Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hafa bréf frá eftirfarandi ráðherrum þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Það eru 3 bréf frá utanríkisráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 113 skuldbindingu íslenska ríkisins að réttilega innleiddar EES-gerðir hafi forgangsáhrif í íslensku rétti frá Ólafi Ísleifssyni. Það er á þingskjali 124 athugasemdir ráðuneytisins við lögfræðilegar álitsgerðir frá Ólafi Ísleifssyni og á þingskjali 228 utanlandsferðir á vegum ráðuneytisins frá Þorsteini Sæmundssyni. Það er frá heilbrigðisráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 244 kostnað við húsnæði landlæknisembættisins, skrifstofuhúsnæðis Landspítalans og húsnæði Blóðbankans frá Sigurði Páli Jónssyni og loks frá dómsmálaráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 202 stjórnsýslu, forsjár og umgengnismála frá Birni Leví Gunnarssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 393 löggæslustörf á höfuðborgarsvæðinu, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Forseti er ekki búinn að lesa sína tilkynningar. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og dómsmálaráðherra. Hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson hefur óskað til að ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti, í gær áttu hér stað umræður undir liðnum fundarstjórn möguleika stjórnarandstöðunnar, það er að segja þeirra sem hafa áhuga á fréttum af framkomu við þungaða konu sem hér var vísað á landi þvert á faglegar ráðleggingar. Og þá kom fram í máli hæstv. forseta, hann teldi að í sjálfu sér skorti ekki upp á úrræði og tækifæri innan ramma þingskapa til að taka upp brýn mál. Nú er það svo að á þessum fundi, gott ef ekki á meðan hæstv. ráðherra forseti lét þessi orð falla, það sendi ég póst á formenn þingflokka með ósk að kannað yrði hvort að hæstv. heilbrigðisráðherra sæi sér fært að sitja þennan dagskrárlið hér í dag til þess að ræða þau mál sem varða hennar málefni og þessa uppákomu. Það er skemmst frá því að segja að hér situr hæstv. heilbrigðisráðherra ekki, en það sem eiginlega verra er, ég fékk engin svör við þessari beiðni. Þannig ég ætla nú að ég fengi orð hæstv. forseta það að hér sé skorti ekkert á úrræði og tækifæri innan ramma þingskapa. Ég hef ekki hugmyndu hvort yfir höfuð var leitað eftir því að hæstv. ráðherra kæmi hingað til að taka þátt í umræðu þessi mál. Þannig að ég vísa því nú eiginlega til föðurhúsanna að við höfum hér öll þau tækifæri sem við þurfum til þess að ræða við ráðherra þegar upp koma brýn pólitísk mál sem þarf að ræða í núinu en ekki fara eftir einhverju stífri dagskrá og fyrirfram skipaðri. Forseti undrar sig nokkuð á þessum orðum því að í beinu framhaldi af þessum umræðum sem hér urðu í gær barst ósk sérstaka umræðu málið og forseti lagði sitt af mörkum til þess að sú umræða fer hér fram í dag. Og mér finnst það nokkuð langt gengið að kvarta sérstaklega undan því að óskir hv. þingmanna til að ræða þetta mál að ekki hafi verið vel við þeim tekið þegar að sérstök umræða það mál eru setta strax á dagskrá daginn eftir og ráðherra málaflokksins brást vel við. Ábendingum eða þessum óskum var komið til hæstv. heilbrigðisráðherra og hæstv. ráðherra var þegar búinn að ráðstafa sér annað á þessum tíma sem fullkomlega skiljanlegt í ljósi þess að samkvæmt skipulagi ríkisstjórnarinnar var hún ekki á listum yfir þá ráðherra sem væri í óundirbúnum fyrirspurnatíma í dag. Það var hún hins vegar á mánudaginn. Þannig að forseti telur ekki innistæður fyrir þessari gagnrýni. Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég heyrði ekki betur en að gagnrýni hv. þingmanns Hönnu Katrínar Friðriksson hafi einmitt snúið að því að hún hafi engin svör fengið hvernig hefði verið brugðist við hennar umleitunum að fá hæstv. heilbrigðisráðherra Svandísi Svavarsdóttur á fund við okkur hér í dag til þess að ræða mál sem situr þungt á mörgum. Og mér þykir það nú ekki stór spurn að biðja að slíkum óskum sé að minnsta kosti svarað og að þingmenn fá að vita hvort að hæstv. forseti og starfsmenn þingsins hafi brugðist við slíkum óskum. Það þykir mér hvorki dónalegt eða einhver heimtufrekja eða vanþakklæti af hálfu hv. þingmanna að óska eftir því að þeir fá að vita það. Til máls tekur öðru sinni hv. þingmaður Hanna Katrín, nei, það var hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti,
Það auðvitað afskaplega gott að forseti skyldi hafa brugðist hratt við þeim óskum að fá sérstaka umræðu málið sem við munum ræða hér síðar í dag. Það sem þarf þó að gera athugasemdir við að stjórnarandstaðan öll óskaði eftir því að hæstv. Heilbrigðisráðherra sæti hér fyrir svörum í óundirbúnum fyrirspurnatíma og við fengum ekki svör við því. Hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson, þingflokksformaður Viðreisnar, sendi póst og við hin þingflokksformenn stjórnarandstöðunnar tóku undir óskina og við báðum öll að hæstv. Heilbrigðisráðherra yrði hér í dag. Það má vera að hún geti ekki verið hér og það sé lögmætar skýringar á því öllu saman, en svör fengum við aldrei. Forseti, það er vonandi ekki að endurtaka að þetta var kannað og niðurstaðan varð sú sem raun ber vitni að hæstv. Ráðherra hafi ráðstafað sér í annað. Hefði hæstv. Ráðherra geta breytt dagskrá sinni og verið hér á listanum, hefði að sjálfsögðu svarið borist í því að tilkynning hefði verið send út nýjan viðverulista ráðherra í óundirbúnum fyrirspurnum. Ég gekk út frá því að menn áttuðu sig á því að þessi breyting yrði ekki með því að óbreyttur listi stóð þátttöku ráðherra. Hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, það er í sjálfu sér ekki miklu við þetta bæta sem hefur komið fram hér og vissulega er það gott að það var hægt að bregðast við skjótt og vel við beiðni sérstaka umræðu og ég ætla eiginlega að leyfa mér að bæta því við, en ekki hvað í ljósi alvarleika málsins. Staðreyndin er hins vegar sú að ég mun og get staðið hér og farið fram á það að fá svör við beiðni af þessum toga önnur en þeir að þurfa að líta og opna heimasíðu Alþingis til að athuga hvort þar hafa orðið breyting á lista. Beiðnin var einfaldlega orðuð svona með leyfi forseta, heil og sæl. Ég óska eftir því að kannað verði hvort heilbrigðisráðherra geti mætt í óundirbúna fyrirspurnir á morgun til að ræða atriði sem lúta að hennar ráðuneyti vegna brottvísunar þungaðra konu úr landi. Atriði sem ekki er hægt að taka upp í sérstakri umræðu við hæstv. Dómsmálaráðherra hér eftir. Eðli málsins sagna, undir þessa beiðni tóku allir þingflokksformenn stjórnarandstöðunnar en engin svör bárust frá þeim sem ráða för. Það snýst gagnrýnin. Já, gagnrýnin er þá orðin að ekki hafi verið svarað sérstaklega að það var nákvæmlega gert sem beðið var í tölvupóstinum, að kannað var hvort hæstv. Ráðherra gæti breytt sinni dagskrá og komið hér til að svara fyrirspurnum. Eftir stendur sú gagnrýni og þá best er þess að gera alla glaða að forseti biðjist afsökunar á því. Hafi ekki sérstaklega svarað því til einhvern tímann undir kvöldið í gær eða í morgun þegar það lá ljóst fyrir að hæstv. Ráðherra gæti ekki verið hérna að svo yrði, en ég taldi að óbreyttur viðverulisti ráðherra væri í sjálfu sér svar. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég finnst orðið nokkuð áberandi hvað herra forseti orðinn svona viðskotsillur og kvumpinn upp á síðkasti í garð þingheims. Hér er verið að spyrja ósköp venjulegra spurninga. Síðast í gær vildi hæstv. forseti frábiðja sér öllu tali að vera hlutdrægur og ég er ekki að halda því fram, en ég bið hann þá að koma hér fram í nafni alls þingheims og tala frekar okkar máli frekar en að vera að halda langar ræður þykkt á þingmálabunkum ríkisstjórnar eða tala hverjir eru yngstir og elstir í ríkisstjórn eins og hann hefur gert við ýmis tilefni. Mér finnst ekkert óeðlilegt þó að herra forseti svari beiðni sem að til hans kemur frá þingmönnum hér inni, vegna þess að hann er sannarlega forseti okkar allra og ég vona hann vilji vera það. Forseti verður bara að játa að hann var svo óviðbúinn þessum viðbrögðum hér í upphafi fundar. Þegar að beðið var orðið fundarstjórn forseta þá hélt forseti að það væri til þess að þakka honum fyrir að hægt var að koma á þessari sérstöku umræðu en innihald ræðnanna var annað. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Eins og sagt var áður, til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og dómsmálaráðherra. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og beinir fyrirspurn til ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra.
Herra forseti. Nú nýlega barst þeim sem hér stendur svar á þingskjali 193 frá fjármála- og efnahagsráðherra kostnað Landsvirkjunar vegna sæstrengs. Og í svarinu segir, þar sem að fjármála- og efnahagsráðuneytið hefur orðrétt eftir Landsvirkjun, með leyfi forseta: Þar sem fyrirtækið undanþegið ákvæðum upplýsingalaga nr. 140/2012 og að ræða upplýsingar viðskiptalegs eðlis sem ekki unnt að veita, þá verður svarið sem þetta ekki sett fram. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra, hvar í lögum nr. 140/2012 að finna ákvæði það að Landsvirkjun sé undanþegin upplýsingalögum? Í öðru lagi langar mig að spyrja hæstv. ráðherra: Finnst henni eðlilegt að fyrirtæki sem að öllu leyti í eigu ríkisins neiti að svara Alþingi upplýsingar sem eru meira og minna sjálfsagðar? Það er að segja, fyrirspurnin var það hversu miklum fjármunum Landsvirkjun hefði eytt á síðustu 10 árum í undirbúning að lagningu sæstrengs. Fyrirspurnin var lögð fram síðla vetrar. Að sjálfsögðu fékkst ekki svar við henni á meðan að hér stóð yfir umræða þriðja orkupakkann svokallaða. En nú kemur þetta svar sem ekki svar, og mér langar að spyrja hæstv. ráðherra: Finnst henni eðlilegt að þetta fyrirtæki sem alfarið í almannaeigu neiti Alþingi sjálfsagðar upplýsingar við spurningum sem eru bornar fram af nauðsyn og af því að almenningur þarf að vita það sem spurt Þá svarar hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir, óundirbúin fyrirspurn. Herra forseti, fyrst til þess að svara fyrri hluta spurningarinnar þá verð ég nú bara að gefa mér eitthvað rými til þess að fletta upp viðkomandi löggjöf og viðkomandi ákvæði, lesa það í gegn, túlka það og hafa á því skoðun. Ég var ekki með það fyrir framan mig í óundirbúnum fyrirspurnatíma. Varðandi síðari hluta spurningarinnar, hvort að mér finnist eðlilegt að upplýsingalög gildi ekki Landsvirkjun sem opinbert hlutafélag, þá það auðvitað það sem í gildandi lögum og fyrir því eru ýmis rök. Ef við ætlum að breyta þeirri löggjöf þá þarf að greina það og hugsa það til enda hvaða áhrif það hefur. Þetta auðvitað risastórt fyrirtæki á stórum markaði sem veltur mjög miklum fjármunum, gerir stóra samninga við stór fyrirtæki sem í dag ennþá þannig að þeir samningar eru ekki birtir. Það auðvitað efni í aðra umræðu, en ég hef komið því á framfæri áður að mér finnst skorta gagnsæi í þeim samningum og tel að við gætum komist lengra í umræðu þróun á orkumarkaði og öðru slíku ef það væri. Ég hef ekki lesið svar fjármálaráðherra eða ráðuneytis við fyrirspurn hv. þingmanns þetta. Það auðvitað liggur fyrir að Landsvirkjun hefur skoðað ýmislegt og farið í einhverja vinnu varðandi möguleika á sæstreng, það er að segja kanna kosti þess og galla og fýsileika. Það hafa auðvitað stjórnvöld áður gert líka. Það setti formaður Miðflokksins, þáverandi forsætisráðherra, sjálfur á dagskrá af miklu meiri þunga heldur en Landsvirkjun hefur gert í að skoða fýsileika þess að hingað verði lagður sæstrengur. Þannig að eins og við höfum áður rætt hér þá auðvitað eru slíkar ákvarðanir aldrei teknar inn í Landsvirkjun og sú umræða verður nægilega gagnsæ ef einhvern tímann þar kemur hér í þessum sal. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Hæstv. ráðherra til upplýsingar. Skal hér lesið úr upplýsingalögum nr. 140/2012 með leyfi forseta: 2. grein gildissvið, 2. málsliður. Lög þessi taka til allrar starfsemi lögaðila sem að 51% hluta eða meira í eigu hins opinbera. Þannig hljóðaði hið heilaga orð. Það kom fram í útvarpsviðtali daginn hjá forstjóra Landsvirkjunar
að sæstrengur sem slíkur væri eins og viðskiptavinur og það væri ekki hægt að gefa upp upplýsingar slíka. Og þá spurningin þessi: hefur Landsvirkjun staðið í samningaviðræðum við einhverja ótilgreinda aðila lagningu sæstrengs? Vegna þess að það liggur fyrir, án þess að það hafi verið gefið upp, að nokkur hundruð milljónir hafa verið lagðar í þetta verkefni, og því spyr ég: hefur Landsvirkjun að viti hæstv. ráðherra staðið í samningaviðræðum við einhverja tilgreinda eða ótilgreinda aðila lagningu sæstrengs til Íslands og Evrópu? Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Herra forseti, í því dæmi sem hv. þingmaður hér að nefna, þá var það forsætisráðuneytið sem veitti undanþáguna. Þannig að löggjöfin eins og hún en í þessu tilviki var það forsætisráðuneytið sem veitti undanþáguna. Landsvirkjun hefur aldrei verið í beinum samningaviðræðum sæstreng, hvorki nú né áður, þannig að það liggi nú alveg fyrir. Ég segi bara, almennt ég þeirrar skoðunar að fyrirtæki, opinberar stofnanir og opinber fyrirtæki hafi eins mikið gagnsæi í sínum störfum og upplýsingagjöf og kostur Í þessu tilviki var send fyrirspurn og þar kom svar og forsætisráðuneytið veitir undanþágu. Þar með það þannig, en hvaða skoðun ég hef á því að Landsvirkjun geti ekki, ég hef bara ekki forsendur til þess að leggja mat á það akkúrat þegar ég stend hér, hvaða forsendur þau hafa fyrir því að bera fyrir sig þá heimild sem þau síðan fengu að birta ekki frekari upplýsingar, en engar samningaviðræður eru hjá Landsvirkjun lagningu sæstrengs. Þá tekur næsti máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. dómsmálaráðherra. Herra forseti, ég kom hingað upp til að ræða við hæstv. dómsmálaráðherra, en í gær bárust þær fregnir að Kas óléttri konu á 36. viku meðgöngu hefði ásamt 2 ára gömlum syni og maka verið vísað brott frá landinu, þvert á eindregnar ráðleggingar ljósmóður og læknis á bráðadeild mæðraverndar Landspítala. Framkvæmdin virðist hafa verið byggð á vottorði frá lækni sem aldrei hafði skoðað konuna, en mat konuna ferðafæra á grundvelli 3 vikna gamallar heimsóknar konunnar til sóttvarnalæknis. En eins og hæstv. ráðherra margítrekar við fjölmiðla þá tjáir hún sig ekki einstaka mál. Og þess vegna ætla ég ekki að biðja ráðherra að lýsa skoðun sinni á þessari aðgerð, heldur meðferð stjórnvalda almennt á fólki á flótta, og biðja hæstv. ráðherra að skýra stefnu ríkisstjórnarinnar í málefnum fólks á flótta. Áður hefur hæstv. ráðherra haldið því fram að hér á landi sé rekin mannúðleg stefna í málefnum flóttamanna, en eftir fréttir gærdagsins og ekki síður eftir viðbrögð fulltrúa stjórnvalda í gær fæst það þvert á móti staðfest að hér rekin mannfjandsamleg stefna í málefnum fólks í leit að vernd. Já, af því að hæstv. ráðherra tjáir sig ekki einstaka mál vil ég heyra hvaða skoðun hún hafi almennt á því að íslensk stjórnvöld vísi á brott frá landinu konum sem eru langt gengnar með börn sín, konum sem eru á seinni hluta meðgöngu, því líkt og Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins hefur lýst yfir, þá óráðlegt að konur fljúgi eftir 32. viku meðgöngu. Telur hæstv. ráðherra að með því að vísa konum á flótta og brott frá landinu í slíku ástandi, að með því séu íslensk stjórnvöld að fara að skýrum markmiðum laga sem einmitt segja að hér eigi að reka mannúðlega meðferð og á fólki í leit að vernd? Nú svarar hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu. Varðandi áherslu ríkisstjórnarinnar þá hún mjög skýr í þessum málaflokki, eins og hún birtist í stefnuyfirlýsingu hennar, þar sem þær eru að mannúðarsjónarmið og alþjóðlegar skuldbindingar verða lögð til grundvallar og áhersla sé lögð á góða og skilvirka meðhöndlun umsókna alþjóðlega vernd. Þetta útgangspunktur. Hér voru samþykkt ný heildarlög útlendinga af nánast öllum greiddum atkvæðum eftir þverpólitíska vinnu. Sá málaflokkur og sú löggjöf byggð á
því sem segir meðal annars í stefnu ríkisstjórnarinnar mannúðlega meðferð og skilvirka þjónustu. Og það er þar sem við þurfum og erum að gera vel, að það sé alltaf einstaklingsbundið mat þegar aðilar koma hér og sækja alþjóðlega vernd, að kerfið okkar svari hratt og örugglega þeim aðilum sem hér sækja vernd, hvort sem þeir eiga rétt á verndinni eða ekki. Við erum að sjá það í dag að við erum að ná árangri með að segja fólki að það getur fengið vernd á 4 til 11 dögum, þeir sem eiga rétt meðal annars frá Venesúela. Það sýnir sig að út af þessu forgangsatriði að þá erum við að sjá að fólk hér sem er að koma og á rétt á verndinni er fljótara að aðlaga sig í íslensku samfélagi og kerfið hefur þóknast þeim vel. Og það er svona sem kerfið á að virka, að það virki vel og aðalega fyrir þá sem þurfa á því að halda. Þegar taka þarf erfiðar ákvarðanir að þá sé aðbúnaður góður og þau fá ekki síður svör hratt og örugglega og að mannúð sé höfð að leiðarljósi við þær aðgerðir líka. Af því að hún telur sérstaklega þetta verklag að þá eru undantekningar sem hægt er að fara í og er beitt oft á tíðum þegar heilbrigðisaðstæður er að ræða og þá þarf að koma skýrt vottorð frá heilbrigðisyfirvöldum að það sé hætta sem steðji að vegna brottvísunar og þá hefur henni verið frestað og það hefur margoft verið gert í okkar kerfi þegar það er líkamleg eða andleg veikindi eða meðal annars þungun. Tekur til máls öðru sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, mér þykir leitt að hæstv. Ráðherra hafi gert hvað sem hún gat til þess að koma sér undan því að svara þeirri spurningu sem fyrir hana var lögð, það er að segja hvort að hún meti það svo að það að vísa konu á seinni hluta meðgöngu, konu sem gengin 36 vikur, hvort hún telji að það samræmist mannúðlegri stefnu í málefnum flóttamanna. Ég er ekki að biðja hæstv. Ráðherra að svara þetta tiltekna mál. Ég er að biðja hæstv. Ráðherra að svara því hvort hún telji að það sé rétt að fara gegn eindregnum tilmælum heilbrigðisstarfsmanna, það er að segja Heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu, sem mælir alls ekki með því að fólk, konur, fari í flug eftir 32. viku. Það er alveg ljóst að það voru mistök gerð í gær þegar að miklu eldra vottorð var tekið fram yfir nýrra vottorð og eindregin tilmæli starfsmanna Landspítala. En nú er ég ekki að spyrja hæstv. Ráðherra það, enda kveðst hæstv. Ráðherra ekki tjá sig einstaka mál. Ég er bara að biðja skýrt svar, já eða nei, hæstv. Ráðherra, er það mannúðleg stefna að reka konu sem gengin 36 vikur úr landi með flugvél? Svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, eins og við segjum í lögunum okkar þá er það fyrir heilbrigðisstarfsfólk að meta en ekki lögfræðinga. Hvenær aðili er í hættu á að fara borð í flugvél og vera vísað af landinu. Ég er auðvitað mannleg líkt og aðrir þingmenn og þetta olli hjá mér ugg því ég sá fréttirnar. En það lá fyrir skýrt tilmæli heilbrigðisyfirvalda að það væri ekki hætta á ferðum í þessu máli. Síðan kemur önnur tilmæli og þá vísa ég til forstjóra Útlendingastofnunar og að þau þurfa að vera skýr og ég fagna því frumkvæði landlæknis það að taka þessi tilmæli upp. Af því að það er hérna sem þarf að skoða málið og það er hérna sem við getum gert betur að landlæknir hefur vísað til þess að það þurfi að skoða hvernig tilmæli heilbrigðisyfirvalda til okkar af því það er ekki verkefni Útlendingastofnunar að skoða síðan sjúkraskrá og persónuhagsmuni einstaklinga og við viljum ekki þannig kerfi. Þannig að við viljum að sjálfsögðu fá skýrt svar frá heilbrigðisyfirvöldum og ég fagna því að Útlendingastofnun ætli að setja smiðið með landlæknisembættinu til að skoða þau tilmæli. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður. Við erum hér í miðjum óundirbúnum fyrirspurnatíma. Telur hv. þingmaður að hann þurfi að ræða fundarstjórn forseta sérstaklega? Fyrirspurnin er svarað. Það verður ekki tekið upp. Hv. þingmaður fær orð fundarstjórn forseta ef hún metur það brýnt að tjá sig hana. Þá gerir hv. þingmaður það. En forseti mun ekki líða áframhald á þessari efnisumræðu sem er lokið. Hv. þingmaður tekur til máls.
Herra forseti, ég hingað komin til þess að óska eftir aðstoð hæstv. forseta vegna þess að það var borin fram mjög einföld og skýr spurning þar sem óskað var eftir já eða nei svari frá hæstv. ráðherra en ráðherra svaraði ekki spurningunni. Svaraði því alls ekki og það skiptir engu máli hvað hæstv. fjármálaráðherra fussar hér á bak við. Spurningunni var ekki svarað. Það var bara þannig. Það var óskað eftir skýrum svörum frá hæstv. ráðherra og ég bið í mestu einlægni hæstv. forseta að aðstoða svo að ráðherra komi nú hér og svari þeim spurningum sem að henni er beint. Þetta varðar ekki fundarstjórn forseta. Þingmenn ráða sínum spurningum, ráðherrar ráða sínum svörum. Það er ekki fleira að segja. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinist fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, mér langar að spyrja hæstv. fjármálaráðherra út í það að nú þenst út ríkisbáknið. Það eru 100 milljarðar sem hefur safnast inn í ríkissjóð á undanfarna árum umfram í góðæri en á sama tíma og þetta streymir inn þá er verið að skerða hjá öryrkjum. Ef það er ekki Reykjavíkurborg þá er það ríkið og mér langar eiginlega að vita hvernig er farið að því að valda þessari keðjuverkandi skerðingu í öryrkjum. Er eitthvað Excel-skjal, algrými sem reiknar það út? Ef þú setur 1 krónu eða 2 krónur öðru megin kerfið þá sé hægt að taka 3-4 krónur hinum megin kerfið. Að það sé búið til kerfið þannig að annaðhvort verður öryrkinn fær ekkert út úr því sem er verið að bæta í kerfið eða hann tapar því. Vegna þess að það virðist vera orðið mjög algengt í kerfinu að það sé verið að refsa fólki á þann hátt að það verið að fyrst að segja nú færðu pening og það fær það þennan mánuðinn, fyrsta mánuðinn í árinu þegar útborgaði og eyði peningnum en mánuði seinna er það tekið á og jafnvel meira til. Þetta er auðvitað ömurlegt og ómannúðlegt kerfi en á sama tíma eykst báknið og sérstaklega til dæmis ef við tökum bara dæmi eftirlitsbáknið, eftirlitsnefndir. Það er búið að þenjast út 8 milljarða síðan 2014. Það þenst út bara ein stofnun úr 50 milljónum í 500 milljónir. Þarna virðast vera endalausir peningar og þegar maður rýnir niður þá er hvergi skorið niður þar. Það eykst jafnt og þétt alls staðar þarna. En einhvern hátt þá virðist við alltaf finna breiðubökin í eldri borgurum og öryrkjum og einhvern veginn á að skera þeir. Eigum við ekki bara að snúa sér við? Eigum við ekki að fara að skera niður báknið og auka til eldri borgara og öryrkja þannig að þeir fái sitt sem er verið að lofa með er alltaf tekið að þeim. Svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn í fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég held að það gæti verið gott ráð að við tækjum saman upplýsingar aukin framlög til málaflokksins sem að hv. þingmaður berst ötullega fyrir og ég ber virðingu fyrir því og ræðum síðan það í framhaldinu hvort að framlögin hafi vaxið eða staðið í stað. Vegna þess að þessi málflutningur virðist ganga út frá því að hér sé ekkert annað gert en að þrengja að þeim sem eiga standa höllum fæti í samfélaginu, hafa orðið fyrir áföllum og eiga rétt á bótum almannatrygginga. En tölurnar sýna bara allt aðra mynd. Og hér er hv. þingmaður að taka upp við fjármálaráðherra mál sem heyrir undir annan ráðherra og varðar endurskoðun á reglunum sem hefur staðið yfir í nokkur ár. Og við höfum tekið til hliðar 4 milljarða í fjármálaáætlun og erum byrjuð að ráðstafa af þeim potti, ef svo mætti kalla, á árinu 2019 og gerum ráð fyrir því að fullnýta 4 milljarðana til þess að bæta réttarstöðu þessa fólks strax á næsta ári. Þegar að hv. þingmaður talar skerðingar, þá finnst mér að hann horfi gersamlega framhjá þeirri staðreynd að í bótakerfum ríkisins sem að við rekum saman, þá erum við með viðleitni til þess að tryggja að þeir takmörkuðu fjármunir sem við höfum úr að spila, þeir rati til þeirra sem í mestri þörf. Og þá byrjum við að taka frá þá sem að hafa aðra tekjustofna, sem að hafa úr einhverju öðru að spila. Það er leiðin okkar til þess að tryggja að þessi takmörkuðu fjármunir sem við höfum, þeir fari fyrst til þeirra sem hafa minnst, sem hafa ekkert, sem hafa engin lífeyrisréttindi.
eða búa einir eða hafa engar atvinnutekjur. Það er fólkið sem við setjum fremst í röðina. En þegar hv. þingmaður talar fyrir því að við afnumum allar skerðingarnar, þá er hann að tala fyrir hönd allra hinna. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir þessi svör og ég tek hann á orðinu. Loksins, reiknum þetta í rauntíma, reiknum þetta rétt og það varðar hann. Skattar. Hvernig eru skattar reiknaðir? Skattar koma frá ári, en hvenær koma skerðingarnar? Þær koma ári seinna. Koma þær inn í skattframtalið? Nei, aldrei. Þetta gildir allar skerðingar. Þær koma ári seinna og koma aldrei fram á skattframtali. Þú færð kannski 100.000 krónur inn á reikninginn sem er skatttekjur og skattað, en það er tekið þær ári seinna, algjörlega 100.000 kallinn, en þetta kemur hvergi fram á skatti. Látum reikna þetta rétt út. Við skulum bara taka það. Ég er alveg sammála og ég bara þakka þér kærlega fyrir og ég vona það hægt og innilega að við reiknum þetta nákvæmlega svona út. Svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, já, ég tel að það væri mjög mikið unnið með því að vera með samtíma leiðrétting á öllum greiðslum frá almannatryggingum og Tryggingastofnun, ef hægt er. Þessi tilvik þar sem að í ljós kemur að sá sem á réttindi í kerfinu þarf að skila tilbaka vegna ofgreiðslu eru vegna þessar forsendur sem að viðkomandi hefur oft á tíðum sem skilað inn til kerfisins, þær forsendur hafa brugðist. Til dæmis forsendur atvinnutekjur eða lífeyristekjur eða aðrar tekjur sem að geta fallið til á viðkomandi viðmiðunarári. En þá er auðvitað líka þess að geta að það eru sumir sem eiga rétt á frekari bótum vegna þess að forsendurnar hafa verið ofmetnar hvað tekjuliðina snertir. En samtímagreiðslur, samtímaleiðrétting, það er eitthvað sem við hljótum að stefna að og ég myndi mjög gjarnan vilja taka þátt í samtali að gera kerfunum okkar kleift að vera ekki lengur með þessar eftiráleiðréttingar sem að tengja skattframtölum. Þá tekur næst í máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. dómsmálaráðherra. Virðulegur forseti, ég ætla að halda áfram að ræða mál þessarar albönsku konu sem var vísað úr landi, komin 36 vikur á leið og ég ætla raunar að leyfa mér að tala þetta einstaka mál vegna þess að ríkislögreglustjóri og Útlendingastofnun, þessar stofnanir hafa nú tjáð sig út af við þetta mál og ráðherra raunar líka, þannig að ég tel ekkert óeðlilegt við það að við ræðum þessi mál hér. Það hefur komið fram, virðulegi forseti, að Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins setur þau viðmið að konur í áhættumeðgöngu skuli ekki fljúga eftir 32. viku meðgöngu. Þetta er sama heilsugæsla og Útlendingastofnun ber fyrir sig að hafi gefið þeim leyfi til þess að flytja hana nauðuga á landi. Þetta er sama heilsugæslustofnun. Í Kastljósi gærdagsins sagði settur forstjóri Útlendingastofnunar að þau geti ekki sett sig í spor þessa fólks, Útlendingastofnun. En þau virði eftir sem áður allan rétt og þau svör sem að ráðherra segist hafa fengið að það hafi verið fylgt öllum reglum í þessu máli. En virðulegi forseti, það liggur fyrir að þessi kona var í sérstaklega viðkvæmri stöðu og sá hópur hælisleitenda nýtur sérstakrar verndar, meðal annars að leitast skuli eftir því að við mál þeirra vinni starfsmaður með viðeigandi sérþekkingu eða reynslu, mögulega eitthvað sem að veit að konur í áhættumeðgöngu ættu ekki að fara í flug eftir 32. viku meðgöngu. Og ég vil spyrja ráðherra, þýðir eitthvað að skýla sér á bak við verklag þegar þessar staðreyndir liggja fyrir? Og ég vil biðja ráðherra, öfugt við hæstv. ráðherra, öfugt við forstjóra settan Útlendingastofnunar, að setja sig í spor þessarar fjölskyldu. Ef að kona nákomin henni væri komin 36 vikur á leið í áhættumeðgöngu og það ætti að flytja hana nauðuga úr landi í 19 tíma ferðalag með tilheyrandi kvíðaálagi og streitu, myndi hún segja að stoðdeild ríkislögreglustjóra hefði farið varlega? Því við vitum það þó að hæstv. ráðherra hefur sagt, með leyfi forseta, við viljum öll fara varlega, sérstaklega þegar að ræða þungaðar mæður, börn þeirra, fædd eða ófædd. Þá svarar hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir óundirbúinni fyrirspurn.
Ég þakka hv. þingmanni, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Það er auðvitað þannig að þetta þarf að vera einstaklingsbundið mat og vegna þessa máls sem hv. þingmaður vísar hér til og hefur verið í umfjöllun þá er það auðvitað þannig að það var líka einstaklingsbundið mat og þar kom upp aðstæður sem við ætlum að láta skoða og landlæknir og Útlendingastofnun ætla að setja saman yfir hvort að það sé eitthvað sem við þurfum að breyta eða skýra, hvar við getum gert betur og það er þannig sem við þurfum að nálgast málefni útlendinga. Málefni útlendinga, við náum engum árangri með þennan málaflokk ef umræðan er pólariseruð eða tekin upp aðeins þegar einstök mál kom í fjölmiðla. Við erum hér með gríðarlega stóran málaflokk og fjölda mála sem þar undir, erum að veita fjölmörgum vernd og viljum forgangsraða í þágu þeirra, þannig að auðvitað koma upp einstök mál sem sýna á spilin að einhvers staðar þurfum við að gera betur. Þannig eigum við að vinna í þeirri þingmannanefnd sem ég hef reynt að skipa og er að bíða eftir skipunum í og frá nokkrum flokkum til þess að fara yfir hvar við getum enn gert betur af því að þessi lög sem við erum að fylgja og framfylgja eru niðurstaða af þverpólitískri vinnu. Ég held að það sé auðvitað hægt að snúa þessu máli á margan hátt. Og ég hef kosið af því að dómsmálaráðuneytið fer ekki með einstök mál, þau koma ekki inn á borð ráðherra eins og áður var þegar dómsmálaráðuneytið var með réttu kærustjórnvald, en þá voru líka kannski aðeins 35 umsóknir að koma alþjóðlega vernd. Þannig að ég fagna því að það sé ekki einstök mál sem eru geðþóttaákvarðanir stjórnmálanna. Og ég held að það þurfi að fara fram í öllum málum einstakt mat og það á að vera í höndum lækna og heilbrigðisstarfsfólks hverju sinni til að leggja mat á þá meðgöngu og hvort að kona sem oft treystir sér sjálf í að fara í flug á þessum tíma. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég spurði hæstv. Ráðherra hvort að henni fyndist að farið hefði verið varlega í þessu máli. Hvort að ríkislögreglustjóri, stoðdeild hans, hefði farið varlega í þessu máli, miðað við þær upplýsingar sem liggja fyrir, að áhættumeðgöngu sé að ræða og að konur í áhættumeðgöngu ættu ekki að fljúga eftir 32 vikur. Og þetta er kona sem er komin á 36. viku. Ég bað hæstv. Ráðherra að setja sig í spor þessara konu. Það er það sem ég var að biðja um. Fór stoðdeild ríkislögreglustjóra varlega í þessu máli? Gerði hann það virkilega? Ráðherra minntist á að ráðherra væri ekki lengur að vasast í einstaka málum. Ég myndi vilja spyrja ráðherra líka nákvæmlega hvenær dómsmálaráðuneytið upplýsti mögulegan brottflutning þessarar fjölskyldu og aðstæður konunnar, dómsmálaráðuneytið, og svo nákvæmlega hvenær dómsmálaráðherra sjálf var upplýst mögulegan brottflutning þessarar fjölskyldu og aðstæður konunnar. En fyrst og fremst er ég að spyrja ráðherrann álits. Fannst henni virkilega farið varlega í þessu máli? Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég líkt og aðrir fékk upplýsingar þetta mál í fjölmiðlum í gærmorgun. Þegar ég sá það þá sendi ég beiðni á ráðuneytið að afla upplýsingar þetta einstaka máls og ég gæti séð þau gögn sem lægju þarna að baki og hvernig ákvörðunum hafi verið háttað. Það var þá í fyrsta sinn sem ráðuneytið fékk veður á málinu út af tölvupósti mínum til ráðuneytisins beiðni upplýsingar og eftir því var falað og ég fékk betri upplýsingar þetta mál eftir það. Það var eina aðkoma míns ráðuneytis að þessu máli. Hvort að ríkislögreglustjóri hafi farið varlega, ég held auðvitað eftir þeim upplýsingum sem ég óskaði eftir var farið eftir þeim almennu verklagsreglum sem gilda í dag.
og oft á tíðum, og þá skoðaði ég sérstaklega hvenær hefur þá verið brottvísun frestað, þá hafa verið mjög skýr tilmæli eins og hefur komið fram, skýr tilmæli að brottflutningur eigi ekki eiga sér stað vegna hættu eða vegna veikinda eða vegna þungunar, og ef þau tilmæli eru mjög skýr þá er brottvísun frestað, og af því höfum við séð mjög mörg dæmi. En eins og ég sagði líka áðan þá fagna ég vinnu landlæknis og Útlendingastofnunar og bíð eftir að úr því komi niðurstöður. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Herra forseti. Mig langar að eiga hér orðastað við hæstv. ráðherra sem formann Framsóknarflokksins, og fyrirspurn mín varðar tvö mál sem snerta á stöðu innflytjenda hér á landi og hafa verið áberandi í umræðu vikunnar. Annars vegar að ræða margvísleg ummæli ráðuneytisstjóra félagsmálaráðuneytis í pallborði á Þjóðarspegli Háskóla Íslands síðastliðinn föstudag, sem hafa verið rædd hér áður í þessum sal og ætla ekki að endurtaka hér, en þau hafa verið fordæmd af fjölmörgum aðilum, nú meðal annars síðast með yfirlýsingu Verkalýðsfélagsins Eflingar, enda talin endurspegla viðamikla fordóma og sinnuleysi varðandi réttindi innflytjenda á vinnumarkaði. Hins vegar að ræða þá ómanneskjulegu meðhöndlun á kasóléttri albanskri konu sem sótt hafði hér alþjóðlega vernd og flutt var úr landi hér í gærmorgun og hefur verið hér til umræðu í fyrirspurnatíma fyrr í dag. Nú eru málefni hælisleitenda ekki á borði ráðuneyta þeirra sem Framsóknarflokkurinn fer með í þessari ríkisstjórn, en flokkurinn ber þó vissulega ábyrgð á þeim ásamt stjórnarflokkunum tveimur, og meðal annars að finna í samstarfsáttmála þessari ríkisstjórnar áhersluna á mannúðlega meðhöndlun hælisleitenda. Hins vegar eru þetta málefni vinnumarkaðar og innflytjenda undir beinni ábyrgð Framsóknarflokksins. Því þykir mér við hæfi að spyrja formann Framsóknarflokksins, því að mér þykir þögn hafa einkennt viðbrögð flokksins í þessum málefnum. Eru þessi tvö mál í samræmi við stefnu þessarar ríkisstjórnar að mati formanns Framsóknarflokksins, bæði hvað varðar málefni innflytjenda og flóttamanna, endurspegla ummæli ráðuneytisstjóra félagsmálaráðuneytisins afstöðu ríkisstjórnarinnar til innflytjenda á íslenskum vinnumarkaði, og telur ráðherra að brottvísun kasóléttrar konu sé í samræmi við þau markmið útlendingalaga að tryggja mannúðlega meðferð stjórnvalda í málefnum útlendinga eins og kveðið skýrt á í stjórnarsáttmála þessarar ríkisstjórnar. Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að beina máli sínu til mín, þó það varði ekki málaflokkana sem formanns Framsóknarflokksins. Nú það svo að þingheimur veit það sjálfsagt, og þeir sem hlusta, að skoðanir Viðreisnar og Framsóknar eru mjög ólíkar í mörgum málum, og þess vegna hefum við hv. þingmaður átt samskipti hér úr þessum stóli sem að taka stundum á. Ég til að mynda skil alls ekki, hv. þingmaður, hvernig þú getur dregið ráðuneytisstjóra í einhverju öðru ráðuneyti hér upp á borð til að tala við formann Framsóknarflokksins. Ég get auðvitað ekki svarað fyrir það. Ég veit að hv. þingmaður átti hér samtal við ráðherrann líklega á mánudaginn þessi ummæli. Ég get hins vegar vel sagt frá því að Framsóknarflokkurinn hefur alla tíð haldið vel utan alla þá sem minna mega sín í samfélaginu. Ekki síst til að mynda þá sem eru innflytjendur. Við höfum staðið duglega á bak við slíkt. Við erum mannúðarflokkur, við erum frjálslyndur mannúðarflokkur, og þess vegna kannski eina taugin sem á milli Framsóknarflokksins og Viðreisnar í mörgum málum þegar það kemur að slíkum málum. Eina taugin, þar sem við getum þó verið sammála eitthvað. En í allflestum öðrum málum eru þessi tveir flokkar dálítið ólíkir, þó svo að Viðreisn sé hér iðulega hér úr þessum ræðustól að tala niður til Framsóknarflokksins, notar þau orð að hér séu 3 Framsóknarflokkar á völd, sem ég tel náttúrulega vera hrós. Algjörlega hrós. Ekki síst vegna þess að í stefnu okkar Framsóknarmanna þá manngildi ofar auðgildi, það grunngildi, hvernig við höfum haldið utan þá sem minna mega sín í öllu samfélaginu, hvernig við tekið utan hinsegin fólk, verið jafnréttissinnasti flokkur landsins og fleira í þeim dúr, þá augljóst að okkur ekki sama. Þessi málaflokkur sem hér hefur verið aðeins til umfjöllunar í dag heyrir hins vegar ekki undir
undir mig eða þau ráðuneyti sem við erum með og við trúum því og treystum að þær reglur sem við setjum hér á Alþingi að eftir þeim sé fylgt. En það auðvitað vekur athygli þegar að svona einstök mál kom upp eins og í gær og ég held að við höfum öll fengið svolítið verk í hjartað yfir því. Tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, herra forseti, það kemur kannski ekki óvart að ég eða Viðreisn og flokkur hæstv. ráðherra séu ekki sammála margt, en það gleður mig þó að heyra það að hér séum við sammála einmitt mikilvægi þess að standa vörð hagsmuni og réttindi þeirra sem að minnst mega sín í samfélaginu og hér vissulega mjög brothættan hóp. Og hæstv. ráðherra gagnrýnir að ég taki hér upp ummæli ráðuneytisstjóra í ráðuneyti sem undir forystu Framsóknarflokksins, en það vissulega gert af því að þar talar ráðuneytisstjóri í stað ráðherra í umboði ríkisstjórnarinnar málefni innflytjenda á vinnumarkaði sem mjög viðkvæmri stöðu og hefur verið ítrekað rætt hér í þessum sal. Þessum ítrekað og kerfisbundið og vísvitandi brotið á réttindum þessa hóps. Og því miður endurspegluðu ummæli ráðuneytisstjórans sem talaði þar í umboði ráðherra ekki neina sérstaka virðingu fyrir þessari viðkvæmu stöðu eða hvernig verið að brjóta á réttindum þessa hóps. Og þess vegna finnst mér mjög eðlilegt að það sé þá áréttað af hálfu ríkisstjórnarinnar að slík ummæli séu ekki í takt við stefnu ríkisstjórnarinnar í þessum málum. Það hefur bara ekki ennþá verið gert. Og svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég hef ekki séð þessu ummæli. Eina sem ég hef séð er fréttaflutningur af þeim og get ekki sagt nákvæmlega hvað það var sagt, en miðað við þann fréttaflutning þá það augljóslega ekki í anda eða stefnu hvorki ríkisstjórnar eða Framsóknarflokksins sem þar var í það minnsta látið liggja að maðurinn hafi sagt. Ég veit það ekki, ég bara þekki það ekki. En það hins vegar alveg ljóst að já, að það geti vel verið þannig að Viðreisn og Framsóknarflokkurinn séu að því leytinu tilbúnir að geta unnið saman að verkefnum þegar að kemur að frjálslyndri stefnu í garð fólks sem að minna má sín, en það snýst auðvitað það að sýna það í verki. Það hefum við gert í 102 ár. Ég hef ekki enn séð Viðreisn gera það. Með þessum orðum lauk óundirbúnum fyrirspurnatíma og tekið fyrir annað mál á dagskrá sem sérstök umræða samgöngusáttmáli á höfuðborgarsvæðinu. Málshefjandi hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að verða við beiðni minni að ræða hér í sérstakri umræðu samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og þær mikilvægu áskoranir sem við stöndum frammi fyrir í samgöngum hér á þessu svæði. Ísland er stórt en fámennt land og það gerir það að verkum að það að reka hér samgöngukerfi eins og við gerum kröfu er krefjandi og erfitt verkefni. Ég veit að víða kallað eftir bættum samgöngumannvirkjum og ráðherra og okkur hér á þingi oft vandi á höndum þegar kemur að því að setja fé í samgöngumál. Hvernig best að forgangsraða? Í dag í þessari umræðu forgangsraða ég höfuðborgarsvæðinu fram yfir landsbyggðina. Það ekki vegna þess að ég átta mig ekki á þeim brýnu og miklu verkefnum sem þar heldur vegna þess að ég tel fulla ástæðu til þess að höfuðborgarsvæðið fái óskipta athygli okkar núna. Ég sem sagt að ítreka það að við erum að ræða samgöngumál höfuðborgarsvæðisins. Á 148. þingi lagði ég fram fyrirspurn til hæstv. samgönguráðherra fjármagn sem varið hefði verið á síðustu 10 árum til samgöngumála skipt eftir kjördæmum. Svarið talar sínu máli. Rúmlega 159 milljarðar fóru til nýframkvæmda og viðhalds á vegum á árinu 2007 til 2017. Af þeirri fjárhæð fór aðeins 17% til höfuðborgarsvæðisins. 17% fór til svæðisins þar sem 70% landsmanna býr, enn stærra hlutfall landsmanna starfar og allir landsmenn heimsækja reglulega þar sem hér öll helsta þjónustan. Auk þess sem nánast allir ferðamenn sem heimsækja landið heim fara þetta svæði. Ég ekki að segja að 70% af þessu fé hefði átt að fara á höfuðborgarsvæðið, því eins og ég sagði áðan þá landið stórt og hér dýrt að halda uppi góðum samgöngum,
En getum við ekki öll verið sammála um það að 17%, að það eitthvað rangt við það? Þá koma sumir og segja að sveitarfélögin hafi samið af sér nýframkvæmdir með samningu um eflingu almenningssamgangna, þar sem milljarður átti að renna til almenningssamgangna á ári hverju. Því hægt að svara þannig til að það jú rétt að sveitarfélögin gerðu samning, langþráðan samning um að ríkið kæmi með einhverjum hætti að rekstri almenningssamgangna. Milljarðurinn á ári skilaði sér aldrei, heldur var upphæðin á bilinu 600–700 milljónir og upp að 900 milljónum. Og jafnvel þó að þessi tala sé tekin inn og þá auðvitað styrkur ríkisins til almenningssamgangna á landsbyggðinni líka, þá hreyfir það aðeins lítillega við þessari prósentu. Þá mikilvægt að hafa í huga að víðast hvar, ef ekki alls staðar, þá eru almenningssamgöngur samstarf tveggja stjórnsýslustiga. Það annaðhvort sveitarfélaga og fylkja eða eins og hér sveitarfélaga og ríkis. Auk þess sem í samkomulaginu var listi yfir framkvæmdir sem samkomulagið var að fara ekki á næstu árum, þá það þó svo að framkvæmdir sem ekki voru á listanum yfir frestanir en voru á samgönguáætlun þess tíma hefur ítrekað verið frestað og nefni ég þá sem dæmi Arnarnesveginn. En hvað sem þessu líður, þá ástæða til að gleðjast yfir þeim skrefum sem nú hafa verið stigin með samstarfi ríkis og sveitarfélaga hér á höfuðborgarsvæðinu með samgöngusáttmála svæðisins. Og ég vona reyndar að þetta sé fyrsta skrefi í því að við tölum hér sérstaka samgönguáætlun fyrir höfuðborgarsvæðið. Sveitarfélögin á svæðinu hafa unnið á síðustu árum að svæðisskipulagi þar sem samgöngur á milli svæða skiptir auðvitað sköpun. Það þverpólitísk niðurstaða þeirrar vinnu og svo áframhaldandi vinnu sveitarfélaganna með ráðuneytinu og Vegagerðin að lausnin á samgöngum hér á höfuðborgarsvæðinu blönduð leið. Þannig verið að leggja áherslu á virka samgöngumáta með eflingu innviða fyrir gangandi og hjólandi ásamt veglegu framlagi til borgarlínu og eflingu almenningssamgangna. En líka með fjármagni til stoppvegakerfisins með ljósastýringum og mislægum gatnamótum þar sem það á við. Ég sammála þessari leið og finnst mikilvægt að valfrelsi sé raunverulegt í samgöngum. Fólk sem hér býr á að hafa raunverulegt val hvernig það kýs að koma sér á milli staða. Þess vegna mikilvægt að bjóða upp á fjölbreytta og góða kosti í samgöngum, kosti sem geta verið raunveruleg samkeppni við einkabílinn fyrir þá sem það kjósa. Bættar samgöngur lífsgæðamál og við viljum auka lífsgæði fólks. Bættar samgöngur að sjálfsögðu mikið öryggismál og síðast en ekki síst eru samgöngur risastórt umhverfismál. Ég vil því fá tækifæri til að ræða þennan samning við ráðherrann og beini eftirfarandi spurningum til ráðherrans. Hvaða áhrif mun samgöngusáttmálinn hafa á samgöngur á höfuðborgarsvæðinu á næstu árum? Hvernig var og verður samstarfi sveitarfélögin og aðra hagaðila háttað? Hvernig tengja samgöngusáttmálinn og samgönguáætlun? Skynsamlegt að til framtíðar verði horft til þess að við höfum tvær samgönguáætlanir, annars vegar höfuðborgarsvæðisins og hins vegar landsbyggðar? Hversu raunhæft að ætla að framkvæmdir sem tilgreindar í samningnum klárist á tilskildum tíma? Mun Sundabrautin verða að veruleika á tímabili samgöngusáttmálans og hvernig mun Sundabrautin nýtast höfuðborg og landsbyggð? Þá tekur næst til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að taka þetta mál hérna upp. Ég held reyndar svo ég svari því strax að við getum aldrei sett allan áherslunar óskiptar hvorki á höfuðborgina eða einstakan þátt. Ég held að við sem samgönguyfirvöld í þessu landi verðum að horfa á landið allt. En markmið og hvaða áhrif hann mun hafa hér, þá markmiðin að stuðla að greiðum, skilvirkum, hagkvæmum, öruggum samgöngum á höfuðborgarsvæðinu, stuðla að því að ná loftslagsmarkmiðum ríkis og sveitarfélaga sjálfbært kolefnislaust borgarsamfélag og með því að stuðla samtímis að jafnari uppbyggingu allra innviða, stofnbrautanna, almenningssamganganna, hjóla- og göngustíganna. Þá unnið að því að við fyrirsjáanlega fjölgun íbúa geti ferðavenjur þróast á hagfelldan hátt þannig að fleiri sjái hag sinn í að ferðast með öðrum hætti en í fjölskyldubílnum og með þeim umferðartöfum sem þegar eru og munu fara vaxandi. Allir græða á aukinni hlutdeild almenningssamgangna, göngu- og hjólreiða og þannig dreifst umferðarálagið með markvissari hætti á fleiri innviði og bæti nýtingu þeirra allra. Samstarfið, hvernig það hefur verið við sveitarfélögin og aðra hagaðila og hvernig það verður, þá hefur það hingað til verið bæði í stýrihópi ríkis og SSH eða sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu sem og í sérstökum starfshópum sem hafa lagt drög að þeim skýrslum og því samkomulagi sem hér til umræðu. En héðan í frá má segja að verkefni færist í annan fasa og sem kallar á meira formfastara samstarf út af framkvæmda- og undirbúningsfasanum. Þannig ráðgert að stofna verði sameiginlegt félag sem heldur utan um framkvæmdina samkvæmt samkomulaginu og gert ráð fyrir að stjórn félagsins verði skipuð fulltrúum bæði ríkis og sveitarfélaga.
Og hvernig tengist samgöngusáttmálinn samgönguáætlun? Jú, í samgönguáætlun er beint framlag ríkisins skilgreint, þessi 2 milljarðar á ári í 15 ár til að standa straum af þeim framkvæmdakostnaði að þeim verkefnum sem eru í núgildandi samgönguáætlun og eru innan verkefna samgöngusáttmálans jafnframt. Hvort það sé skynsamlegt að hafa hér 2 samgönguáætlanir, þá ætla ég að svara að stutta svarið er nei, en lengra svarið er þá að eina lykilástæðan fyrir því að þetta er gert með þessum hætti að það er mikilvægur hluti þessa samkomulags er þróun og sala Keldnalandsins sem ætlað er að standa straum af hluta kostnaðar við sáttmálann og það er lagt til að stofna verði fyrirtæki félag sem hámarki verðmæti landsins með því að tryggja skilvirkar almenningssamgöngutengingar við það líka. Og það var metið hagfelldast að stofna fyrirtæki sem héldi hvoru tveggja utan þróun landsins sem og fjármögnun og þann hluta sem það er. Verkefnin eru þar að auki mörgu leyti flóknari en verið hefur og kalla þar af leiðandi á mjög nána samvinnu ríkis og sveitarfélaga og sérstaklega má það nefna uppbyggingu borgarlínu sem liggur allt höfuðborgarsvæðið á samgönguásum, á bæði stofnbrautum og sveitarfélaga götum og framkvæmdirnar í mörgum tilvikum samtvinnaðar, framkvæmdar á sama tíma. Og það má líka nefna aukna áherslu á innviði virkra samgöngumáta, gönguhjóla, sem geta verið flóknar og dýra stokkalausnir einnig, þar sem að þarf svona öðruvísi nálgun heldur en við hefðbundna samgönguáætlun. Og þess vegna var ákveðið að fara þessa leið í þessu tilviki. Í samgönguáætlun verða líka nokkur önnur flýtiverkefni sem eru smærri í stiðum, vegurinn yfir Öxi, vegurinn yfir Hornafjarðarfljót, brú yfir Ölfusás og dæmi sem tekja. Þau eru aftur á móti fjármögnuð með gjaldtöku sem að vissan hátt má kalla flýtigjöld, en þau eru merkt með sérstökum hætti í samgönguáætlun, ekkert ósvipað og samgöngusáttmálaverkefni. Hversu líklegt er að þessar framkvæmdir klárist á tilskildum tíma? Þá má svara því til að auðvitað eru allar framkvæmdaáætlanir háðar ákveðinni óvissu. Og sú sem hér birtist er ekki þar með undanskilin. Það eru mörg atriði sem enn á eftir að útfæra og klára sem tengjast skipulagsmálum, hönnun, útfærslu einstakra framkvæmda. Þannig að því ljóst að sú tímalína sem það birtist gæti breyst. En stóra myndin er hins vegar sú að í samkomulaginu er lagt til að þessi framkvæmdapakki og þau áhrif sem hann á að hafa á umferð á svæðinu verði kláraðar á tímabilinu á tilsettum tíma þó eitthvað færist til innan þess tíma og til þess að veri skilgreindar bæði fjármögnunarleiðir og samstarfsform. Varðandi Sundabrautina verður hún að veruleika á tímabilinu og þá mun ég á næstu dögum leita eftir samstarfi við Reykjavíkurborg, við Faxaflóahafnir, við SSH að útfæra og skoða nánar þessa 2 valkosti sem starfshópurinn Sundabraut lagði til og þegar það liggur fyrir og náist samkomulag við hagsmunaaðila þá sé ég ekkert því til fyrirstöðu að koma því verkefni af stað þannig að það geti orðið að veruleika á þeim tíma. Og hvaða áhrif mun Sundabrautin hafa hér? Hún mun auðvelda aðgengi þeirra sem koma að Vestur- og Norðurlandi inn á höfuðborgarsvæðið með styttingu í vegalengd ferðatíma og styrkir þannig vinnusóknarsvæði höfuðborgarsvæðisins og auðveldar íbúum frá Akranesi og Borgarnesi að sækja vinnu eða skóla daglega. Hún mun jafnframt stytta flutningsleiðir frá Vesturlandi og Norðurlandi og þetta hinn áttina líka, jafnvel Kjalarnesi. Og hún mun einnig færa þessa flutninga frá því að fara í gegnum Mosfellsbæ. Loks mun hún tengja Vesturland og Norðurland betur við Keflavíkurflugvöll Reykjanesbrautina. Þannig áhrifin eru innan höfuðborgarsvæðisins eru fyrst og fremst með því að henni fá íbúar austan Elliðarósa nýja tengingu við Vesturborgina sem léttir umferðarálagi á öðrum stöðum svo sem Gullinbrú og Ártúnsbrekku og svo yrði hún sannarlega kærkomin viðbót við það skyldu menn þurfa að yfirgefa borgina í flýti sem raunveruleg viðbótar flóttaleið. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka fyrir þessa umræðu sem hér fer fram. Mér þótti hæstv. Samgönguráðherra nú taka heldur mjúklega á þegar ráðherrann sagði að ýmislegt væri auðvitað óljóst og ófrágengið í þessum varðandi þetta samkomulag sem ég kýs að kalla viljayfirlýsingu. Það er auðvitað þannig að það er meira og minna allt saman sem einhverju máli skiptir sem er óljóst nema það að meginkostnaðurinn lendir á ríkinu, 105 milljarðar af 120.
og þó að það sé kastað fram hugmyndum gjaldafjármögnun hluta þess, þá er auðvitað ljóst af allri umræðunni eftir að málið opnaðist að það er horft til ríkisins og ríkissjóði boðið upp á að selja ríkiseigur eða hvað sem vera vildi til að klára þá fjármögnun. Þannig að kostnaðarskiptingin af þessu er 105 milljarðar á móti 15. Og það er auðvitað í allt öðrum hlutföllum heldur en það sem menn að horfa á almennt þegar kemur að almenningssamgöngum hvar sem á landi sem litið. Það er auðvitað sérstakt að horfa til þess og heyra að tala það að Keldnalandið verði sérstakur áhersluþáttur hvað fjármögnun þessa verkefnis varðar. Það er ekki nema nokkrar vikur sem að menn stóðu hér í vörn fyrir nokkrir mánuðir og vörðu það að það væri byggður Landspítali á núverandi stað, stækkaður, og þá ætluðu menn aldeilis að byggja nýjan spítala eftir 20 ár eða svo á Vífilsstöðum eða í Keldnalandi. Nú stefnir í það að verði búið að selja báða þessa landskíka undir annars konar not. Þannig að það auðvitað hangir, það er ekki heil brú einhvern veginn í því hvernig menn nálgast þetta. Við horfum upp á svona atriði eins og það á að þrengja að einkabílnum eða á að byggja viðbótarbrautir. Það eru sitt hvor svörin sem berast frá ríkisstjórninni annars vegar og borgaryfirvöldum hins vegar. Þetta eru auðvitað hlutir sem að verður að fá svar við, eru risastórir og það er ekki boðlegt annað en að við fáum hér svör áður en að menn fara að nálgast þetta sem einhvern orðinn hlut, því að það er svo margt óljóst í þessari viljayfirlýsingu að það er varla neitt sem hönd á festir nema að ríkissjóður situr uppi með meginþunga kostnaðarins. Næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil leyfa mér að þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu sem kallast svo skýrlega á við framtíðina. Við tökum undir við jafnaðarmenn meginatriðin í þessum samgöngusáttmála, þar sem snýr að framkvæmdunum. Þær eru nauðsynlegar. Fullyrt að með óbreyttum framkvæmdahraða taki verkefnið ella 50 ár. Þess vegna verðum við að ráðast í uppbyggingu með miklum krafti. Það er gríðarlega mikilvægt að auka hlut almenningssamgangna stórlega og breyta ferðavenjum, enda er það lykilatriði til að bregðast við loftslagsbreytingum og þar getum við gert svo miklu betur. Búið er að skilgreina vel hvernig helmingurinn af þessum framkvæmdum verður fjármagnaður. Afgangurinn er enn í þokunni. Talað sérstaka fjármögnun. Hvað þýðir það nákvæmlega? Útfærslan skiptir öllu máli. Ríkið talar að selja eignir upp í kostnað. Allt er þetta óljóst og almenningur kallar eftir meiri upplýsingum þessi samgönguplön frá stjórnvöldum. Í samkomulaginu er gert ráð fyrir því að félagið sem stofnað verður framkvæmdirnar geti innheimt svonefnt flýti- og umferðargjöld sem yrðu liður í breyttri gjaldtöku ríkisins. En þar með er ekki sagt að rétta leiðin til að fjármagna þessa uppbyggingu og framkvæmdir sé með veggjöldum sem leggjast auðvitað þyngst og þyngra á tekjulægri hópa og fólk sem neyðist kannski til að búa utan miðsvæðis. Við erum ekki vissum að þetta sé rétta leiðin, en það munum við fást og fjalla hér í þinginu í náinni framtíð. Við erum ekki vissum að við þurfum að fara að endurhugsa gjaldtökuna. Við þurfum að gera það af umferð í tengslum við orkuskipti og það er ekki óeðlilegt. Það verður ekki undan því vikist, en það er ekki hægt og það er hægt að fjármagna þetta á sanngjarnari hátt. Við þurfum að ráðast í meiri vinnu, meiri greiningu, fá sérfræðinga að borðinu, fá fólk af öllu landinu að borðinu, ekki bara sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og skoða þetta í heildarsamhengi. Tekur næsti máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Loksins, ætla ég að leyfa mér að segja hér, forseti. Loksins höfum við náð þeim áfanga að það er búið að ná saman höfuðborgarpakka, samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir fór ágætlega yfir forsöguna og hvernig hefur skort á fé inn á þetta svæði, og hv. þingmaður og ég held ég að séum hoppandi kátir yfir því að við getum staðið hér, og ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa umræðu þar sem við höfum margoft talað þetta hér. Ég held reyndar að hæstv. Samgönguráðherra, þó hann sé stóískur maður, sé hoppandi kátur líka inni í sér. Hvar erum við stödd, forseti?
6 sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hafa tekið höndum saman sameiginlega sýn í samgöngumálum svæðisins við ríkisvaldið. Þetta er gríðarstór áfangi, forseti, og hæstv. Ráðherra málaflokksins má vera stoltur af því að hafa komið að því að leiða þennan áfanga hingað. Er vinnan búin? Nei, annað væri. Mér þykir miður að heyra hv. formann umhverfis- og samgöngunefndar láta eins og það að 100 milljarðir rúmir inn á þetta svæði á næstu 15 árum sé eitthvað sérstaklega mikið. Mér finnst ekki verið að tala mjög fallega til íbúa þessa svæðis eða okkar hér sem vinnum og störfum hér á þessu svæði. Ætlum við að festa okkur í smáatriðunum hvernig þetta verður að hitt? Eða ætlum við kannski bara öll að taka höndum saman, koma okkur hérna áfram á þessa leið, meinum við eitthvað með því þegar við erum að tala um loftslagsaðgerðir? Það var ágætt ef hv. þingmenn Samfylkingarinnar svöruðu því. Hvernig ætlum við að fara að takast á við þau mál? Er það ekki með eflingu almenningssamgangna? Hér erum við með höfuðborgarpakka sem að meira en helmingur af því fjármagni sem að fer í hann fer í almenningssamgöngur og aðra virka samgöngur. Þetta eru stór tíðindi. Setjumst niður og finnum út úr því hvernig við gerum þetta best. Það skulum við svo sannarlega gera. En við skulum fagna því að vera komin hingað. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég get fagnað ýmsu í þessu samkomulagi en það yrðu stór tíðindi ef að einhverjar útgáfur af þeim veggjöldum sem hafa verið kynntar í þessum pakka væru samþykkt. Ég er ekki alveg á jákvæðu nótunum hvað það varðar. Það sem mig langar til þess að spyrja sérstaklega einmitt er hvort að samkomulagið standi ef ríkið útvegar fjármagn með öðrum hætti en sérstakri fjármögnun veggjalda. Segjum sem svo að eftir næstu kosningar verði önnur ríkisstjórn sem vilji ekki innheimta veggjöld. Ef sú ríkisstjórn útvegar sama fjármagn með öðrum aðferðum það brot á samkomulaginu. Það er einföld spurning sem ég vil fá að vita. Annað sem ég rak augun í hérna varðandi svona sérstöku umræðuna hérna og finnst mér mjög áhugaverð spurning. Það var þessi spurning tvær samgönguáætlanir. Því að ég hef spurt einmitt alla aðila landshlutana sem hafa komið á fund nefndar, umhverfis- og samgöngunefndar einmitt samgönguáætlun þess landshluta, að þau vinni sjálf stætt að sinni eigin samgönguáætlun og það sama ætti að sjálfsögðu eiga við hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það væri mjög eðlilegt ef að landshluta-samtökin vissu svona það bil hversu miklum pening þau ættu von á í næstu heildarsamgönguáætlun Alþingis og þá gætu þau einfaldlega raðað upp sinni samgönguáætlun í samráði við þau sveitarfélög sem eru á því svæði á bara sínum forsendum. Og þá getum við borið saman hvaða verkefni af þeirri samgönguáætlun og þeim landshluta-samgönguáætlunum ná í stóru samgönguáætlun þingsins og af hverju það væri munur þar á milli. Af hverju ætti þingið að leggja til annars konar framkvæmdir heldur en landshlutasamtökin í samráði sveitarfélaganna þar leggja til á móti. Og það var eitthvað sem þetta er áhugavert að kanna í kjölfarið og einfaldlega kalla einmitt eftir meira samráði sem að það fyrirkomulag myndi búa til. Því að í tilbúningi þessa samkomulags og þessa sáttmála var tvímælalaust ekki mikið samráð. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, mig langar að beina hér sjónum sérstaklega því sem varðar áhrif samgöngusáttmálans og samgöngur á höfuðborgarsvæðinu til lengri og skemmri tíma. Í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins eru markmið breyttar ferðavenjur árið 2040 þau að hlutur gangandi og hjólandi aukist úr 20% í 30%. Að hlutur strætó, þar með talið borgarlínu, aukist úr 4% allra ferða upp í 12% og hlutur ferða í fólksbíl minnki úr 76% í 58%. Þetta er töluverð breyting. En engu að síður er heildarmyndin sem blasir við sú að takist að breyta ferðavenjum á þennan hátt, að fleiri nota almenningssamgöngur, hjóli eða gangi, þá eykst bílaumferð fram til ársins 2033 um 24%. Verði hins vegar ekkert að gert, takist ekki að koma til móts við óskir fólks raunhæfa möguleika á breyttum ferðavenjum, frelsi til að velja mismunandi samgönguform, þá mun bílaumferð aukast á þessum 14 árum allt að 40%.
Þeir sem af einhverjum ástæðum kjósa að tala niður viðleitni til að auka frelsi borgarbúa þegar kemur að samgöngum og hrópa hátt aðför að fjölskyldubílnum, ef ég man nýjasta slagorðið rétt, eru sem sagt að missa sig yfir því að hér muni, ef góð áform ná fram að ganga, aðeins aukast bílaumferð 24% á næstu 14 árum. Gangi samgöngusáttmálinn eftir, herra forseti, er ljóst að borgarbúar og aðrir sem hér fara götur verða varir við umtalsvert rask á næstu árum á meðan framkvæmdir stendur. Það er einfaldlega óhjákvæmilegt og verður verðugt verkefni fyrir hlutaðeigandi að vanda þar vel til verka og halda óþægindum fyrir daglegt líf fólks í lágmarki, meðal annars með góðu upplýsingaflæði og gegnsæi og síðast en ekki síst með því að halda tímaáætlanir. Og hér er ég að tala bæði ábyrgð sveitarstjórna og ríkisins. Þessir aðilar og undirstofnanir þeirra þurfa að vinna saman að því að tryggja hagsmuni almennings sem hér býr og starfar, þeirra sem reka hér fyrirtæki og sjá þjónustu, hagsmuni annarra sem eiga hér erindi sem og ferðamanna allra. Þetta er mikil ábyrgð sem er nauðsynlegt að við stöndum undir. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, það var skrifuð saga sem heitir Sagan endalausa og kvikmynduð. Við erum með aðra sögu, samgönguáætlun á höfuðborgarsvæði. Hún er líka verið kvikmynduð. Sett er rosalega flott rödd undir og sýnt rosalega glansmynd hvernig við ætlum að leysa þetta. En ef að trúa þessu, ekki ég. Ég fór í Hafnarfjörð fyrir nærri 35 ára síðan flutti þangað. Og ég fór að huga byggingu og þá sá ég, átt að byggja ofanbyggðaveg. Ég sagði, vá, flott, hvenær kemur hann? Hann kemur bara rétt bráðum. Þannig mér leist mjög vel þetta. En svo ákvað ég að byggja ekki, en svo liður tímann og ég ákvað frá vellina, kíkti þar og flutti á vellina og þá fór ég að tekka að byggja ofanbyggðaveginn. Þá var að fara að stíflast. Er hann ekki á dagskrá? Jú, hann er á lestinni. Það kom 35 ár síðan, hann er hvergi. Það er einn þessar sögu endalausu. Og hvað? Jú, það er búið að blása hann af hérna. Það er vegna þess að Garðabær er búinn að eyðileggja það vegastæði sem það átt að nýtast. En ég mun hlusta á því, við bara höldum áfram að gerum þetta og borum okkur undir Garðabæinn. Og leysum málið. Tengjumst okkur við Breiðholtsbrautina vegna þess að ég segi fyrir mitt, ég hef farið víða Evrópu. Ég held að við séum með heimsmynd í því að við erum eina sveitarfélagið eða á höfuðborgarsvæðið sem gerir það að kröfu að það þurfi að fara í gegnum öll sveitarfélagin áður en gerist Vesturland nema eitt, Seltjarnarnes. Ég held að það bara gleymst að fara að setja veginn þangað. Við erum alltaf að eiga við einhvað furðulega hluti og ég einhvern veginn hef enga trú á því að við leysum þetta. En eins og ég segi, vona svo heitt og innilega að við förum að tökum okkur á og fáum einhverja lausn í þessu mál. Vegna þess að annars er eins og ég segi, verður þetta okkar arfleið að við höfum hérna eina söguna, endalausu. Og ég meina, við getum kannski gert mjög góða kvikmyndir það. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að hefja hér umræðu samgöngur, af því það er mikilvægt fyrir okkur að ræða þennan mikilvæga málaflokk oft og örugglega. Ég vil einnig fagna því að hér sé komin einhver samstarfssáttmáli af stað til þess að efla samgöngur á höfuðborgarsvæðinu sem á landinu öllu. Þetta hefur skort athygli þingsins og fjárveitingavaldsins á undanfarin ár, finnst mér. Þess vegna fagna ég því hér að sé verið að leita lausna, finna einhver leiðir til þess að koma samgöngubótum, fjölbreyttum samgöngubótum áfram. Samgöngum fyrir alla og þær verða að vera fjölbreyttar og gagnast öllum. Mér finnst mikilvægt í þessu að komið fram að það er þessi samgönguásar sem er verið að komast að sáttum þarna, að leggja samgönguásar, þannig að verið mislægur samgönguás í gegnum höfuðborgarsvæðið, þannig að þessi forgangsakreinar og annað slíkt, þannig að þessi komist hraðar á milli bæjarfélaga og gegnum höfuðborgina. En líka taka því fram að þetta snýst ekki rekstur á almenningssamgöngum þessi sáttmáli. Það er mikilvægt að það gerist. Það er margt gott í þessum sáttmála sem er vert að nefna og gæti sýnt fram á áhrif hans mjög fljótt. Það er hægt að ná áhrifunum mjög hratt fram ef báðir aðilar standa við sínar skuldbindingar. Þar vil ég fyrst nefna ljósastýringu. Það er talað það að fara saman í ljósastýringu öllu höfuðborgarsvæðinu.
Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Samgönguráðherra hvort sé eitthvað til í þeim áhyggjum sem ég að heyra frá sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu að Reykjavíkurborg sé að stíga þarna skref í sinni ljósastýringu sem geta tafið þessa heildarljósastýringu á öllu höfuðborgarsvæðinu og það ekki vel ef á strax að fara að vinna í sínu horni en ekki allir saman í að ná þessu með Vegagerðinni og sveitarfélögunum almennilegri ljósastýringu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka málshefjanda, hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur, þessa umræðu samgöngusáttmála við höfuðborgarsvæðið og hæstv. ráðherra fyrir hans innlegg. Það ástæða til að fagna þessu tímamótasamkomulagi og tvennt að nefna í því samhengi. Það flýting framkvæmda sem svo sannarlega þörf fyrir og að ná að framkvæma á 15 árum það sem ella gæti tekið 50 ár með hefðbundinni skipan framkvæmda og fjármögnun. Hitt samstaðan sem birtist í þessu samkomulagi við ríkið sem auðvitað ekki sjálfgefið og kannski markverðast þegar verið að ræða fjármögnunina í þessu að sáttmálinn kallar ekki sérstaklega á auknar álögur á bifreiðar eða umferð umfram þær breytingar sem óhjákvæmilega að verða til framtíðar í heildarmynd gjaldtöku til að fjármagna vegagerð. Og það mikilvægt að halda þessu til haga. Við Framsóknarmenn í Suðvesturkjördæmi höfum ályktað sáttmálann þar sem kjördæmaþingið fagnaði m.a. átaki í samgöngumálum og að sjálfsögðu vorum við hæstánægð með okkar hæstv. Samgönguráðherra og þessum metnaðarfulla sáttmála. Við fögnum honum. En þar dregin fram fjölmörg mikilvæg verkefni, m.a. flýting lokaáfanga Arnarnesvegar milli Rjúpnavegar og Breiðholtsbrautar. Og það öryggismál. Breikkun hringvegar milli Bæjarháls og Vesturlandsvegar á fyrsta tímabili endurskoðaðrar samgönguáætlunar og flýtingu framkvæmda við Reykjanesbraut, svo eitthvað sé nefnt, og aukningar á fjármagni til framkvæmda á Reykjanesbraut frá Álftanesvegi að hringtorginu við Lækjargötu í Hafnarfirði. Þessar framkvæmdir munu allar auka umferðaröryggi, auk þess sem pakkinn í heild sinni mun stuðla að, eins og hæstv. ráðherra fór hér yfir, greiðari, skilvirkari og hagkvæmari samgöngur og vinna í takt við loftslagsmarkmið og draga úr losun með greiðari almenningssamgöngum, uppbyggingu hjóla- og göngustíga og vinna þannig að hagfelldari þróun ferðavenja. Ég verð að segja hér í lokin, virðulegi forseti, að það tímabært að Sundabraut verði að veruleika. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Það sem betur fer þannig að það ýmislegt gott í þessari viljayfirlýsingu og þar horfi ég fyrst og fremst til þeirra áforma sem uppi eru stórframkvæmdir á stofnbrautakerfi höfuðborgarinnar. Þetta auðvitað hluti innviðakerfis höfuðborgarinnar sem hefur verið látinn reka á reiðanum í kjölfar þess samkomulags sem gert var 2012 og hefur í rauninni orsakað það að allt og hægt hefur gengið með það að bæta flæði umferðar innan höfuðborgarsvæðisins. En það auðvitað, ég verði eiginlega að koma hér inn á atriði sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason kom inn á hér rétt áðan og beindi fyrirspurn til hæstv. Samgönguráðherra og mér barst þetta nú til eyrna bara fyrr í dag að þetta væri raunin að Reykjavíkurborg væri komin af stað í sjálfstætt útboð hvað ljósastýringar varðar sem gætu orsakað það að sá árangur sem mögulegur hvað sameiginlega ljósastýringu á grundvelli þessara viljayfirlýsingar varðar náist að minnsta kosti seinna eða mögulega verði minni en ella hefði getað orðið. Því að það auðvitað þannig að ef mögulegt að ná fram 25 til 30 og rúmlega það prósent auknu flæði með bættri ljósastýringu, þá það auðvitað aðgerð sem þarf að grípa til strax. En það auðvitað þannig að svörin eru býsna mörg sem vantar og púslin sem það á eftir að sýna í þessari mynd. Og ég bara minni á það að það búið að setja núna að ég held 7 milljarða í strætó á síðustu 7 árum, þar sem ætlunin var að ná verulegum árangri hvað hlutfall ferða á höfuðborgarsvæðinu varðar. Talan ekki upp á 2 aukastafi en samningurinn hljóðaði upp á milljarð á ári. Ef þetta verður býsna dýrt námskeið
ef við ætlum okkur, án þess að vita hvar við ætlum að lenda málinu, að ef við ætlum að setja á 50 milljarða í svona lítt útfært mál, þannig að ég geri kröfu það að við sjáum betur til lands áður en að þetta verður meitlað í stein. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, Suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, 63% af Íslendingum búa á höfuðborgarsvæðinu sem er 1% af flatarmáli landsins. 63% býr á 1% af landinu. Ef við stækkum síðan svæðið aðeins yfir í stórhöfuðborgarsvæðið og miðum við frá Hvítá í vestri til Hvítár fyrir austan fjall, þá tæplega 80% af þjóðinni á því svæði, 80%. Sú staða einstök á heimsvísu og því ekki rétt að segja að Ísland sé dreifbýlt land eins og oft gert. Ísland í raun eitt mesta borgríki í heimi. Við erum í 5. sæti í heiminum hvað þetta varðar. Og Ísland þar við hliðina á löndum eins og Singapúr, Kúveit, Barein, Katar og Bahamaseyjum. Auðvitað þarf uppbygging innviða, svo sem samgangna, að eiga sér stað allt land. En sú uppbygging þarf einnig að taka mið af þeirri staðreynd að 80% af þjóðinni býr á mjög þröngu horni landsins. Herra forseti, samgöngusáttmálinn að sjálfsögðu mjög jákvætt skref í þá átt og uppbygging almenningssamgangna eins og borgarlínu ekki síður mikilvæg. Ein mesta launahækkun sem við getum fært fólki að gera almenningi kleift að eiga einungis einn bíl eða í sumum tilfellum engan bíl. Að reka einn bíl kostar 2 mánaðarlaun á ári og að sleppa við þennan bíl myndi losa þessi 2 mánaðarlaun. Og ef 2 bíla værum að ræða, erum við að tala 4 mánaðarlaun. Viljum við virkilega að vera að vinna fyrir bílana okkar í 4 mánuði á ári? Og síðan að sjálfsögðu heilmikil umhverfisáhrif vegna bifreiða, en loftslagsmálin eru mál málanna og verða það á meðan við lifum. Herra forseti, við höfum ekki efni á því að slá að slöku við í samgöngumálum, hvorki efnahagslega né umhverfislega. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, það full ástæða til að fagna vel samkomulaginu sem við ræðum hér, sem gert var á milli ríkisins og 6 sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu á samgönguinnviðum og almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu til næstu 15 ára. Ég verð að játa að ég var persónulega búin að bíða svolítið lengi eftir samkomulaginu en tel að þær heildaráherslur sem þar að finna á framgang umhverfisvænna samgöngumáta og staðfesting á vilja allra hlutaðeigandi aðila til að skuldbinda fjármuni í umhverfisvænar samgöngur sé afskaplega gott. Og eins og vitum það tæpir 50 milljarðar að fara í borgarlínu og eflingu almenningssamgangna á tímabilinu, 8,2 milljarðar að renna í fjölgun hjólreiðastíga og göngustíga, göngubrýr og undirgöng. Þessar skuldbindingar skipta ótrúlega miklu máli og afskaplega gott og þarft. Og þó að sum okkar myndu vilja sjá meiri fjármuni setta í almenningssamgöngur til að draga úr loftmengun og standa enn betur við alþjóðlegar skuldbindingar okkar þegar kemur að samdrætti í útblæstri, þá það samt gríðarlega mikilvægt að fastlegga ákveðnar fjárhæðir í þessar tegundir samgangna. Og þó að sum okkar myndu vilja sjá róttækari aðgerðir til að draga verulega úr umferð einkabílsins en ekki greiða götu hans með breiðari götum, betra flæði og fleiri mislægum gatnamótum sem að finna í þessum sáttmála, þá þessi sáttmáli, eins og fram hefur komið hér í umræðunum, gríðarlega mikilvægt tæki til þess að efla meira og hraðar almenningssamgöngur og í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og fyrir eflingu lífsgæða í formi minna svifryks. Og það líka svo að ég vil ítreka ósk mína til hæstv. Ráðherra áætlun almenningssamgöngur og enn fremur
ljá máls á því þegar að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, málshefjandi, spyr hvort sé skynsamlegt að til framtíðar verði horft til þess að við höfum tvær samgönguáætlanir, annars vegar höfuðborgarsvæðis og hins vegar landsbyggðar. Ég styð þessar hugmyndir hv. þingmannsins að hafa sérstaka samgönguáætlun fyrir höfuðborgarsvæðið þar sem áætlað er að 75–85% af allri umferð á Íslandi sé að finna. Og vonast til þess að þó við málshefjendur séum sammála um þetta og að hæstv. ráðherra hafi lýst andstöðu sinni við þessar hugmyndir, þá geri ég mér vonir um að hæstv. ráðherra snúi af þeirri braut og gangi með okkur Bryndísi hv. þingmanni í lið við þessar hugmyndir. Forseti biður hv. þingmann að virða tímamörk. Þau eru þekkt. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, eitt af því sem að fólk montar sig á því með þetta samkomulag er að það sé verið að fara í þessar framkvæmdir á 15 árum í staðinn fyrir 50. Afsakið, en það er einmitt metnaðarleysi að hafa ætlað að klára þetta á 50 árum til að byrja með. Það er ekki til að monta sig af að því að fara í framkvæmdir sem að borga sig upp sjálfar bara umferðaröryggislega séð. Þannig að við skulum hætta þeim svona montstatustak. Ég vildi spyrja hæstv. ráðherra eitt í viðbót. Ef það farin þessi lágbrú yfir Elliðavoginn, hvert myndi höfnin flytjast? Og svo að lokum langar mig til að fjalla aðeins enn aðra samgönguáætlun, ekki bara þessar landshluta-samgönguáætlunir sem ég tel að séu mjög góð viðbót, þó það séu ekki endilega fjallað sérstaklega hverja og eina hérna á þinginu, það kemur svo sem bara í heildar samgönguáætluninni. Þá finnst mér vanta samgönguáætlun annars konar ferðamáta, hjólreiða, gangandi og almenningssamgangna. Þar sem að svigrúm þeirra held ég á næstu árum komið til með að stækka miklu meira heldur en gert ráð fyrir í þessu samkomulagi og þeirri samgönguáætlun sem við höfum hérna fyrir framan okkur. Ég tel að sá hluti samgönguáætlunar sé vanmetinn, mjög mikið vanmetinn, bara í kringum þá tækniþróun sem við erum að sjá og svona ákveðnar vinsældir ýmiss konar annars konar samfélags- og ferðamáta. Þannig að ég kalla einfaldlega eftir því að það verði kannski einhver góður hluti af endurskoðaðri samgönguáætlun sem að fjalli einmitt möguleika annars konar ferðamáta heldur en einungis einkabílsins í því máli. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, þetta hefur verið margt áhugaverð umræða. Hvað varðar samgöngusáttmálans og samgönguáætlunar, þá liggur fyrir að eðli málsins vegna að ríkið þarf að standa við sitt varðandi fjármögnunina. Og í ljósi þess hringlanda háttar sem óneitanlega hefur átt sér stað með fjármögnunarleiðir og forgangsröðun verkefna í tíð þessarar ríkisstjórnar, þá væri svo sem full ástæða til að hafa áhyggjur af því máli, en ég ætla að vera bjartsýn og trúa því að þetta gangi upp. Það sem skiptir hér höfuðmáli er jafnræðið og eins og komið hefur fram hér í máli ýmissa, og sú umræða mun án efa og með réttu fá byr aftur undir báða vængi þegar kemur aftur að umræðu nýja samgönguáætlun hér í þingsal og í þinglegri meðferð, og þeirrar umræðu nú að vænta á næstu vikum. Í öllum sveitarfélögum hér á höfuðborgarsvæðinu styður Viðreisn samgöngusáttmálann. Sá stuðningur til kominn vegna áherslna okkar á umhverfismál, þar með talið svokallaðar grænar samgöngur, og vegna áherslna okkar á frelsi. Með því að byggja upp mismunandi samgöngur með áherslu á almenningssamgöngur samhliða hjóla- og göngustígum til viðbótar síðan við bílasamgöngurnar, þá einfaldlega verið að gefa fólki raunverulegt frelsi til að velja eigin samgöngumáta. Það er ekki raunverulegt frelsi í samgöngum sem felst í því að allir eiga að keyra á einkabílum og leggja bara fjármagn í það. Það er þvert á móti forsjárhyggja sem við eigum að segja skilið við. Og við erum að gera það hér með þessum samgöngusáttmála og það er vel. Svo langar mig að lokum að nota tækifærið og hrósa samstöðu sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í þessum málum. Þau hafa gengið á undan með góðu fordæmi varðandi áherslur á græna samgöngumáta. Ríkið er nú komið borð og því ber að fagna. Einstaka afneitunar og forsjárhyggjumenn sitja eftir, sem betur fer í miklu minnihluta, jafnvel í sínum eigin flokki, svo ég taki nú dæmi af borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins sem kaus gegn þessum sáttmála í Reykjavík
þvert á afgreiðslu hans í þeim sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu þar sem Sjálfstæðismenn ráða för. En sem betur fer þetta mál nú komið í þessa höfn og ég hlakka til að fylgjast með framhaldinu. Til máls tekur Guðmundur Ingi Kristinsson en hann er hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, við erum að ræða samgönguáætlun á höfuðborgarsvæðinu og söguna endalausu. Og það sem ennþá staðfestir það að þetta verði enn ein sagan endalausa Sundabraut. Meira að segja samgönguráðherra sagði hér orðlátt áðan, verði hún að veruleika á tímabilinu. Hann trúir því ekki heldur sjálfur, hún verði að veruleika. Og ég skil það vel vegna þess að við hefum ekki fengið svarið einföldum spurningum sem ég hef áður sagt og ég ætla bara að spyrja einfalda spurninga núna. Þegar verður settur vegur í stokk í Garðabæ og í Hafnarfirði, hvað gera við 50.000 bíla? Eða þeir fara í gegnum Hafnarfjörð, hvert á að fara með það? En annað ennþá verra mál, þau ætlum að setja miklu betur í stokk. Þá erum við yfir 100.000 bíla. Hvað á að gera við það? Hvert á að senda? Verðum við ekki vera búin með Sundabrautina áður? Verðum við ekki vera búin með Ofnbyggðaveginn áður? Eða senda bara alla í strætó. Það væri frábær lausn. En svo líka annað frábær lausn. Við vorum með hreppaflutningar hérna áður fyrr en ég held að strætóflutningar eða þvinga fólki strætóflutningar gangi ekki upp og muni aldrei ganga upp. Þess vegna ég segi það að við verðum að finna lausnir og lausnin sú að sjá til þess að umferðin gangi greiðlega og við sjáum til þess líka að umferðin þurfi ekki að fara í gegnum öll sveitarfélög bara til að komast vestur á land eða út að koma frá Keflavík. Þetta er fáránlegt og þetta okkur bara til háborinnar skammar og við skulum vera búin að rífast þetta í 40-50 ár og hafa enga lausnir sýnir það að við erum ekki lausnamiðuð og ætlum ekki að vera það. Þess vegna það bara spurningin, verið að þvinga fólk til þess að pakka einkabílnum og þess vegna segir það virðist vera. Bæði með því að það virðist vera mjög vafamál að Sundabrautin verði gerð, það virðist vera vafamál hvernig eigi að leysa úr því þegar á að fara að gera allar þessar umferðarbætur. Það virðist enginn vera með neina lausn, heldur bara sömu gömlu söguna endalausu. Þá röðin komin að málshefjanda að nýju. Það er hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir hans svör og hv. þingmönnum sem tekið hafa þátt í þessari umræðu. Og ég verð nú að byrja á að segja að ég held að lausnin einmitt í þessum höfuðborgarsamning og sáttmála. Þar er lausnin. Og ég eins og aðrir, og það gleður mig að heyra hvað þingheimur fagnar þessu samkomulagi því ég held að skipti miklu máli. Ég er líka ánægð að heyra hæstv. Ráðherra tala svona örugglega Sundabrautina. Hún þarf að verða veruleika, hún skiptir miklu máli. En hæstv. Ráðherra talaði það að þetta væru greiðar, skilvirkar, hagkvæmar og öruggar samgöngur. En hæstv. Ráðherra kom líka inn á það að það eru aðrar lausnir sem þarf að beita í þéttbýli eins og til dæmis stokkalausnir. Og það er mikilvægt fyrir okkur sem hér sitjum að átta okkur á því að það að skipuleggja samgöngur í byggð er allt annað en að skipuleggja samgöngur einhvers staðar úti á landi. Það þarf að taka tillit til þess að hér býr fólk og hér er verið að byggja upp borgarsamfélag. Og þá er líka mikilvægt að huga að því að við erum að horfa til framtíðarinnar. Á höfuðborgarsvæðinu mun fólki fjölga 70.000 manns fram til ársins 2040. 70.000. Það er bara heill Hafnarfjörður og Kópavogur og hálfur Garðabær í viðbót. Þannig að við erum ekki einu sinni að tala eins og ástandið í dag, heldur ástandið eins og verður árið 2040. Og þá er eins gott að við séum búin að ná einhverjum árangri í breyttum ferðavenjum með því að bæta þjónustuna í almenningssamgöngunum. Og mér langar nú að skora á hv. umhverfis- og samgöngunefnd að kynna sér sérstaklega almenningssamgöngur. Því það var eiginlega sorglegt að hlusta hér á formann hv. nefndar tala hér eins og almenningssamgöngur væri bara svona eitthvað aukahluti í þessu öllu saman. Talar þessi 4%. Það er ágætt að hafa það í huga. Þegar við erum að ræða samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu, þá erum við fyrst og fremst að velta fyrir okkur háannatímanum. Þar liggja vandamálin. Það er ekki 4% notkun á strætó þar, heldur nærri 30–40% í almenningssamgöngum. Og það er það sem skiptir máli og það er það sem við eigum að horfa á hérna. Að öðru leyti þá langar mér að þakka kærlega fyrir þessa umræðu og ég ítreka mikilvægina þess að við vinnum með sveitarfélögunum. Sveitarfélögin þekkja þetta mál miklu betur, þau eru með þetta inn á sínu borði á hverjum degi og ég fagna þessu framtaki og hvet hæstv. Ráðherra áfram í þessu starfi að tryggja það að þessar framkvæmdir verði að veruleika á réttum tíma og þá þurfa sveitarfélögin líka að taka það til sig og undirbúa sig vel fyrir verkefnið. Loks tekur til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti,
Ég þakka aftur hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur til að hefja þetta mál og þingmönnum fyrir að taka vel hér undir og í flest öllum tilvikum jákvætt og skil reyndar ekki í að menn séu ekki meira sammála hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni þegar hann sagði loksins og ég get alveg sagt að ráðherrann er stoltur að hafa náð því að fá sameinað öll sveitarfélögin í því að ná þessum samgöngusáttmála fram. Það er þannig að mér fannst fyrri ræða eða seinni ræða hv. formanns umhverfis- og samgöngunefndar mun skárri en sú fyrri því að það var ekki heil brú í þeirri fyrri, ekki síst í ljósi þess sem hann sagði hér allan síðastliðinn vetur. Varðandi það sem að við stöndum frammi fyrir er að hér erum við að tala um 120 milljarða framkvæmdir og á landinu öllu eru ykkur 190. Staðreyndin er sú að umferð á þjóðvegunum hér á höfuðborgarsvæðinu er 30–40% af heildarumferðinni á landinu. Við þurfum að hugsa miklu stærra heldur bara höfuðborgarsvæðið, en hér erum við og í dag erum við að ræða það hvernig við erum að halda utan það. Við erum ein þjóð í mínum huga í þessu landi og þess vegna verða ekki 2 samgönguáætlanir, það verður ein. En við þurftum að taka sérstaklega á þessum vanda. Og það sem varðaði síðan ljósastýringarnar sem hér hefur verið rætt þá verð ég að segja alveg eins og ég skil reyndar ekki hvaðan sú umræða kemur. Vegagerðin og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu SSH, það er verið að vinna sameiginlega að því að fara í útboð, verið með greiningarvinnu, þar sem að einmitt í anda þessa sáttmála sem allir eru sammála að bjóða út heilan stýrikerfið í ljósastýringunni. Það þýðir auðvitað ekki að á sama tíma þurfi ekki að byggja einhverja ljósastöðvar og setja upp einhverja skynjara. Þannig menn mega ekki rugla því saman og ég skil nú ekki hvernig slík umræða datt hér inn í þennan sal. En það er eitt sem að ég vil bara enda á. Hér er áætlanagerð, hér er sýn og markmið. Við höfum auðvitað ekki öll svörin þegar við leggjum á stað í áætlanagerð með sýn og markmið. Við tökum síðan 1–2 ár í vandaða útfærslu til þess að koma þessu í framkvæmd og trú þín mun vaxa, Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. þingmaður. Þar með er sérstakri umræðu samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins lokið. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, sérstök umræða, málefni innflytjenda. Málshefjandi er hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson. Hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. ráðherra fyrir skjót viðbrögð við beiðni þessa sérstöku umræðu. Í gærmorgun bárust fréttir af því að kona sem var komin nærri 36 vikur á leið var sett í flugvél í skjóli nætur gegn ráðleggingum fagfólks frá mæðravernd Landspítalans ásamt manni sínum og 2 ára barni. Heilbrigð skynsemi segir að hún átti ekki að fljúga. Það þarf varla vottorð lækna til að átta sig á því. Engu að síður var hún send í 19 klukkutíma ferðalag og 3 flugferðir. Nú er komið í ljós að ekkert lá á að senda konuna úr landi. Settur forstjóri Útlendingastofnunar sagði í Kastljóssviðtali í gær að það hefði ekki skipt neinu máli hvort hún hefði fætt barni hér eða ekki fyrir stöðu hennar sem hælisleitanda. Hvers vegna allt þetta offors? Landlæknisembættið telur málið alvarlegt og hefur sagt, með leyfi forseta: það liggur í hlutarins eðli að þarna er kona sem gengin er langt á leið. Hún er í áhættuhópi og í mjög viðkvæmri stöðu, bæði líkamlega og félagslega, en þann þátt þarf líka að hafa í huga. Ég veit að sérfræðingarnir niðri á spítala höfðu þetta í huga og að þeir komu með sínar ráðleggingar
sem ekki var fylgt. Herra forseti, vissulega er heimild í okkar gölluðu útlendingalögum til þess að senda hann úr landi, en það er alveg jafn ljóst að það er líka heimild til þess að gera það ekki. Ég veit að hæstv. Ráðherra á bágt með að tjá sig einstök mál sem undir hana heyra, en verklagið, stefnuna og gildin sem ráða í þessum málum getur hún rætt. Þótt mál þungaðrar konu séu tilefni þessarar umræðu er mál hennar bara enn ein birtingarmynd ómannúðlegrar meðferðar innflytjenda. Börn sem hafa búið hér stóran hluta ævinnar eða alla sína ævi eru rifin úr skólum og leikskólum og send til lands sem þau hafa tengsl við en þekkja ekki. Fólki sem hefur dvalið hér og tekið virkan þátt í samfélaginu er vísað á brott. Herra forseti, hér er því spurt hvernig haldið er á málaflokknum í heild sinni, stefnuna og gildin. Flokkur hæstv. Ráðherra hefur haldið á þessum málum langt skeið og reglur eru mannanna verk. Ef þær leiða til ómannúðlegrar niðurstöðu eiga menn að minnsta kosti að hafa þann manndóm í sér að segja: breytum þá reglunum. Í tíð fyrrverandi dómsmálaráðherra voru lög og reglugerðir hert og af þeirri braut hefur ekki verið horfið. Er það ætlan nýlega skipaðs ráðherra hæstvirts að breyta útlendingalögunum í átt til meiri mannúðar en ekki bara skilvirks kerfis sem gleymir stundum að það eru manneskjur þar að baki? Herra forseti, þegar UNICEF og Rauði krossinn biðja okkur að hlusta, er ástæða til að hlusta. Hlusta og velta því fyrir sér hvort við séum að framfylgja lögum sem eiga að byggjast á mannúð með þeim hætti sem við eigum að gera. Þetta var tilvitnun í hæstv. Forsætisráðherra Katrínu Jakobsdóttur hér í þinginu þann 27. september árið 2017 í umræðum útlendingalög. Í yfirlýsingu Rauða krossins í dag segir meðal annars: samkvæmt 2. grein laga útlendinga er markmið laganna meðal annars að tryggja mannúðlega meðferð stjórnvalda í málefnum útlendinga. Meðferð á fjölskyldunni var að mati Rauða krossins ekki í samræmi við markmið laganna mannúð. Ég hlýt að spyrja: hvar er mennskan í þessu kerfi okkar og hvað hyggjast stjórnvöld eiginlega fyrir? Til máls tekur hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Jóni Steindóri Valdimarssyni fyrir að vekja máls á þessum málaflokki og ég vil jafnframt fullvissa þá sem hér sitja að það er einlæg ósk mín að fram fari málefnaleg umræða í þinginu þann viðkvæma málaflokk og að mikilvægt sé að umræðan sé yfirveguð, almenn og málefnaleg. Það er þó hins vegar staðreynd að oft eru það einstaklingsmál sem rata í fjölmiðla sem verða kveikjan að umræðunni og almennri umræðu eins og hv. þingmaður vísaði hér til. Og þó ég get ekki rætt það mál efnislega sem liggur fyrir opinberlega frekar en önnur einstök mál, þá er ég mannleg eins og aðrir og málið kemur að sjálfsögðu við mig eins og aðra. En málefni útlendinga og umsækjenda um alþjóðlega vernd hafa verið í brennidepli manns í langt skeið. Og þegar horft er til þróunar á útlendingaregluverkinu síðustu 10 ár, sést glögglega að það hefur verið rík viðleitni til að bæta umgjörðina á regluverkinu og framkvæmdinni á margan hátt og mörg framfaraskrefin verið stigin í þágu málaflokksins, enda allt önnur staða í dag heldur en bara fyrir 10 árum síðan. Eðli þessa málaflokks er hins vegar þannig að hann kallar á reglulega endurskoðun. Af því að viðfangsefnið er fólk og líf þess, þá er bæði sanngjarnt og eðlilegt að við spyrjum okkur reglulega hvað megi betur fara, erum við að gera nógu vel eða er eitthvað sem þarf að gera með öðrum hætti?
kerfið þannig uppbyggt að það sé að þjóna þeim sem það á að þjóna og erum við að gera rétt. Núgildandi útlendingalög voru unnin með aðkomu þverpólitískrar þingmannanefndar einmitt af þeirri ástæðu hve viðkvæmur málaflokkurinn og markmið þeirra laga að tryggja mannúðlega og skilvirka meðferð stjórnvalda í málefnum útlendinga hér á landi. Ég verð hins vegar að leyfa mér að setja spurningamerki við það að þingmenn rjúki upp til handa og fóta og keppist að fordæma kerfið í heild sinni, kerfi sem þingmenn bjuggu til saman í hvert sinn sem kemur upp mál þar sem hægt að gera betur. Ég er hrædd að við náum litlum árangri þegar kemur að þessum málaflokki ef umræðan verður svona til að gera betur. Og að mínu mati, af því að hv. þingmaður nefnir það sérstaklega, að þá helst það í hendur mannúðarsjónarmið og góð og skilvirk meðferð umsókna alþjóðlega vernd. Því að það mannúð að þurfa ekki að bíða lengi í óvissu og fá engin svör. Og ég vil jafnframt árétta að auðvitað árlega hér veitir kerfið okkar talsverðum fjölda umsækjenda alþjóðlega vernd hér á landi og því fer bara fjölgandi. Þegar fólk kemur hingað til lands og sækir alþjóðlega vernd fer það inn í ákveðið ferli í kerfi sem þingheimur hefur samþykkt. Í upphafi eru allir á núllpunkti, allar umsóknir skoðaðar og það mannúð að það á þeim gert einstaklingsbundið mat, öllum umsóknum. Ef niðurstaðan að augljóst að einstaklingur eigi rétt á vernd, fer málið til dæmis í forgangsmeðferð, sem og ef það ljóst að vernd verði ekki veitt. Slík forgangsmeðferð tekur í dag 4 til 11 daga til hagsbóta fyrir alla aðila og þá reynir stuttur tími í óvissu. Reynslan sýnir að þau sem fá vernd eftir svona stutta málsmeðferð koma einnig hraðar undir sér fótunum í íslensku samfélagi. Af þeim sem ekki fá vernd það til dæmis mál frá öruggum upprunaríkjum, svo sem Bandaríkjunum, Japan, Albaníu og fleirum, sem koma hér í kerfið og fá oftast neitun, þó öll mál séu tekin einstaklingsbundin. Löndum þar sem grundvallar mannréttindi eru virt. Af því að heiti umræðunnar hér snýr að innflytjendum sem heyra undir félagsmálaráðherra, en kannski erum við að ræða hér aðallega hæliskerfið og verndarkerfið okkar, að það má auðvitað velta sér fyrir sér hvort að það sé líka rétt að beina sjónum sínum að atvinnuleyfum og þeim skilyrðum, en það önnur umræða sem samt svo nátengd þessari og verður auðvitað að taka líka. Verklagsreglurnar í dag byggja á útlendingalögum þar sem kveðið á að brottvísun af hendi stoðdeildar ríkislögreglustjóra þegar framkvæmdarhaf ákvörðun liggur fyrir. Á því undantekningar eins og hv. þingmaður nefnir, þar sem hægt að fá frestun á slíkri brottvísun ákveðinn tíma vegna heilsufarsástæðna. Þá aflað vottorðs læknis hvort að viðkomandi sé ferðafær og ef það liggur fyrir að flutningurinn stefni öryggi hans í hættu, þá honum frestað og fyrir því fjölmörg dæmi, bæði í tilviki barnshafandi kvenna og einstaklinga sem glíma við veikindi. Heilbrigðisvottorðið þarf að kveða skýrt fyrir að viðkomandi sé ekki ferðafær og ég vísa til þeirra viðtala sem settur forstjóri Útlendingastofnunar hefur veitt það einstaka mál og það mat sem þar lá fyrir, en fagna því að landlæknir Útlendingastofnun setjist niður varðandi þessa framkvæmd af því einstaklingur verður að geta átt persónulegt samtal við lækni án þess að aðrir fái upplýsingar það samtal og upplýsingar verði ekki veittar úr sjúkraskrá. En ég held að þingmenn geti verið sammála það að þessi málaflokkur stór og við þurfum að tryggja markmið laganna mannúð og skilvirkni og vonast til að eiga gott samtal hér við þingheim. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessu umræðu hér í dag. Vandinn sem við stöndum frammi fyrir ekki einfaldur og það einsýnt að það þarf að skoða verklagið í heild sinni. Það brotalöm í kerfinu og ég get samt ekki fellt dóm yfir því hvort að það Útlendingastofnun, ríkislögregla eða ríkislögreglustjóri. Kannski þurfa þessar stofnanir að samræma verklag, jafnvel að taka fleiri aðila inn í þetta verklag, eins og til dæmis þau heilbrigðisyfirvöld sem hafa beina aðkomu að málum Útlendingastofnunar. En ég get ekki séð annað en að allir þessir aðilar séu tilbúnir til þess að vanda til verka. En ég vil líka segja að það að mínu viti alltaf nauðsynlegt að skoða aðgerðir og aðferðir og það margar spurningar sem vakna í þessu tiltekna sambandi.
Ein þeirra snýr að því hvort rétt sé að gefa út svokallaða 48 tíma reglu líkt og Norðmenn gera og með það að markmiði og aðeins með því markmiði að senda skilaboð til þeirra sem nýta sér neyð fólks til þess eins að græða á aðstæðum. Að þessu sögðu þá ber okkur auðvitað að taka á móti öllum þeim sem þurfa á vernd að halda og okkur ber að hraða málsmeðferð eins og hægt er. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti. Það er kannski rétt að byrja á því að nefna það að íslensk útlendingalög eru ekki opin. Ef að fólk er utan EES-svæðisins þá gildir einu hvort það vill flytjast hingað til lands vegna náms, starfa, ástar eða á flótta undan stríði og hörmungum. Íslenskt lagaumhverfi hefur aldrei tekið viðkomandi opnum örmum. Árið 2016 voru samþykkt hér í þverpólitískri sátt útlendingalög sem að bættu ástandið að því leytinu til að þau voru skýrari en þau gerðu lítið til að opna eða loka kerfið frá því sem var. Þau eru betri grunnur en efnislega eru þau lík ástandinu sem var fyrir. Og þar alltaf þessi togstreita á milli mannúðar og skilvirkni sem að gjarnan kemur upp í tengslum við brottvísanir flóttamanna. Sú togstreita kom til dæmis fram í apríl 2017 þegar að fólk frá hinum svokölluðu öruggu upprunaríkjum og með bersýnilega tilhæfulausar umsóknir eins og það heitir, njóta ekki lengur þess réttaröryggis að málsmeðferð fyrir kærunefnd fresti brottvísun þeirra. Þar voru hjólin smurð á brottvísunarmaskinunni hér í þessum sal. Sama átti að gera með endursendingar viðkvæmra hópa til Grikklands núna í vor en ekki náðist að mæla fyrir því máli. Ítrekað hefur síðan verið þrengt að túlkun á því hvenær einstaklingur telst sérstaklega viðkvæmur en það hefur ekki gerst hér, heldur með reglugerðarbreytingum dómsmálaráðherra sérstaklega á árinu 2018. Þess vegna er ekki hægt að segja að fréttir gærdagsins komi á óvart. Það er einfaldlega búið að hlaða upp í það kerfi að brottvísun kasóléttrar konu sem enn er með mál í kæruferli, það er bara hluti af kerfinu sem hér hefur verið smíðað. Á sama tíma, ég bind vonir við að sú nýja þingmannanefnd útlendingamál sem ráðherra hefur boðað að skipuð verði á næstu dögum ásamt þeim málum sem hún kemur með hingað til þings og þeirra reglugerðarbreytingar sem ráðherra mun gera muni færa okkur í átt til mannúðar en ekki frá henni eins og hefur verið raunin síðustu misseri. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ríkisstjórn Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks er 2 ára. 2 ár eru líka síðan að formenn stjórnmálaflokkanna ákveðu að gera útlendingalöggjöfina manneskjulegri saman og huga sérstaklega að börnum og fólki í viðkvæmri stöðu. Það eru 2 ár og það hefur ekkert gerst. Á 2 árum hafa 3 ráðherrar farið með málaflokkinn. Sá fyrsti skipaði að vísu þverpólitíska nefnd sem engu skilaði. Annar lagði til breytingar á lögum útlendinga til hins verra og sá þriðji leysti upp fyrir nefnd og boðar nú nákvæmlega sams konar nefnd upp á nýtt. Stefna ríkisstjórnarinnar er einfaldlega ómannúðleg. Það eru líka 2 ár síðan að lítill drengur kom í heiminn. Hann var sóttur af lögreglu í fyrrinótt ásamt kasóléttri móður sinni og föður. Þessi 2 ára gutti horfði upp á móður sína í uppnámi. Hún fór síðan upp á spítala og var í rannsókn þar undir bláum ljósum lögreglunnar. Nú eru þau farin. Herra forseti, getum við ekki sýnt aðeins meiri samkennd. Við getum kannski ekki tekið á móti öllum sem hingað koma, en við getum að minnsta kosti búið til kerfi sem er sanngjarnara og mannúðlegra og kerfi þar sem að viðkvæmir einstaklingar og sérstaklega börn fái að njóta vafans.
Af hverju þurfum við að flytja þungaðar konur, lítil börn og fatlað fólk ítrekað úr landi án þess að þau fái sómasamlega meðferð? Við getum ekki skýlt okkur bak við lög sem við settum sjálf og heldur ekki kerfi sem við bjuggum sjálf til. Og þess vegna fer ég fram á það að formenn, ráðherrar og þingmenn efni núna loforðið að breyta útlendingalögunum þannig að þau verði manneskjulegri. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Þetta málefni er okkur alltaf hollt að ræða, málefni innflytjenda, og vil ég þakka málshefjanda og hæstv. Ráðherra fyrir það tækifæri. Við getum þá velt fyrir okkur hvar við viljum standa og hvert við viljum stefna. Það hefur heyrst úr þessu stól og í fjölmiðlum að það mál sem var í deiglunni í gær sé á ábyrgð núverandi stefnu stjórnvalda í innflytjendamálum. Ég sendi slíkar athugasemdir til föðurhúsanna en það er gott að taka samtalið. Þeim hefur vissilega fjölgað sem sækja hér alþjóðlega vernd og útgefnu leyfi hefur líka fjölgað. Á árinu 2018 voru 160 en það er komið upp í 216 á þessu ári. Í sáttmála ríkisstjórnarinnar segir að það eigi að taka á þessu og áhersla lögð á að mannúðarsjónarmið og alþjóðlegar skuldbindingar verði lögð til grundvallar og áhersla á góða og skilvirka meðhöndlun umsókna alþjóðlega vernd. Auk þess verður tryggð samfella í þjónustu og aðstoð við þá sem fá slíka vernd. Í stjórnarsáttmálanum var líka ávarpað að setja á þverpólitíska þingmannanefnd á fót til að meta framkvæmd og eftir atvikum endurskoða þau. Þessi nefnd hefur ekki verið sett í vinnu og því ekki farin á stað. Þarna þurfum við að gyrða okkur í brók og setja hana saman til þess að hún geti farið að vinna. En virðulegi forseti, gestrisni er okkur Íslendingum í blóð borin. Við setjum reglur og lög og viljum að farið sé eftir þeim. En mannúð og gestrisni þarf ekki að setja í lög. Þegar við framfylgjum reglum og lögum þá eigum við að hafa mannúð að leiðarljósi. Það má ekki gefa afslátt af því. Það á við okkur öll sem meðhöndlum útlendingamál. Tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Í óundirbúnum fyrirspurnatíma fyrr í dag ræddi ég við hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur mál þessarar þungu konu, þessarar barnshafandi konu sem var vísað á landi og óskaði eftir því að hún setti sig í hennar spor. Ég spurði hvort að hæstv. Ráðherra fyndist að farið hefði verið varlega í þessu máli. Það sem ég var í raun og veru að falast eftir var hver ætti að fá að njóta vafans. Er það skilvirkni kerfisins sem hæstv. Ráðherra er alltaf svo tíðrætt eða er það heilsa þungaðrar konu sem komin bara langlengstu leiðina á leið í áhættumeðgöngu? Hver á að fá að njóta vafans? Er það kerfið sem að hæstv. Ráðherra reynir að klína á allan þingheim? Það held ég ekki. Það er mjög skýrt í lögum útlendinga að einstaklingar í sérstaklega viðkvæmri stöðu eigi ýmis réttindi, meðal annars til mæðraverndar. Það er heldur ekki hægt, eins og hæstv. Ráðherra og eins og Útlendingastofnun og eins og ríkislögreglustjóri gerir, að skýla sér á bak við það að eindregin tilmæli ljósmæðra að hún ætti erfitt með langt flug hafi ekki verið nógu skýrt til þess að senda hann ekki 19 klukkutíma ferðalag. Þetta kalla ég algjöran fyrirslátt og bara frekar fyrirlítlegt. Ég held að það sé nú hver maður sem geti skilið það að 19 tíma ferðalag geti nú kallast langt flug. Þess vegna spyr ég aftur, hver á að njóta vafans, virðulegi forseti? Er það barnshafandi kona eða rotið kerfi? Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, við erum að ræða mjög viðkvæmt mál og mjög leiðilegt mál. Og því miður verður bara að segjast eins og að við erum með stórfurðulegt kerfi. Við erum með kerfi þar sem við tökum á móti kvótaflóttamönnum og við erum með
kerfið þar sem tekur á móti hælisleitendum. Og þarna erum við með tvö gjörólík kerfi. Annað kerfið sem tekur við fólki og verndar það og byggir það upp, gefur þeim húsnæði, réttindi og annað. Það er kvótakerfið. Síðan erum við með hælisleitendakerfið, kerfið þar sem við veitum fólki rétt til að fá búsetu í landinu en við erum ekkert til að styðja við það. Enga áætlanir til að sjá til þess að þetta fólk geti lifað með reisn frekar en aðrir í þessu þjóðfélagi sem minna mega sín. Og við erum með svo stórfurðulegt kerfi að við erum með búsetu skerðingarkerfi að því leyti til að erlendir aðilar sem við veitum jafnvel hælisleitendur og veita þeim rétt til að búa hérna í þessu landi, að þeir fá ekki réttindi. Þeir eru kannski komnir á þann aldur, þeir ná kannski að vinna í 10, 15 ár, 20 ár, en þá fá þeir bara brot af þeim réttindum þeir fara til þess eftirlaun sem aðrir njóta. Við erum ofta að láta fólk og dæma það til að lifa kannski á 60-70 krónum á mánuði. Og ég segi fyrir mig, ef við erum með svona lög og reglur þá eigum við að breyta. Við eigum að taka þetta til greina, við eigum að stokka upp í þessu kerfi. Því miður er búið að byggja þetta kerfi svona upp. Og það er okkar verk hér á þingi. Við byggjum þetta kerfi upp, ekki ég á vísu, en þeir sem voru hér undan. Ég hef aldrei verið í ríkisstjórn og veit ekki hvernig þetta er flokkast, en þetta hefur verið byggt upp svona kerfi í áratugi. Og þetta er afleiðing af þessu við erum að verða við í dag. Þannig að ef okkur er illa við kerfið, þá er það meirihluti á Alþingi sem getur breytt þessu kerfi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það mál sem að var þess valdandi að við stöndum hér og ræðum innflytjendamál í dag er skýrt dæmi hvernig ekki á að vinna hlutina. Er skýrt dæmi það hvernig mannúðarsjónarmiðin eru látin róa, hvernig mennskan gleymist. Og það þarf ekki að rýna í læknisvottorð eða velta fyrir sér tæknilegum vinnubrögðum lögreglu eða Útlendingastofnunar eða ráðuneytis í þessu samhengi. Það blasir við hverjum sem það vill sjá. Það vekur hins vegar líka athygli á öðru sem hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson kom að í ræðu hér fyrr, sem einmitt kannski rót þess vanda sem við erum að glíma við í innflytjendamálum, af hverju svo stór hópur fólks sækir hingað frá löndum sem við skilgreinum sem örugg lönd og sækir hér alþjóðlega vernd. Og það er einmitt að samhliða því sem við opnuðum vinnumarkaðinn okkar fyrir íbúum innan Evrópska efnahagssvæðisins, þá harðlokuðum við vinnumarkaðnum okkar fyrir öllum öðrum. Og það má benda á fjölda fólks sem hér hingað hefur flutt og starfað og vaxið úr grasi, alið upp hér börn sem komust hér hingað til lands á sínum tíma vegna þess að það voru þó einhver tækifæri til þess frá löndum sem voru utan hins sameiginlega markaðar á þeim tíma, en er engin möguleiki fyrir hópa eins og frá Albaníu og fleirum löndum í dag. Og þetta þekkja allir þeir sem að vinna hér meðal annars að því að fá hingað til lands sérfræðinga. Þetta er mjög flókið, erfitt, snúið ferli og kerfi sem að brýtur á réttindum einstaklinga því að setur innflytjendur frá þessum löndum í mjög viðkvæma stöðu gagnvart vinnuveitendum sem að halda á atvinnuleyfi viðkomandi vegna þess hvernig við höfum harðlæst okkar vinnumarkaði, hvernig landið okkar, landamærin okkar eru raun og veru víggirt og lokuð. Og það ættum við líka að taka hér til skoðunar. Við getum hæglega breytt því einmitt til þess að taka á þeim vanda sem hér er svo oft bent á, að það er fólk að sækja hér hæli sem ætti hæglega að geta einfaldlega sótt hér atvinnuleyfi en fær ekki tækifæri til. Og þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Herra forseti, ég vil þakka fyrir þessa málefnalegu og hófstilltu umræðu sem hefur farið fram þetta hér í dag undir þessum dagskrárlið að minnsta kosti. Maður hefði getað jafnvel verið búist við öðrum tóni miðað við atganginn sem varð hér fyrst í þessu máli, vegna þess að ég held ekki að það sé ástæða til að tala þetta mál með þeim gassagangi sem varð hér í upphafi málsins.
Við erum hér að framfylgja lögum sem var, ef ég man rétt, að 46 þingmenn hér samhljóða greiddu atkvæði með og það er ekki lengra síðan en í júní 2016. Það er varla það deilt, held ég, minnsta kosti ekki almennt séð, að Albanía í þessu tilviki á sér bara þennan sess á þessum lista yfir það sem við köllum örugg ríki. Þarna er stjórnarskrárbundið lýðræði, þar Albanía aðili að alþjóðasamningi um borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi, samningi Sameinuðu þjóðanna gegn pyndingum og annarri grimmilegri, ómannlegri og vanvirðandi meðferð og mannréttindasamtök alþjóðleg og þar heima fyrir vinna þar án tálmanna. Þetta er óumdeilt, þannig að út af fyrir sig þá brottvísunin sjálf varla umdeilt. Ég held að ef menn vilja hafa annað verklag heldur en þarna tíðkast, vegna þess að það var ekki þannig að það kæmi einhvers konar læknisfræðilegur úrskurður það að viðkomandi kona gæti ekki ferðast. Í seinna læknisvottorðinu sem oftast er vísað til hér, þá stendur að ferðalagið gæti reynst henni erfitt, hún væri með verki í stoðkerfi og þar fram eftir götunum. En hvað þýðir það í þessu samhengi? Þýðir erfitt óþægilegt eða þýðir það hættulegt? Það getur verið deilt. Og ef við viljum hafa annað verklag á þessum hlutum heldur en hér virðist hafa bara verið framkvæmt fullkomlega á grundvelli laganna, þá þurfum við að ræða það, en gassagangurinn í umræðunni eins og hún var í upphafi er óþarfur. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég vil fyrst þakka fyrir þessa umræðu sem er hér í gangi. Hún er mikilvæg og af hinu góða. Mér hefur þótt eitt vanta svolítið inn í umræðuna hér í dag. Það er réttur barnsins. Við ræddum mikið réttindi ófæddra barna hér á síðasta þingi þegar mál tengdust svokölluðu þungunarrofi eða fóstureyðingum voru til umræðu. Ég vil ekki fara inn í að ræða þetta einstaka mál sem slíkt, en það verður auðvitað að taka til greina. Það skiptir máli hversu lengi einstaklingurinn hefur verið hér á landi. Það skiptir máli hvort að hann hefur verið hér í hartnær ár eða jafnvel innan við mánuð. Og ef að tíminn er stuttur, þá verð ég að viðurkenna að það verður auðvitað að horfa svolítið til ábyrgðar móður í þessu tilviki, því að það er nú þannig að Albanía sem betur fer ágætlega í sveit sett þegar kemur að lífslíkum nýfæddra barna. Ungbarnadauði þar er sem betur fer ekki hár, og til dæmis, ég leit nú bara svona á sem dæmi, hér á Íslandi er þetta sem betur fer með því lægsta sem við þekkjum, 2 börn af hverjum 1000. Þýskaland er í tæpum 4, Albanía í rúmum 8, Indland í 32, svo dæmi sé tekið. Þannig að ekki var verið að flýja slæma fæðingarþjónustu til að mynda eða eitthvað þess háttar. Þannig að ég held að þó að það sé þetta viðkvæmt að ræða hvert og eitt mál fyrir sig, þá verði auðvitað að skoða hvernig er í pottinn búið, og þarna held ég að við verðum að horfa til þess að réttur barnsins, hann hefur lítið verið ræddur hér í dag, þó að hann ég sannarlega heim í þessar umræðu, þó að þeir séu til þingmenn sem að telja réttindi barns ávallt víkja fyrir réttindum móður. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að taka undir með þeim hv. þingmönnum sem hafa komið hér inn á það að Ísland er í raun mjög lokað land fyrir þá sem koma annars staðar frá en hinu evrópska efnahagssvæði, og það eitt og sér er hluti af því að það kemur álag
á hælisleitendakerfið okkar sem er algjörlega óþarft, því að eins og heimurinn er í dag þá þurfum við að hafa hælisleitendakerfi sem getur virkilega tekið á þeim sem eru að flýja hræðilegt ástand vegna stríðshörmunga eða loftslagsbreytinga eða annars ófremdar ástands í sínum heimalöndum, og þarf svo sannarlega á því að halda að það sé til gott kerfi í löndunum sem það kemur til. En það er almennt atriði sem kemur auðvitað ekki beint inn á það sem að hér er rætt en skiptir þó máli í heildarumræðunni. Mér hefur fundist á umræðunni hér að flest séum við, ef ekki öll, sammála það að við viljum hafa mannúðlegt kerfi hérna. Og það finnst mér mjög mikilvægur útgangspunktur til að byrja með. Ég held líka að við vitum það öll hérna inni að almenna reglan er sú sem við bara notum almennt í okkar lífi, er sú að konur sem eru komnar mjög langt á leið, þær fara ekki undir venjulegum kringumstæðum í flug, en það var það eins vegar það sem gerðist hérna í gær. Og þess vegna finnst mér mikilvægt að það verði farið yfir verklag og verkferla, sérstaklega með tilliti til heilsufarsupplýsinga, og að það sem þar verði svo haft að leiðarljósi sé auðvitað þar að það þurfi að túlka einstaklingnum í vil en ekki einhverri skilvirkni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, mig langar svo mikið til þess að biðja íslensk stjórnvöld að biðjast afsökunar fyrir að hafa sent konu á 36. viku meðgöngu burt með 2 ára barni miðja nótt, viðurkenna að mistök hafi verið gerð þegar kona í áhættumeðgöngu var send í 19 klukkustunda ferðalag með mörgum millilendingum með tilheyrandi loftþrýstingsbreytingum ásamt 2 ára barni sínu. Mig langar líka til þess að íslensk stjórnvöld viðurkenni að mistök hafi valdið því að gamalt vottorð var látið ganga framar nýrra vottorði ástand konunnar og flughæfi hennar. Það er alveg ljóst að stefna í málefnum fólks á flótta hefur harðnað mjög á vakt Sjálfstæðisflokksins í ráðuneytinu. Því ráðherrar Sjálfstæðisflokks hafa sett stjórnvöldum skýr fyrirmæli þvert á lög þar sem kemur fram að fara eigi fram með mannúðlegum hætti. Ráðherrar Sjálfstæðisflokksins hafa nefnilega sett stjórnvöldum skýr fyrirmæli með reglugerðum sem þrengt hefur mjög að fólki á flótta, fólki í leit að vernd, til dæmis þegar kemur að því að meta fólk í sérstaklega viðkvæmri stöðu. Já, einstök mál rata í fjölmiðla, en einstök mál vekja okkur af værum blundi, vekja okkur hér, sadda fólkið sem ekki þurfum að óttast líf okkar á hverjum einasta degi. Og ég fagna því að við vöknum, og ég fagna því ef við náum að vekja ráðherra ríkisstjórnarinnar af þeirra blundi. En ég ætla ekki að samþykkja að mér verði kennt þetta, að alþingismönnum verði kennt þetta, því að lögin, þau heimila einmitt mannúðlega meðferð á þunguðum konum á lokametrum meðgöngu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, það er Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, hæstv. forseti, innflytjendur eru fjölbreyttur hópur sem kemur hingað til lands af ýmsum ástæðum, svo sem til þess að mennta sig, vinna vegna fjölskyldutengsla eða eru einstaklingar á flótta. En innflytjendur eiga sér stutta sögu á Íslandi eins og tölurnar segja, og á bak við tölurnar er raunverulegt fólk.
Kerfin okkar hafa þurft að takast á við miklar breytingar á skömmum tíma og hugsanlega tala kerfin ekki saman. Kerfi sem þjónustar innflytjendur og hælisleitendur beint, heilbrigðiskerfið, félagsþjónustan og fleiri. Hlutfall innflytjenda á Íslandi hefur aldrei verið hærra en árið 2018 voru innflytjendur 13% mannfjöldans og þetta fólk er lykilþáttur í hagvexti á Íslandi. Síðustu áramót birti Hagstofa Íslands niðurstöður rannsóknar stöðu innflytjenda á Íslandi og ég vil hvetja þingheim til að kynna sér þær niðurstöður. Það er ljóst að við getum gert svo miklu betur til að virkja þennan hóp í okkar samfélagi til aukinnar þátttöku. Það er nefnilega svo ótal margt sem við, hinn venjulegi Íslendingur, getum lært af fólki með aðra reynslu, annan bakgrunn, aðra hugsun og annarri menningu. En við hljótum flest að vera sammála að ólíkir menningarstraumar auki okkar eigin menningu og gera okkur öll að betra samfélagi. Það er hins vegar ógjörningur fyrir okkur sem að hér störfum að setja okkur í spor fólks á flótta, fólks í leit að betra lífi og því síður ættum við að slá pólitískar keilur vegna hræðilegra aðstæðna fólks. Það eru nefnilega viðbrögðin sem skipta máli. Hvort ætlum við að standa hér til að komast í fjölmiðla eða leggja til breytingar á kerfi sem þarfnast sannarlega endurskoðunar við. Gerum það menningu okkar stjórnmálamanna að bæta það sem þarfnast sannarlega endurskoðunar við. Og fögnum því að hingað til lands vilji fólk koma, dvelja, búa, eignast börn, læra og lifa. Og ég held að hv. þingmaður Þórhildur Sunna hafi hitt svolítið naglann á höfuðið í gölluðu kerfi, hver nýtur vafans í kerfinu. Það er rétt og eins og hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir orðaði, kurteisi og samkennd verða ekki skrifuð í lög. Og þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Ráðherra hæstv. Kallaði eftir málefnalegri umræðu málefni flóttamanna þennan viðkvæma málaflokk. Hér hefur verið fleygt að hælisleitendum fari fjölgandi. Það er ekki rétt. Þeim fer fækkandi nú orðið. Það er ekki málefnalegt af hálfu ráðherra né hv. þingmanns Sjálfstæðisflokksins Páls Magnússonar að reyna að kenna Alþingi þessa bölvanlegu framkvæmd. Þegar Alþingi gerði ráð fyrir sérstakri vernd fyrir umsækjendur í sérstaklega viðkvæmri stöðu og taldi þar upp þungaðar konur. Þetta gerði Alþingi. Það er ekki málefnalegt að skýla sér að baki því að ljósmæður hafi ekki verið nógu skýrmæltar að það væri ekki gott að senda konu í áhættu meðgöngu gengin 36 vikur á leið í langt flug. Höfðu þeir ekki munn, þessi menn í lögreglunni sem biðu fyrir utan kvennadeildina með bláljósin? Ef að hagsmunir þessarar konu og réttindi hennar voru í fyrirrúmi, eins og settur forstjóri Útlendingastofnunar hefur haldið fram, og þessum mönnum með bláa ljósinu var ekki ljóst hvort hún hefði heilsu í flug eða ekki, þeim var ekki ljóst af þessu vottorði hvort hún hefði heilsu í flug eða ekki, hefðu þeir ekki spurt? Hefðu þeir ekki beðið skýringar? Ef að hagsmunir hennar hefðu raunverulega verið hafðir í fyrirrúmi. Ef að hún átti að fá að njóta vafans en ekki skilvirkni kerfisins margum rædda. Ef okkur er virkilega annt að heilsa og líf þungaðra kvenna og ófæddra barna þeirra eigi að njóta vafans, þá getum við ekki sagt að það hafi verið farið varlega hér, eins og ráðherra neitar að svara. Málshefjandi, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, tekur nú til máls. Herra forseti, það ber að þakka þessa umræðu. Hún var að mörgu leyti ágæt. Það voru þó nokkur efnisatriði hér í ræðum sumra hv. þingmanna sem að mér þóttu ekki framlag til málefnalegrar umræðu, svo ég orði það nú ekki sterkar. Hitt verð ég að segja að ég varð fyrir talsverðum vonbrigðum með hæstv. Dómsmálaráðherra sem að fór eins og
stjórnarliðarnir fyrst og fremst í tæknilega vörn en talaði ekkert stefnuna, gildin og áformin. Hvaða stefnu ætlar hæstv. Ráðherra að taka í þessum málum, þessum málaflokki? Ekkert það, bara tækni. Vottorð, ekki vottorð, óskýrt vottorð, málsmeðferðartími 4 til 11 dagar. Þessi fjölskylda var að vísu í mánuð á landinu, þannig ekki átti það nú við þar. Málið snýst það að það hefur með markvissum hætti verið unnið að því undanfarið að þrengja og herða að regluverkinu og koma í veg fyrir að það sé hægt að beita mannúðarsjónarmiðum. Það er ekki vilji Alþingis. Það hefur verið vilji þeirra sem fara með reglusetningarvaldið hjá hæstv. Ráðherra eða í ráðuneyti hans. Það er það sem skiptir máli. Hvað ætlast hæstv. Ráðherra fyrir? Hverju ætlar hann og vill breyta? Þá tekur að lokum til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmönnum fyrir þessa umræðu. Margt undir henni gæti verið sérstök umræða enda fjölmargt undir hér eins og heyrðist bersýnilega á ræðum hv. þingmanna. Ég vil bara ítreka það við hv. málshefjanda að áherslur ríkisstjórnarinnar eru afar skýrar og birtast til að mynda í stefnuyfirlýsingunni að mannúðarsjónarmið og alþjóðlegar skuldbindingar verði lögð til grundvallar í þessum málaflokki og þannig geng ég að borðinu í þessu ráðuneyti. Og áhersla er einnig lögð á góða og skilvirka meðhöndlun umsókna alþjóðlega vernd. Og þetta var aðeins gert að umræðu hér að þetta ætti ekki saman, að það væri gegn því að tala mannúð, að tala skilvirkni. Því er ég bara algjörlega ósammála. Af því mér finnst það vera óaðskiljanlegt nema hér væri ekkert kerfi. Við hljótum að vera sammála það að það er engin mannúð fólgin í því að láta fólk bíða hér í lengri tíma, hvort sem svarið er að veita vernd eða ekki. Og við sjáum það nú þegar við erum búin að vera að reyna að gera kerfið skýrara og virka fyrir það fólk sem á rétt hér á vernd, að þá erum við með mannúð að leiðarljósi að svara þeim innan örfárra daga. Og það tel ég vera mannúð og út frá því verðum við að hugsa hvernig á kerfið okkar að virka fyrir þá fjármuni sem við erum að setja í það, hvernig ætlum við að forgangsraða fyrir það fólk sem kemur hér og þarf á vernd að halda og þannig þurfum við að skoða kerfið. Og þar eru tækifæri til að gera betur og ég auðvitað átta mig á því. Það er spurt hér, það var einnig rætt hér varðandi börn og sérstaklega rétt þeirra að þá hefur á því verið hnykkt að ef þau dvelja hér langa tíð eins og í 10 mánuði án þess að fá niðurstöðu að þá fá þau efnislega meðferð. Og það er auðvitað réttur til þess að reyna að skýra það að ef það er kerfinu að kenna að svarið hefur ekki borist. Síðan var nefnt hér þingmannanefndin sem er mikilvægt að fara yfir. Ég ætlaði að fara auðvitað yfir fjölmörg önnur mál hér en ég mun skoða nánar verklagsreglur brottvísun vegna þess máls sem er hér valdandi að við ræðum þetta í dag. Það er mikilvægt að það sé skýrt og með mannúð að leiðarljósi. Hér með er sérstakri umræðu málefni innflytjenda lokið. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum vegna samvinnu stjórnvalda á Evrópska efnahagssvæðinu neytendavernd. Þetta er stjórnarfrumvarp 330. mál á þingskjali 374, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Virðulegur forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi til laga breytingu á ýmsum lögum vegna samvinnu stjórnvalda á Evrópska efnahagssvæðinu neytendavernd, þingskjal 374, 330. mál. Með frumvarpinu er lagt til að gerðar verði breytingar á ýmsum lögum á sviði neytendaverndar.
Frumvarpið felur í sér innleiðingu á 9. og 10. greinar reglugerðar Evrópuþingsins og ráðsins nr. 2017/2394 frá 12. desember 2017 samvinnu milli landsyfirvalda sem bera ábyrgð á og framfylgja lögum neytendavernd. Miða breytingarnar að því að tryggja að stjórnvöld sem fara með framkvæmd þeirra laga sem reglugerðin tekur til hafi þær heimildir til rannsókna og framfylgdar sem 9. grein, samanber 10. grein reglugerðarinnar gerir kröfu um. Samhliða frumvarpi þessu er lagt fram annað frumvarp til laga um samvinnu stjórnvalda á Evrópska efnahagssvæðinu neytendavernd, sem ég mæli fyrir hér á eftir, þar sem lagt er til að umrædd reglugerð verði innleidd í heild sinni í íslenskan rétt með tilvísunaraðferð. Í frumvarpi því sem ég hér mæli fyrir er að ræða tillögur til breytinga á 10 lögum á sviði neytendaverndar sem varða framkvæmd 7 lögbærra yfirvalda. Þau eru Ferðamálastofa, Fjármálaeftirlitið, Fjölmiðlanefnd, Lyfjastofnun, Neytendastofa, Póst- og fjarskiptastofnun og Samgöngustofa. Þær lágmarksheimildir til rannsókna sem lögbær yfirvöld skulu hafa samkvæmt reglugerðinni eru heimildir til upplýsingaöflunar, vettvangsskoðana og prufukaupa. Lágmarksheimildir til framfylgdar eru heimildir til að samþykkja bráðabirgðaráðstafanir, sáttaheimild, leiðbeiningaheimild, heimildir til að stöðva brot, heimildir til að stöðva brot í stafrænu umhverfi og sektarheimildir. Misjafnt er hvaða heimildir lögbær yfirvöld hafa nú þegar samkvæmt lögum, en í frumvarpinu er lagt til að þeim verði veittar þær heimildir sem upp á vantar vegna innleiðingar reglugerðarinnar. Í ljósi þess að sumar heimildir sem kveðið er á í reglugerðinni geta verið íþyngjandi er lagt til að einungis verði unnt að beita þeim heimildum í málum sem varða neytendaverndarákvæði þeirra reglugerða og tilskipana sem taldar eru í viðauka reglugerðarinnar. Þó er lagt til að heimildir Neytendastofu verði almennar þar sem stofnunin fer með framkvæmd flestra laga á sviði neytendaverndar og gegnir hlutverki miðlægrar tengiskrifstofu. Í reglugerðinni er gert ráð fyrir upplýsingaskiptum vegna mála er varða brot á neytendalöggjöf við landamæri. Þess vegna er nauðsynlegt í ákveðnum tilfellum að setja í lög ákvæði sem heimila lögbærum yfirvöldum slík upplýsingaskipti. Með frumvarpinu eru einnig gerðar tillögur til breytinga á eftirliti Neytendastofu á grundvelli laga um eftirlit með viðskiptaháttum og markaðssetningu, nr. 57 frá árinu 2005. Lagt er til að meginregla sáttaumleitan verði tekin upp í lögin að norrænni fyrirmynd. Í meginreglunni felst að Neytendastofa skuli að jafnaði reyna að hafa áhrif á fyrirtæki með sáttaumleitan og skyldum aðgerðum og reyna að jafnaði að leysa mál með samkomulagi um úrbætur eða aðrar skuldbindingar. Af meginreglunni leiðir einnig að Neytendastofa skuli leggja almenna áherslu á að upplýsa fyrirtæki lögin, framkvæmd þeirra og góða viðskiptahætti og eiga viðræður við viðeigandi samtök, fyrirtæki og neytendur til að stöðva eða fyrirbyggja brot á lögunum. Stefnt er að því að breytingarnar muni hafa í för með sér skilvirka nýtingu á fjármagni og mannafla stofnunarinnar og hafi fyrirbyggjandi áhrif á háttsemi fyrirtækja sem leiðir til fækkunar einstakra mála sem þyrfti ella að taka upp. Til að tryggja slíka framkvæmd er lagt til að lögfest verði ný forgangsröðunarheimild Neytendastofu og lagt til að stofnunin leggi einkum áherslu á þau mál sem brýnust þykja fyrir neytendur. Vegna breytinganna er einnig lagt til að kveðið verði á málshöfðunarheimild þeirra sem eiga lögvarinna hagsmuna að gæta og möguleikann til að dæma skaðabætur eða hæfilegt endurgjald vegna brota gegn lögunum. Heimildin getur til dæmis verið raunhæf þegar sá sem á lögvarinna hagsmuna að gæta hefur kvartað til stofnunarinnar en mál er ekki tekið til rannsóknar. Með frumvarpinu er stefnt að því að eftirlit Neytendastofu verði áþekkt því sem þekkist í eftirlitsstjórnvöldum í nágrannaríkjum Íslands og uppfylli betur viðmið Efnahags- og framfarastofnunar OECD bestu starfsvenjur eftirlitsstjórnvalda. Virðulegur forseti, að lokinni umræðunni legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar til umfjöllunar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Samvinna stjórnvalda á Evrópska efnahagssvæðinu neytendavernd. Þetta er stjórnarfrumvarp á 331. mál á þingskjali 375. Fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga samvinnu stjórnvalda á Evrópska efnahagssvæðinu neytendavernd, þingskjal 375, 331. mál. Með frumvarpinu er lagt til að reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 2017/2394 samvinnu milli landsyfirvalda sem bera ábyrgð á að framfylgja lögum neytendavernd og niðurfellingu reglugerðar nr. 2006/2004 öðlist lagagildi hér á landi með þeim aðlögunum sem leiðir að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá því júní 2019.
Reglugerðin leysir af hólmi eldri reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins samvinnu milli innlendra yfirvalda sem bera ábyrgð á framkvæmd laga um neytendavernd sem var innleidd í íslenskan rétt með lögum samvinnu stjórnvalda á Evrópska efnahagssvæðinu neytendavernd nr. 56/2007. Í reglugerðinni er mælt fyrir samstarf og samræmingu aðgerða milli lögbærra yfirvalda á Evrópska efnahagssvæðinu sem bera ábyrgð á framfylgd laga á sviði neytendaverndar. Reglugerðin tekur til Evrópugerða sem tilgreindar eru í viðauka reglugerðarinnar eins og þær hafa verið innleiddar í Landsrétt. Alls er að ræða 26 Evrópugerðir sem varða 10 hérlend lög á sviði neytendaverndar. Reglugerðin mælir fyrir kerfi fyrir gagnkvæma aðstoð við landamæri. Yfirvöld geta uppfyllt skilyrðum beðið yfirvöld annars aðildarríkis upplýsingar og framfylgdarráðstafanir til að stöðva brot gegn lögum á sviði neytendaverndar. Þá er í frumvarpinu mælt fyrir samræmt fyrirkomulag rannsókna og framfylgdar vegna svokallaðra víðtækra brota og víðtækra brota á sambandsvísu. Gert er ráð fyrir að yfirvöld tilkynni hvort öðru þegar grunur leikur á slík brot, skiptist á upplýsingum og samræmi aðgerðir. Samkvæmt reglugerðinni er skylt að tilnefna lögbær yfirvöld og miðlæga tengiskrifstofu í hverju landi sem ber ábyrgð á framkvæmd reglugerðarinnar. Á grundvelli núgildandi laga hafa íslensk stjórnvöld tilnefnt Neytendastofu, Fjármálaeftirlitið, Lyfjastofnun, Samgöngustofu og fjölmiðlanefnd sem lögbær yfirvöld og var Neytendastofa jafnframt tilnefnd miðlæg tengiskristofa. Verði frumvarpið að lögum þarf að auka tilnefna Póst- og fjarskiptastofnun og Samgöngustofu sem lögbær yfirvöld. Samhliða frumvarpinu er lagt fram annað frumvarp sem ég mælti hér fyrir áðan. Miðað við breytingartillögur þess frumvarps af því að tryggja að lögbær yfirvöld hafi lágmarksheimildir til rannsókna og framfylgdar sem gerð er krafa í reglugerðinni, sem er frumvarp til laga um breytingar á ýmsum lögum vegna samvinnu stjórnvalda á EES-svæðinu neytendavernd. Virðulegur forseti, að lokinni umræðunni legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar til umfjöllunar. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum varðandi leyfisveitingar. Þetta er stjórnarfrumvarp, 332. mál á þingskjali 376, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á ýmsum lögum varðandi leyfisveitingar. Frumvarpið er fyrsti liður í aðgerðaáætlun einföldun regluverks á mínu málefnasviði í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu. Frumvarpið felur í sér afnám nokkurra opinberra leyfisveitinga sem ekki verður lengur talin þörf á að séu til staðar. Þannig er í frumvarpinu lagt til að sérstakri skráningu verslana verði hætt, að leyfi til sölu notaðra ökutækja verði felld brott og að iðnaðarleyfi verði felld brott. Einnig er lagt til að 16 lagabálkar falli brott sem ekki hafa sjálfstætt gildi lengur og lög um verslunaratvinnu verði að öðru leyti einfölduð og loks að lögum um samvinnufélög verði breytt þannig að heimilt verði að framselja vald ráðherra til að veita undanþágu frá innköllunarskyldu á grundvelli laganna. Þau leyfi sem lagt er til að verði felld niður eru ekki nauðsynleg fyrir opinbert eftirlit eða til að atvinnustarfsemin sem þau taka til geti virkað með eðlilegum hætti í samræmi við þarfir samfélagsins. Þessa atvinnustarfsemi gilda önnur almenn og nýrri lög sem gilda alla aðra atvinnustarfsemi og eru mun betur til þess fallin að tryggja þá almannahagsmuni sem stefnt er að. Þær leyfisveitingar sem lagt er til að falli brott eru einnig þannig að í þeim löndum sem við berum okkur saman við eru þær ekki til staðar. Þær fela í sér aukið flækjustig fyrir atvinnulífið umfram önnur lönd og það er ekki og getur ekki verið markmið okkar að regluverkið hér á landi sé meira íþyngjandi og flóknara en annars staðar. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur fram að ríkisstjórnin muni leggja áherslu á að einfalda regluverk fyrir atvinnulífið og að stjórnsýslan verði að öðru leyti skilvirk og réttlát. Ráðherrar Sjálfstæðisflokksins í atvinnuvegaráðuneytinu hafa sett sér aðgerðaáætlun sem miða að því að regluverkið sem gildir atvinnulífið og heyrir undir ráðuneytið verði einfaldara svo kostur sé án þess að það komi niður á öryggi almennings og fyrirtækja. Ekki er nokkur vafi á því að það er að mörgu að taka og frumvarp þetta er aðeins fyrsti liðurinn í þeirri vegferð að búa atvinnulífinu eins gott regluverk og mögulegt er svo kraftar þess fari fyrst og fremst í að framleiða góða vöru og þjónustu og efla samkeppnishæfni sína en ekki í að reyna að synda í gegnum frumskóg regluverksins. Við höfum séð það upp á síðkastið að fyrirtæki hafa verið að hætta rekstri eða sameinast í auknum mæli frá því sem var fyrir nokkrum árum. Áberandi er til dæmis hversu erfiðlega gengur að reka veitingastaði í miðborg Reykjavíkur þrátt fyrir mikinn fjölda ferðamanna. Ekki er hægt að segja að það sé eingöngu vegna of íþyngjandi regluverks en það spilar sannarlega inn í ásamt öðrum opinberum álögum og gjöldum.
Rekstrarumhverfi veitingastaða og annarra fyrirtækja í ferðaþjónustu er til skoðunar í verkefni ráðuneytisins samkeppnismat sem unnið er af Efnahags- og framfarastofnun og OECD. Verkefnið gengur út á að fara með skipulegum hætti yfir allt það regluverk sem gildir tiltekna atvinnustarfsemi og greina það með tilliti til þess hvort það feli í sér samkeppnishindranir eða óþarfa reglubyrði. Þjóðhagslegur ávinningur af því að regluverki ýti undir samkeppni og sé ekki óþarflega íþyngjandi er mikill. Í samanburði við önnur OECD-lönd kemur þjónustugeirinn hér á landi sérstaklega illa út varðandi reglubyrði og því eru tillögur frumvarpsins að þessu sinni á því sviði. Aðgerðir til einföldunar regluverks á mínu málefnasviði munu standa yfir til loka þessa kjörtímabils. Auk þess frumvarps sem ég mæli hér fyrir verður horft til þess að einfalda aðgengi fyrirtækja að stjórnsýslunni og samskipti við hið opinbera geti verið eins mikið í einföldu rafrænu formi og kostur er. Einnig verður horft til þess að einfalda eftirlit og gera það skilvirkara með því að fela faggiltum aðilum framkvæmd þess í meira mæli. Með því er betur hægt að áhættumiða eftirlitið og fella kostnað af eftirlitið á eftirlitsskylda aðila í stað þess að það sé greitt úr ríkissjóði. Þegar samkeppnismati í samvinnu við OECD lýkur á næsta ári munum við leggja til breytingar í takt við þær tillögur sem reynsla OECD frá öðrum löndum gefur til kynna að munu gagnast almenningi og atvinnulífinu. Virðulegur forseti, takist okkur að búa atvinnulífinu betra regluverk mun samfélagið í heild sinni uppskera í meiri framleiðni, auknum hagvexti og almennt betri starfsskilyrðum fyrir atvinnurekstur í landinu og aukinni velsæld allra þeirra sem hér búa. Það er markmið sem við hljótum öll að geta verið sammála um. Að lokinni þessar umræðu legg ég til að frumvarpið gangi til 2. umræðu og hv. efnahags- og viðskiptanefndar. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, nú er það svo að sá flokkur sem ég sit á þingi fyrir hefur það að meðal annars á stefnuskrá að minnka báknið. Og víst er það, hlýtur það að vera mjög spennandi að taka þverhandarþykkan bunka af reglugerðum og segja að þetta henda þeim á bál. En það er eitt í þessu máli sem veldur mér nokkrum áhyggjum og það er það að hvernig á að fara með sölu og notuðum bifreiðum. Til fram yfir árið 1990 þá ríkti hér óyndis ástand í því máli. Menn þurftu ekki löggildingu, þurftu ekki að vera með tryggingu og það óðu uppi alls konar svindl og svínarí og viðskiptavinirnir voru að tapa. Og þó að það sé þannig að ég styðji það eindregið að það sé sem dregið úr flækjustigi þess að koma á starfsemi fyrirtækjum og öðru, þá hugsa ég líka til viðskiptavinanna sem eiga viðskipti við þá sem stofna fyrirtæki. Það er að segja þeirra hag, þeirra öryggi, þeirra fjármunum. Og það vill þannig til að kannski er það þannig og líklega að bílasala eða að sala á bifreið eða kaupa bifreið eru í mörgum tilfellum svona það næst stærsta sem venjulegt fólk kaupir, það er að segja á eftir fasteign. Og því ríður á að það sé gert á faglegan hátt. Og nú skil ég ekki betur, ef ég hef lesið þetta frumvarp rétt, ég skil ekki betur heldur en það að nú eigi að afleggja löggildingu, því að löggilding bílasala var tekin upp úr 1990 af grúndýri og ástæðu. Og mér langar til að spyrja hæstv. Ráðherra hvort það sé rétt skilningur hjá mér að það eigi að afleggja löggildingu, að það sé ekki lengur krafa að sá sem selur notaða bíla sé með starfsöryggistryggingu og mér langar að til þess að byrja með að fá svör við þessum spurningum. Þá veitir andsvar. Þá svarar andsvari náttúrulega hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessar spurningar. Ég er full meðvituð það að þetta er það atriði sem er umdeilt í frumvarpinu. Ég held að annað sé svo gott sem óumdeilt og rakið. Og ég veit að það eru aðilar sem hafa í umsagnarferli sagt sína skoðun á því að þeir styðji ekki þessa tillögu. Það er hins vegar þannig að við erum auðvitað í dag með til að mynda neytendalöggjöf sem er miklu sterkari heldur en hún var á þeim tíma sem að löggildingin var sett á. Ég í mínu ráðuneyti horfði einfaldlega á allt sviðið þegar við tókum þetta fyrsta skref með þessu frumvarpi.
þegar við horfum á Norðurlöndin og fleiri lönd í Evrópu að þá kemur í ljós að þar er svona sala og starfsemi ekki leyfisskyld, hvorki á Norðurlöndunum né í mörgum löndum í Evrópu. Ef neytandi verður fyrir einhverju í slíkum kaupum þá erum við auðvitað með almennt umhverfi, við erum með kærunefnd lausafjárkaup sem allir geta leitað til. Við erum auðvitað með almenna löggjöf eins og ég nefndi, neytendalöggjöf mun sterkari, við erum almenn löggjöf eðlilega og réttmæta viðskiptahætti og svo framvegis. Þegar kaupendur notara bíla taka bílalán til að fjármagna kaupin að hluta þá er bílasalinn í hlutverki lánamiðlara samkvæmt lögum um neytendalán og svo framvegis. Ef að að ræða kaup á nýjum bílum þá eru umboð og þeir sem þar starfar ekki leyfisskyldir. Þannig að eins og ég segi, þetta er auðvitað fyrir nefndinni til að fjalla frekar og ég geri ráð fyrir því að það berist frekar umsagnir og einhverjir gestir munu koma fyrir nefndina. En það er mitt mat eftir þá yfirlegu ráðuneytum sem við fórum í að það sé algjörlega réttlætanlegt að fella brott þetta flækjustig og þetta regluverk. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta svar sem sannfærir mig ekki. Það er talað um Norðurlönd. Þar er sala notaðra bíla mjög á hendi mjög stórra aðila og ég veit til dæmis að einn stór aðili hér á Íslandi sendi inn umsókn og sagði það þarf ekkert leyfi. Það var stærsta bílaumboð á Íslandi því auðvitað vilja þeir sitja því að selja sína og notuðu bíla sjálfir, skiljanlega. Þetta er svolítið öðruvísi til dæmis í Danmörku því að þar eru til dæmis þeir sem eru að selja, það er að segja umboðin sjálf sem eru með þessar notuðu bíla á lager. Þau eru að bjóða ábyrgðir og ég veit ekki hvað, það sem ekki er gert hér vegna þess að flóran í bílasölunni hér, í sölu á notuðum bílum, er svolítið öðruvísi heldur en þar ytra, sem helgast náttúrulega á því að Danir eru til dæmis og Norðmenn eru hvor þjóð 15 sinnum fjölmennari heldur en við. Þannig að auðvitað er það þannig að smæðin hér á markaðnum að hún náttúrulega skapar þessi skilyrði. En nú hlýt ég að spyrja, ef þetta er garðurinn sem verður ráðist fyrst á af hálfu ráðherra Sjálfstæðisflokksins til þess að einfalda regluverkið, eigum við þá vona því að fasteignasalandi verði teknir næst, lögmennirnir þar á eftir, þannig að það verði slakað hér á öllum tryggingum og sagt að neytendaverndin er miklu betri heldur en hún var hérna áður. Það er alveg rétt, hún er það. En ég þori að fullyrða, herra forseti, að verði þetta og þessi atriði hér tvö ekki leiðrétt, þá verður hér ekki gott ástand í sölu og kaupum á notuðum bílum. Ég fullyrði það. Og mér þykir það helvíti hart, afsakið herra forseti, að menn sem skuli grípa til svona ráðstafana í einhverjum ímynduðum einföldunarfasa af því að það eru tveir, eins og ég sagði, það eru tveir aðilar á þessum viðskiptum. Það er sá sem kaupir líka og ég þori að fullyrða að réttur þeirra er fyrir borð borinn með þessum breytingum. Og þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þrátt fyrir mikinn vilja og góðan hug bjóst ég ekki við því að ég gæti sannfært hv. þingmann í mínu andsvari. Kannski í einhverjum öðrum málum, en það er þannig að faggiltar skoðunarstofur til dæmis hafa auðvitað mikla reynslu á ástandsskoðun ökutækja sem var nýlega hafin á þeim tíma sem við settum þessa leyfisskyldu á árið 1994. Þau dæmi sem eru til svona svik og svindl í þessum viðskiptum eru að mér skilst alla jafna þegar einstaklingur er að selja einstaklingbifreið og það sama á við á Norðurlöndum og það er auðvitað, og sú milliliðalausa sala hefur aukist og það verkefni og vandamál er þarna alveg óháð því hvort að þetta sé leyfisskylt eða ekki. Ég get ekki fallist á að hægt sé að bera saman þessa starfsemi, sérstaklega ekki við lögmenn, enda er staða, sama hversu staða neytenda getur verið sterk í okkar samfélagi, að þá er auðvitað starfsemi lögmanna með þeim hætti að þetta eru gerólíkir geirar og erfitt að bera það saman. Eins og ég segi, ég er þeirrar skoðunar
að okkur sé óhætt að fylgja því sem gengur og gerist í löndunum í kringum okkur og við vitum auðvitað líka til þess að við erum með í löggjöfinni eftirliti vistað hjá sýslumanni, en það má alveg segja það að það eftirlit sé ekki mjög virt, enda hafa nægir fjármunir ekki fylgt því. Og í mínum huga má þá líka bara spyrja, í mínum huga erum við þá í raun kannski bara að ganga hreint til verks. Annaðhvort ætlum við þá að stórauka eftirlitið og setja í það fjármuni og auka þá gjaldtöku og flækja verkið enn þá frekar, verklagið, og það skilar sér þá í kostnaði hjá neytendum, eða að fella þetta brott og treysta því að almenn löggjöf grípi það sem grípa þarf, og mitt mat er að það dugi. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Það sagt að í málshætti með leyfi herra forseta að ekki veldur sá sem varar. Og nú það þannig að mér kunnugt það að þeir sem starfa við þennan atvinnuveg sem hér undir hafa margra ára reynslu. Þeir hafa varað við þessum breytingum, ekki að ófyrirsynju. Og það vill þannig til að sá sem hér stendur er einn af stofnfélögum í því gagnmerka félagi löggiltra bílasala og einn af fyrstu mönnum í stjórn þar. Þannig að á sínum tíma, þegar þessi breyting var gerð, að menn þurftu löggildingu og menn þurftu að gangast undir námskeið, menn þurftu að gangast undir próf, það var ekki gert að ófyrirsynju. Það var gert vegna þess að fólk, þar að segja viðskiptavinir, höfðu tapað ærnum upphæðum, töluverðum upphæðum á viðskiptum við menn sem höfðu ekki tryggingar og voru, satt að segja, sumir hverjir ekki fjársýnsráðandi, stofnuðu sem sagt fyrirtæki í röð eftir því sem þau sem eldri voru fóru á hausinn hjá þeim, og fólk sem átti viðskipti við þessa aðila, sem voru allnokkrir, varð fyrir verulegu tjóni. Þess vegna var þessi breyting gerð upp úr 1990, ef maður rétt 1992, að menn þurftu, eða þeir vildu stofna til sölu á notuðum bifreiðum, þá þurftu þeir að gangast undir námskeið, þeir þurftu að verða sér út bankatryggingu, og ef að minnið bregst mér ekki, þá var hún þó nokkuð há, og ég held satt að segja að á sínum tíma hafi hún verið svona, það að segja, skaðabótaupphæðin sem að tryggingin átti að þekja, að hún var ekkert ósvipuð því sem að læknir tekur sér. Þannig voru þessar kröfur og eru, og að strika þetta núna út með einu pennastriki undir því yfirskini að það sé verið að einfalda, þá held ég að menn hefðu getað fundið sér miklu nærtækari liði heldur en akkúrat þetta. Og ég sem sagt óttast það mjög að í þessum geira verði núna framundan að það skapist þetta villta vesturástand sem var hér á árunum fyrir 1990, því miður. Og það líka, svo ég haldi áfram að spreðast bakmælum hérna, þá er það þannig að vestur í Ameríku hafa menn eina reglu: ef eitthvað í lagi þá laga menn það ekki. Og þessi breyting sem var gerð þarna upp úr 1990, hún hefur bara sýnt sig að vera þokkalega góð. Hún hefur bara dugað þokkalega vel. Og hvers vegna þá að fylgt í henni? Það þarf ekkert að laga það sem er í lagi. Og þetta er í lagi. Og ég vorkenni mönnum ekki neitt sem ætla að stofna til fyrirtækjareksturs og ætla að fara að sýsla með fjármuni annarra, að þeir gangist undir lágmarkskröfur, og ég segi lágmarkskröfur því að þetta námskeið sem menn undirgangast og prófið, það er fyrst og fremst byggt á þekkingu á samningarétti og skyldum málum. Þannig að sé algjörlega ljóst að menn hafa á hreinu hvernig þeir eigi að bera hagsmuni beggja, vegna þess að oft eru þetta tveir aðilar sem menn að þjóna, það er að segja seljandi og kaupandi, að menn hafi það alveg á hreinu að þeir sé að uppfylla hagsmuni hvoru tveggja.
jafnt. Þannig að allt tal það að neytendavernd sé orðin meiri hér nú heldur en nú var, sem er vissulega rétt, það mun ekki duga í þessum tilfellum sem hér eru nú. Það sem þetta mun gera er að það mun ryðjast hér fram á völlinn alveg fjöldinn allur af aðilum sem að hafa ekki aðsetur fast, munu selja í gegnum netið, hafandi ekki þurfandi ekki leyfi, uppfyllandi ekki skilyrði sem eru ekki náttúrulega lengur fyrir hendi. Þannig að ég óttast þessa breytingu mjög. Og það er nú þannig að eins og ég segi, aðilar að viðskiptum eins og svona eru 2 til 3. Það er sá sem stofnar fyrirtækið og rekur það og það er viðskiptavinur fyrirtækisins og viðskiptavinir sem geta oft á tíðum í söluferli eins og hér er að ræða verið nokkrir. Og ég segi aftur, þetta er fyrir venjulegt fólk líklega svona næst stærsta kaup og sala sem menn fara í. Og nú er það þannig að í þessum viðskiptum er oft á tíðum líka verið að skipta á 2 eða fleiri bifreiðum og afgangurinn er reiddur fram með fé eða einhverju álíka, að við erum að tala núna verulegar upphæðir. Og það er hæglega í einum bílaviðskiptum og þá getum við verið í einstökum bílaviðskiptum, getum við hæglega verið að tala upphæðir upp á 25-30 milljónir í hverju einu tilfelli. Og ef það er þannig að leyfislaus, tryggingarlaus, kunnáttulaus maður á að fara að undirgangast viðskipta þessari stærð, þá bara býð ég ekki í það, herra forseti. Og eins og ég segi aftur, ég er alveg sannfærður það að þetta skref er óheillaskref. Og það er í sjálfu sér vont. Það er í sjálfu sér vont að þessi ágætu áform ráðherra Sjálfstæðisflokksins að grísa hér reglugerðarskóginn, það er í sjálfu sér vont að menn skuli fara af stað á svona kolröngu skrefi og skrefi sem er alveg dæmt til þess að takast ekki. Algjörlega. Þannig að ég ber nú þá von í brjósti að viðkomandi nefnd sem er líklega efnahags- og viðskipta sem fær þetta sem fær þetta frumvarp til meðferðar, að hún kalli fyrir sig fagmenn í þessari stétt, fagmenn með mikla reynslu og hlusti á þá. Vegna þess að á sínu tíma þá man ég eftir því að þegar allir lögin fasteignasala voru sett menn það var ekki haft mikið samráð þá inn í þann hóp sem átti svo síðan að starfa eftir þeim lögum. Og ég man að það var töluvert basl ef ég man rétt að koma þeim lögum í almennilegt horf. Þannig að ég segi aftur, ég held að menn ættu að hlusta eftir röddum úr þessari grein, þeim röddum sem að þekkja best til og taka mark á því sem að menn sem eru með áratuga reynslu í þessari grein hafa fram að færa. Eins og ég segi, það getur vel verið að menn hafi farið í þetta af góðum ásetningi og að þeim þykist tilgangurinn góður, en eins og ég segi aftur, ég vildi óska þess að menn hefðu byrjað á einhverju öðru skrefi heldur en þessu, með því að væntanlega rústa ekki svo fjölmennri stétt sem eru löggiltir bílasalar. Ég er ansi hræddur það að þetta muni setja stórt strik í reikning hjá þeim ef þetta frumvarp verður að lögum. Og mér þykir líka vont, virkilega vont, ef að bæði ráðherra, embættismenn og fleiri sem að þessu hafa komið hundsa algjörlega varúðarorð sem hafa komið úr greininni vegna þess alltaf. Það þykir mér virkilega vont, vegna þess að það er yfirleitt þannig að réttmæt gagnrýni sem er sett fram af þekkingu og grunni reynslu, hún er oft ólíknust og það er oft, og ekki bara oft, heldur er það yfirleitt þannig að mönnum getur ekki, menn get ekki annað heldur en hagnast á því að hlusta á þá sem að gerst þekkja til, mesta reynslu hafa
og eiga að vinna eftir breyttum lögum áfram. Og það verður ekki auðvelt þegar þetta er gengið garð eins og það er sett fram núna. Þannig að mín von sú, herra forseti, að efnahags- og viðskiptanefnd hafi vit fyrir ráðherranum, hæstv. Og efnahags- og viðskiptanefnd hún gaumgæfi að það vera betur heldur en að svo virðist að ráðherra og aðrir þeir sem hafa komið að samningu þessa frumvarps gaumgæfi þær ábendingar og þær umsagnir sem fram hafa komið og þeir kalli til, að nefndin kalli til þá menn sem gerst þekkja til og eiga síðan að starfa að breyttum lögum og taki mark á því þeir sem þið segja og geri viðeigandi breytingar á þessu frumvarpi. Og það er næsta víst að í þeim búningi sem það er hér og nú, að þá mun sá sem hér stendur ekki styðja þetta mál. Vegna þess að það er bara ekki hægt. Af því það er svo illa unnið og ég er hræddur um að afleiðingarnar verði þannig að ég kæri mig um að eiga þátt í því að hafa komið slíku á. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framlagningu þessa frumvarps og vildi að við værum sem oftast að ræða frumvörp sem þessi sem lúta að einföldun regluverks. Ég held að hér séum við að ræða mjög mikilvægt skref. Ég held það ekki, ég bara veit það. Ég efast ekki það að mikið af þeim reglugerðum og lögum og annað sem settar hafa verið í gegnum tíðina og ráðherrar atvinnuvegaráðuneytisins hyggjast nú afnema hafi flestar verið settar af góðum vilja og góðum hug og eflaust margar hverjar af ákveðinni nauðsyn á þeim tíma. En það er líka mikilvægt að endurskoða þetta reglulega, tímarnir breytast, mennirnir með og lögin þurfa að gera það líka. Og ég held að það sem okkur skorti hér kannski einna helst einmitt stundum að afnema og einfalda, en við erum öllu duglegri við að setja nýjar reglur og ný lög. Ég er sannfærð að það sé hægt að einfalda mikið þegar kemur að umhverfi fyrirtækja og atvinnulífsins hér á landi. Minnist þess að í mínu fyrra lífi starfaði ég við að ráðleggja nýsköpunarfyrirtækjum og frumkvöðlum sem voru að stofna fyrirtæki það hvernig þeir þyrftu að snúa sér. Og ég minnist þess að við á Nýsköpunarmiðstöð vorum með sérstaka töflu yfir það hvers konar leyfi mismunandi atvinnurekstur þyrfti að sækja í. Og mér minnir sérstaklega lítil en einhver sem mjög merkileg starfsemi eins og hárgreiðslustofa var með fjölda leyfa sem þurfti að sækja bæði þá til hins opinbera, til ríkis og svo aftur til sveitarfélaga. Þannig að ég fagna þessu mjög og held að þetta sé mikilvægt. Mig langar að hvetja hæstv. Ráðherra áfram á þessari vegferð. Það er hægt að stíga ennþá stærri og meiri skref í þessum efnum. Hér er komið inn á það að þetta er eitt af því sem ríkisstjórnin setti sér sem markmið í sáttmála sínum og að í næstu áföngum aðgerðaáætlunar þá verður horft til þess að draga enn frekar úr óþarfa reglubyrði, auka rafræna þjónustu hins opinbera þannig að aðilar úr atvinnulífinu geti nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt erindum sem beinast að stjórnvöldum á einum stað á netinu. Og mér langar í þessu samhengi að nefna það að við í hv. efnahags- og viðskiptanefnd fengum kynningu á stafrænu Íslandi núna í vikunni og tækifærin þarna eru gríðarleg. Það er bæði tækifæri og fyrst og fremst eru það tækifæri til að veita betri opinbera þjónustu en ekki síður til að hagræða og nýta það fjármagn betur sem er að fara í svona ýmiss konar þjónustu. Ég sit í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og mun þar af leiðandi fá þetta frumvarp til mín. Ég mun að sjálfsögðu skoða það sem hér var rætt á undan varðandi sölu á notuðum bifreiðum. Ég verð nú að viðurkenna að ég stóð í þeirri meiningu að mikið af þessum viðskiptum væri nú þegar farið að leita kannski í annan farveg og á sér stað manna á millum og í gegnum neti og aðra þannig þætti. Þannig að ég hef fyrirfram ekki miklar áhyggjur af þessari breytingu sem hér er lögð til en
get fullvissað hv. þm. Þorstein Sæmundsson að við munum að sjálfsögðu fá þá sem til þekkja til okkar í nefndinni og fara yfir þennan þátt. En svona fyrirfram hef ég engar áhyggjur af því sem hér er lagt til í þessu frumvarpi og ítreka bara þakkir mínar og í rauninni frekari hvatningu til ráðherrans að koma fram með enn fleiri svona frumvörp. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, meðferð einkamála, frumvarp 100. mál á þingskjali 100, 1. umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum meðferð einkamála sem gerir breytingar á því hvernig málskoti til æðra dómstigs háttað í meiðyrðamálum. Frumvarpið hefur verið lagt fram 2 sinnum áður en komst ekki til umfjöllunar. Mikilvægur þáttur í því réttaröryggi sem dómstólar veita er að þeir sem leita til dómstóla eigi möguleika á því að úrlausn þeirra verði endurskoðuð á æðra dómstigi. Slíkar reglur stuðla bæði að auknu réttaröryggi og samræmi í réttarframkvæmd. Á Íslandi starfar nokkur fjöldi dómstóla á fyrsta stigi. Það stuðlar því að samræmi í réttarframkvæmd að gefa aðilum möguleika á að vísa málum sínum til æðra dómstigs. Möguleiki á málskoti og endurskoðuðum úrlausnum dómstóla er nauðsynlegur hluti þess réttarríkis sem við búum við og í samræmi við 70. grein stjórnarskrárinnar og 6. grein mannréttindasáttmála Evrópu. Samkvæmt núgildandi 152. grein laga meðferð einkamála er það skilyrði fyrir áfrýjun héraðsdóms til Landsréttar að áfrýjunarfjárhæð nemi 1 milljón. Þessi fjárhæð breytist svo hver áramót miðað við breytingu vísitölu neysluverðs frá 1. janúar 2018. Samkvæmt 2. málsgrein sömu greinar skal ákveða áfrýjunarfjárhæð eftir höfuðstól kröfu í áfrýjunarstefnu. Ef fleiri en ein krafa eru sóttar saman í máli skal leggja þær saman við ákvörðun áfrýjunarfjárhæðar. Núgildandi reglur áfrýjunarfjárhæð gera það að verkum að erfitt er að áfrýja málum sem varða lágar fjárkröfur. Þetta kann að vera bæði nauðsynlegt og eðlilegt þegar að ræða mál sem varða eingöngu litla fjárhagslega hagsmuni. Slíkar reglur draga til að mynda úr samfélagslegum kostnaði við umfangsmikinn rekstur viðamikilla dómsmála þar sem rætt tiltölulega litla hagsmuni. Sambærilegar reglur má finna í öðrum löndum og hefur almennt verið litið svo á að þær séu til bóta. Undir ákvæðið falla þó einnig þau mál sem varða bæði fjárhagslega hagsmuni og annars konar hagsmuni. Þar má sérstaklega nefna mál sem varða ærumeiðingar samkvæmt 234. til 237. greinar almennra hegningarlaga. Slík mál nefnast einkarefsimál þar sem einstaklingur stefnir öðrum vegna ákveðinna ummæla og krefst ómerkingar þeirra. En alla jafna er einnig uppi miskabótakröfur í slíkum málum sem byggðar eru á 26. grein skaðabótalaga. Það er þó rétt að nefna að fyrir þessu þingi liggur frumvarp dómsmálaráðherra sem kveður á að þessi hluti hegningarlaga skuli felldur úr gildi og æruverndin færð í sérstakan lagabálk sem kveður á bætur vegna ærumeiðinga. Þannig hætti þessi mál að vera einkarefsimál og verði einfaldlega hefðbundin einkamál. Ég mun víkja stuttlega að skörun þessa máls við það frumvarp sem hér er til umræðu síðar. En þegar er að ræða mál sem varðar ærumeiðingar, meiðyrði, móðganir, aðdráttanir, brigslyrði eða annað sambærilegt er staðreyndin einfaldlega sú að það er meira undir heldur en einfaldir fjárhagslegir hagsmunir. Þar er tekist á æru fólks annars vegar og tjáningarfrelsi hins vegar. Í þessu málum er nefnilega nokkuð algengt að dæmdar miskabætur nái ekki þessari áfrýjunarfjárhæð sem tilgreind er í 152. grein réttarfarslaganna. Og því eru dómþolar oft í þeirri stöðu þegar þeir eru dæmdir fyrir að hafa meitt æru einhvers að þeir geta ekki áfrýjað dómnum án þess að sækja sérstakt áfrýjunarleyfi samkvæmt öðrum málsgreinum 152. greinar.
og þegar um er að ræða áfrýjun til Landsréttar er það undir Landsrétti komið hvort hann veitir slíkt áfrýjunarleyfi. Hins vegar eru dómkröfurnar í slíkum málum nær alltaf mun hærri og í raun einfalt mál fyrir þann sem stefnir, eða stefnanda eins og þeir eru kallaðir, að tilgreina einfaldlega fjárhæð sem er nógu há til þess að hann geti í öllum tilfellum áfrýjað dómi ef að viðkomandi tapar málinu. Með því að hafa dómkröfur sínar yfir þessari áfrýjunarfjárhæð getur stefnandi tryggt, ef stefndi er sýknaður af kröfum hans, að hann geti alltaf skotið málinu til Landsréttar. Og af þessu fyrirkomulagi, virðulegi forseti, leiðir að það er ákveðið ójafnvægi sem að myndast á milli stefnanda og stefnda hvað varðar aðgang að þeirra dómstigi. Það fer sem sagt eftir því hver tapar málinu hvort að sækja þurfi áfrýjunarleyfi eða ekki. Í 4. málsgrein 152. gr. laga um meðferð einkamála er að finna heimild til handa Landsrétti til þess að heimila áfrýjun máls með áfrýjunarleyfi þegar áfrýjunarfjárhæð er ekki náð. Og kveðið er enn frekar á nokkur skilyrði svo að áfrýjunarleyfi skuli veitt. Svör við umsóknum áfrýjunarleyfi eru þó ekki birt opinberlega og það er því lítið gagnsæi í því hvernig farið er með umsóknir slík leyfi. Í raun er það sjaldgæft að áfrýjunarleyfi séu gefin út í meiðyrðamálum. Jafnvel þótt að úrslit málsins geti varðað mikilvæga hagsmuni þess sem leitar áfrýjunarleyfis, eins og dæmis frelsi hans til tjáningar, sem varið er í 73. gr. stjórnarskrárinnar og 10. gr. mannréttindasáttmála Evrópu. Til þess, virðulegi forseti, að tryggja að stefnandi og stefndi hafi í meiðyrðamálum jafnan rétt til að fá úrlausn endurskoðaða af æðra dómstigi, verður því að ganga úr skugga um að báðir aðilar hafi jafnan rétt til áfrýjunar án þess að þurfa að sækja áfrýjunarleyfi. Í íslensku einkamálaréttarfari er meginregla jafnræði málsaðila, en reglunni má lýsa á þann hátt að hún gerir ráð fyrir því að málsaðilar njóti sömu aðstöðu við rekstur máls án nokkurrar mismununar. Þessi regla endurspeglast í þeim mannréttindaákvæðum sem gilda réttláta málsmeðferð. Í 1. málsgrein 70. gr. stjórnarskrárinnar er mönnum tryggður réttur til að fá úrlausn réttindi sín og skyldur eða ákæru á hendur sér með réttlátri málsmeðferð innan hæfilegs tíma fyrir óháðum og óhlutdrægum dómstóli og þá er kveðið á að dómþing skuli háð í heyranda hljóði nema dómari ákveði annað lögum samkvæmt til að gæta velsæmis allsherjarreglu öryggis ríkisins eða hagsmuna málsaðila. Markmið þessarar reglu er að tryggja jafnræði fyrir dómstólum og að ákvarðanir sem dómstólar taka réttindi og skyldur manna hvíli á hlutlægum grundvelli. Reglan réttláta málsmeðferð í 1. málsgrein 70. gr. stjórnarskrárinnar á sér hliðstæðu í 1. málsgrein 6. gr. mannréttindasáttmála Evrópu réttláta málsmeðferð. Þrátt fyrir að möguleiki til áfrýjunar í einkamáli sé ekki beint tilgreindur í áðurnefndum greinum sem grundvallarréttindi, hefur Mannréttindadómstóll Evrópu fjallað möguleika til áfrýjunar sem einn ákveðinn þátt í aðgengi að dómstólum. Þannig geti synjun á áfrýjun vegið að reglum Mannréttindasáttmála Evrópu rétt til réttlátrar málsmeðferðar. Og þá hefur Mannréttindanefnd Sameinuðu þjóðanna lýst því að takmarkanir í lögum á rétti til áfrýjunar kunni að fela í sér takmörkun á rétti manna til að fá dóm sinn endurskoðaðan í samræmi við 5. málsgrein 14. gr. alþjóðasamnings borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi sem kveður á jafnræði manna fyrir dómstólum og jafnan aðgang þeirra að þeim. Ríkjandi ástand stuðlar ekki að jöfnum aðgangi að áfrýjun til æðra dómstigs. Það leiðir til þess að málsaðilar hafa ekki jafnan aðgang að endurskoðun á úrlausnum dómstóla. Það er hvorki í samræmi við 1. málsgrein 70. gr. stjórnarskrárinnar né 1. málsgrein 6. gr. mannréttindasáttmála Evrópu. Þá kann ríkjandi ástand einnig að stríða gegn 13. gr. sáttmálans sem felur í sér rétt til raunhæfs úrræðis til að leita réttar síns. Það er að segja að hafa eitthvert að leita þegar brotið er á réttindum manna. Með frumvarpi þessu er lagt til að ekki þurfi að uppfylla þau skilyrði sem að finna má í 1. til 4. málsgrein
152. gr. laga nr. 91/1991 áfrýjunarfjárhæð þegar er að ræða meiðramál samkvæmt 234. til 237. gr. almennra hegningarlaga eða þegar krafist hefur verið ómerkingar ummæla samkvæmt 1. málsgrein 241. gr. sömu laga. Slík mál snerta ávallt mikilvæg réttindi einstaklinga. Annars vegar snúa þau að mannhelgi þeirra á persónu, þar að segja ærunni, og hins vegar að tjáningarfrelsi einstaklinga eða lögaðila. Sú staðreynd að auðveldara er að áfrýja úrlausnum dómstóla í meiðramálum þegar sýknað er fyrir ærumeiðingar frekar en þegar sakfellt er, leiðir til ójafnvægis og getur bjagað niðurstöður dómstóla. Rétturinn til að fá niðurstöðu dómstóla endurskoðaða tryggir réttaröryggi og samræmi í réttarframkvæmd. Það að einungis annar aðili hafi möguleika á áfrýjun eftir því hver niðurstaðan er býr til skekkju í dómaframkvæmd sem hefur neikvæð áhrif á tjáningarfrelsið. Það er því afar mikilvægt, forseti, að bregðast við þeirri stöðu og lagfæra þennan ágalla á réttarfarslögum. Það að annar aðili máls hafi ríkari rétt til áfrýjunar stríði gegn meginreglu einkamálaréttarfars um jafnræði málsaðila og rétt til réttlátrar málsmeðferðar. Forseti, ég tel einnig nauðsynlegt að víkja aðeins að frumvarpi dómsmálaráðherra bætur vegna ærumeiðinga sem liggja nú fyrir þessu þingi. Er að ræða mál sem byggir á þingsályktun frá 138. löggjafarþingi að Ísland skapi sér afgerandi lagalega sérstöðu varðandi vernd tjáningar- og upplýsingafrelsis, oft kennd við IMMI. Þar fól Alþingi ríkisstjórninni að leita leiða til þess að styrkja tjáningarfrelsi, málfrelsi, upplýsingamiðlun og útgáfufrelsi og í þessu skyni skyldi meðal annars gerð úttekt á lagaumhverfinu svo hægt væri að afmarka viðfangsefni og undirbúa nauðsynlegar lagabreytingar eða nýja löggjöf. Og meðal þeirra lagabreytinga sem komu út úr því var þetta frumvarp ráðherra sem fellir refsingar við ærumeiðingum úr lögum almenn hegningarlög og færir þau í sérstakan lagabálk sem kveður á greiðslu miskabóta þeirra sem saknæmum og ólögmætum hætti meiða æru annars einstaklings með tjáningu sinni. Það er auðvitað nauðsynlegt að það frumvarp sem ég mæli hér fyrir muni taka mið af þeim lagabreytingum sem kunni að verða við samþykkt frumvarps hæstv. Ráðherra. En með frumvarpinu eru greinar 234 til 241 felldar úr almennum hegningarlögum. Það vandamál sem að þetta frumvarp mitt er sett fram til þess að leysa stendur þó enn eftir verði frumvarp dómsmálaráðherra samþykkt. Það sem ekki eru gerðar breytingar á ákvæðum réttarfarslaga snúa að áfrýjunarfjárhæð og áfrýjunarheimildum. Það væri því æskilegt, virðulegi forseti, að skoða bæði þessi mál samhliða. Verði frumvarp dómsmálaráðherra samþykkt verður hægt að uppfæra þetta mál mitt þannig að það muni eiga við hin nýju lög bætur vegna ærumeiðinga. Það er alveg jafn nauðsynlegt að tryggja jafnræði í hinum nýju lögum eins og í núgildandi hegningarlögum. Jafnvel þó að refsingar verði felldar úr gildi að það eru fjárhæðirnar sem að dómþolum gert að greiða helsta kvöðin. Ekki í sjálfu sér að ummælin hafi verið ómerkt eða að einn hafi brotið á æru annars. Virðulegi forseti, það er ekki rétt gefið þegar kemur að tjáningarfrelsi hér á landi og þetta höfum við endurtekið verið að upplifa. Og við höfum líka verið að sjá það að smáir, sjálfstæðir fjölmiðlar þurfa að hafa sérstaka sjóði til þess að verjast kærum ærumeiðingar. Og ef að þeir sem að kæra fjölmiðla geta endalaust gert það í skjóli þess að geta líka áfrýjað og haldið viðkomandi fjölmiðlum, viðkomandi blaðamönnum, viðkomandi einstaklingum sem tjá sig í réttarsal, kannski fleiri ár, en að það sama gildi ekki þegar að viðkomandi fjölmiðill tapar málinu. Það er ekki réttlátt, virðulegi forseti, og það er það sem við erum að leggja til að breyta með þessu frumvarpi. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir framsöguna og ég
tek undir með henni. Það er afar mikilvægt að það sé, eins og hún orðaði það, rétt gefið í beitingu tjáningarfrelsis á Íslandi. En ég sé ekki alveg að þetta frumvarp leysi þann vanda sem hún einmitt kom að núna í lok málsins. Það er að segja þessa hættu sem hefur ítrekað skapast og ítrekað gerst í íslensku réttarfari að fjársterkir aðilar hafi farið í meiðyrðamál við einhverja sem eiga ekki eins mikla peninga eða ekki eins mikið undir sér og haldið síðan áfram með málareksturinn meira og minna endalaust. Það held ég sé miklu meira vandamál í íslensku réttarfari heldur en það hvort að einhver sem dæmdur fyrir í meiðyrðamáli geti áfrýjað. Það er vissulega alveg rétt hjá þingmanninum að það út af fyrir sig er vandamál. Mér langar aðeins að heyra þingmanninn ræða það hvernig hún sjái það fyrir sér að taka á þessum hinum meginvanda, vegna þess að ég get ekki með nokkru móti séð að það sé gert með framlagningu þessa frumvarps. Fjársterkir aðilar munu eftir sem áður, eins og þingmaður raunverulega kom inn á í sínu máli, munu eftir sem áður geta haldið fólki að dómsölum meira og minna eftir sínum hentugleikum og það sé ég sem vandamálið. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, stundum er sagt að margt smátt geri eitt stórt og Píratar hafa ekki einungis lagt fram þetta mál til þess að bregðast við þessari stöðu. Heldur hef ég einnig bara fyrir mjög stuttu síðan mælt fyrir öðru máli þar sem að það er lagt til að dómstólar þurfi að rökstyðja þegar þær taka ákvörðun hver eigi að borga málskostnað. Vegna þess að það er nú eitt sem að þessir fjölmiðlar og þeir sem að tjá sig á opinberum vettvangi hafa heldur betur fengið að finna fyrir, að þeir vinna jafnvel meiðyrðamál fyrir dómi á grundvelli tjáningarfrelsisins en sitja svo uppi með verulegan málskostnað þrátt fyrir það og þrátt fyrir að meginreglan í svona dómsmálum sé sú að sá sem að vinni máli í öllum meginatriðum eigi að borga málskostnað. Þannig við erum að leggja til að það þurfi að rökstyðja það sérstaklega ef það á að víkja af þessari meginreglu og það er einn hluti af þessu. Það sem að við gerðum líka eftir að sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu setti lögbann á fjölmiðil 2 vikur fyrir kosningar var að leggja fram frumvarp sem að tók það úr höndunum á sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu að taka ákvörðun um mál sem hann greinilega bara skilur ekki og færðum það í hendur dómstóla. En það naut því miður ekki stuðnings hér á þessu þingi. Og því miður setti ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur og þá sérlega Katrín Jakobsdóttur, hæstv. forsætisráðherra, það ekki í forgang að breyta þessari stöðu þegar hún skipaði sérstakan hóp vernd tjáningarfrelsisins. Heldur var það sett í seinni fasa verkefnisins sem að mér fannst þó liggja töluvert mikið á. Þannig að það er alveg rétt hjá hv. þingmanni, það er ýmsu að taka. Þetta mál er bara lítið skref af mörgum sem að þarf að stíga til þess að efla vernd tjáningarfrelsisins á Íslandi. En Píratar stóðu fyrir IMMI, við höfum staðið fyrir mörgum tjáningarfrelsismálum hingað til og ég held að okkur sé treystandi til þess að halda þeim áfram á lofti. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, eins og áður hefur komið fram í máli mínu hér í þingsal þá virði ég mjög þá vegferð Pírata og raunar annarra stjórnmálasamtaka að bæta samfélagið og það verður ekki nógsamlega sagt hversu mikilvægt það er að hafa margvíslegar raddir og margvísleg sjónarmið sem að hjálpa okkur við að toga þetta samfélag okkar í rétta átt. Það er alveg hárrétt hjá þingmanninum. En þingmaðurinn nefndi einmitt þetta með málskostnaðinn sem að ég er algjörlega sammála hv. þingmanni að það kann oft að vera kannski þröskuldurinn
sem litlu aðilarnir eiga erfitt með að komast yfir. Og ég maður hefur ítrekað séð það að fólk hefur orðið fyrir verulegu fjártjóni vegna áfrýjana og það hefur jafnvel orðið fyrir verulegu fjártjóni vegna áfrýjana þar sem það hefur unnið mál. Vegna þess að málskostnaður er ekki dæmdur á fullnægjandi hátt eða ekki, eða eins og í sumum tilfellum jafnvel felldur niður. Og þá velti ég fyrir mér hvar er þá réttarbótin fyrir litla aðilann ef það er ekki, ef við getum talað það sem einhvern hóp af fólki, eða fyrir þá sem kannski er ekki eins fjársterkir, hvar er þá réttarbótin ef stóri aðilinn getur eftir sem áður og mun eftir sem áður halda áfram að þrýsta á þá sem þeir telja að þeir geti haft undir í krafti stærðar sinnar og fjármagns. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari síðar að sinni. Virðulegi forseti. Í þessu tilfelli þá erum við að tala ójafnvægi milli málsaðila og það hefur verið sett ákveðin upphæð sem svarar 1.000.000 króna, mun fara aðeins hækkandi, til þess að málefni teljist, verð til áfrýjunar, að það sé upphæðin sem er undir. Og það sem við erum að leggja til að þegar það kemur að tjáningarfrelsismálum að það bara eigi þetta ekki við og það megi líka áfrýja tapi viðkomandi málinu. Það er að segja, verði komist að þeirri niðurstöðu að æra stefnanda hafi verið brotin. Þannig erum við að jafna aðstöðu. Við erum að tryggja að það sé ekki jafnræði á milli málsaðila fyrir dómi. Það sem við erum einnig að gera samhliða þessu máli er að leggja til að það sé ávallt rökstutt þegar sá sem tapar dómsmáli er látinn greiða málskostnað. Þetta er eitthvað sem hefur mögulega gert líka þessum fjársterku aðilum einfaldara vik að færa sig upp á skaftið í þessum málum. En þetta er ekki bara á Íslandi sem við sjáum það að fjársterkir aðilar ráðast af fjölmiðlum eða að málglöðum einstaklingum með dómsmálum. Við þurfum eftir sem áður að hafa aðgengi að dómstólum. Við þurfum eftir sem áður að hafa kerfið þannig að viðkomandi geti leitað til dómstóla. Þannig að þessar lagabreytingar sem við erum að leggja til eru til þess gerðar að jafna leikvöllinn vegna þess að hann er ójafn nú þegar hvað varðar fjárhagsstöðu stefnanda og stefnda eins og bara þetta kann að spilast út. Það má ekki vera ójafn bara í kerfinu sjálfu og það er það sem við erum að leggja til að breyta. Og þótt að við séum ekki að klára þetta í einu skrefi hér í þessu lagaverki, þá erum við að gera það heildstætt og vonandi gerum við það saman. Lokið. Fleiri hafa ekki hvað sér hljós og umræðu lokið. Frumvarpið gengur undir annarrar umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, hjúskaparlög, frumvarp, 321. mál á þingskjali 364, 1. umræða. Máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytinga á hjúskaparlögum sem flutt er af öllum þingflokki Viðreisnar ásamt þeim Andrési Inga Jónssyni, Vinstri grænum, Helgu Völu Helgadóttur, Samfylkingu og Pírötunum Birni Leví Gunnarssyni og Helga Hrafni Gunnarssyni, allt háttvirtum þingmönnum. Sömu þingmenn flytja einnig tillögu til þingsályktunar bætta réttarstöðu þolenda heimilisofbeldis við hjúskaparslit samhliða þessu frumvarpi og verður vonandi mælt fyrir henni á næstu dögum. Sennilega er ofbeldi innan veggja heimilis eitt algengasta ofbeldisbrotið sem framið er á Íslandi. Þessi brot eru alvarleg, ekki síst vegna þess að ofbeldinu er beitt í nánu sambandi sem er bundið saman með lögum. Núgildandi lög veita þeim sem búa við ofbeldi alls ekki nógu greiðar leiðir til þess að losna úr hjónabandi.
og þetta á ekki síst við þolendur andlegs og fjárhagslegs ofbeldis eða kúgunar í sambandi. Frumvarp þetta er ekki síst lagt fram til þess að takast á við þennan vanda. Í frumvarpinu eru lagðar til ferns konar breytingar á hjúskaparlögunum. Í fyrsta lagi er lagt til að tímamörk lögskilnaðar verði hin sömu, hvort sem hann er að kröfu annars hjóna eða beggja. Í öðru lagi er lagt til að lögskilnaður verði einfaldaður þegar hjón eru ekki einhuga að leita hans og tryggja fólki jafnframt aukið frelsi við ákvörðun hjúskaparskráningar sinnar. Í þriðja lagi er lagt til að lögskilnaður á grundvelli heimilisofbeldis verði gerður að raunhæfu úrræði fyrir þolendur slíkra brota. Og í fjórða lagi er lagt til að sáttaumleitan verði færð í form samtals forsjá barna. Markmið framangreindra breytinga er að styrkja stöðu þolenda ofbeldis og tryggja rétt þeirra til að slíta hjúskap. Herra forseti. Hjúskapur er lögbundið og formlega staðfest samkomulag tveggja einstaklinga að verja lífinu saman og deila ábyrgð á heimili og börnum. Hjúskap fylgja jafnframt skyldur til trúmennsku og framfærslu sem og réttur til erfða falli annað hjóna frá. Grundvöllur hjúskapar er samkomulagið og getur fólk undirgengist og fallið frá því samkomulagi á eigin forsendum að lagalegum skilyrðum uppfylltum. Tölfræðigögn frá Hagstofu Íslands sýna að 85% skilnaða að borði og sæng lýkur með lögskilnaði. Engin gögn eru til það á hvaða tímabili skilnaður að borði og sæng. Engin gögn eru til það á hvaða tímabili skilnaðar að borði og sæng sem þau 15% sem eftir standa sem ekki óska lögskilnaðar taka saman á ný. Þá er heldur engum opinberum upplýsingum til að dreifa hversu hátt hlutfall hjóna sem slíta samvistum vegna ósamlyndis krefst að endingu lögskilnaðar. Ætla verður að hálft ár í kjölfar skilnaðar að borði og sæng og heilt ár í kjölfar samvistarslita vegna ósamlyndis dugi fólki til að endurreisa samband sitt sé grundvöllur fyrir því á annað borð. Þá er rétt að benda á að vilji fólk reyna lengur að ná saman en þann lágmarkstíma sem kveðið er á í lögum er ekkert sem bannar það. Gildandi hjúskaparlög voru sett árið 1993 en ákvæði þeirra hjónaskilnaði eru að mörgu leyti áþekk ákvæðum eldri laga hjúskap, nr. 60/72, stofnun og slit hjúskapar, sem einnig höfðu tekið takmörkuðum breytingum það efni sem frumvarp þetta tekur til, frá enn eldri lögum allar götur frá 1921. Mikilvægt er að mati flutningsmanna að gildandi hjúskaparlög spegli tíðaranda. Samfélagslegar áherslur hafa tekið miklum breytingum, meðal annars þegar litið til hlutverka og valdastöðu kynjanna á heimilinu og einstaklingsfrelsis, auk stöðu og mikilvægis hjónabandsins sem grundvallar einingar í samfélaginu. Þrátt fyrir að hjónabandið sé mikilvæg grunneining samfélagsins hefur vægi hjónabandsins minnkað með tilkomi fjölbreyttari sambúðarforma, auknum samfélagslegum stuðningi við einstæða foreldra og viðurkenningu samfélagsins á ólíku fjölskyldumynstri. Eru því að mati flutningsmanna ekki jafn sterk rök fyrir hinum löngu tímamörkum og víðtæku takmörkunum fyrir lögskilnaði og voru á fyrri tímum, sérstaklega þar sem tímamörkin og takmarkanirnar reynast þolendum ofbeldis í hjúskap afar íþyngjandi. Það er löngu úrelt viðhorf að halda eigi í hjónaband hvað sem tautar og raular. Einstaklingur er frjáls að því að ganga í hjónaband og hann á með sama hætti að vera frjáls að því að slíta því hjónabandi. Herra forseti, eins og áður var vikið að er ofbeldi á heimilum eitt algengasta form ofbeldis á Íslandi.
Sérstaða þess felst ekki síst í því hversu nátengdur þolandi er gerandanum, en það gerir þolanda auðvitað erfiðara en ella að slíta tengslum við gerandann og komast þar með undan ofbeldinu. Í umfjöllun Kvennaathvarfsins heimilisofbeldi kemur fram að það geti verið af margvíslegum toga, til að mynda líkamlegt, andlegt, kynferðislegt, fjárhagslegt og stafrænt, auk ýmiss konar hegðunar sem felur í sér ógn, hótun, stjórnun og eða þvinganir. Þá sé oft fleiri en eina tegund ofbeldis að ræða og birtingarmyndir þess séu einnig margar á borð við niðurlægingu, tilfinningalega kúgun, höfnun, lítilsvirðingu, einangrun og fjárhagslega stjórnun, en einnig barsmíðar, nauðganir og líkamsmeiðingar. Allt ætti þetta að geta talist fullt tilefni til hjúskaparslita, sem er þó ekki raunin samkvæmt ákvæðum núgildandi hjúskaparlaga. Ýmsar tilraunir hafa verið gerðar til að skilgreina heimilisofbeldi í lögum og reglum, en eftir stendur að engin ein almenn skilgreining liggur fyrir. Í verklagsreglum ríkislögreglustjóra meðferð og skráningu heimilisofbeldismála er heimilisofbeldi til dæmis skilgreint með þessum hætti, með leyfi forseta. Heimilisofbeldi er ofbeldi sem einstaklingur verður fyrir af nákomnum, það er að segja gerandi og þolandi eru skyldir, tengdir eða hafa sögu tengsl. Ofbeldi getur verið líkamlegt, andlegt, kynferðislegt og eða fjárhagslegt og felur í sér valdbeitingu eða hótun valdbeitingu. Þar kemur einnig fram að heimilisofbeldi er ekki bundið við heimili geranda og eða þolanda, heldur getur það átt sér stað hvar sem er. Í 3. grein verklagsreglnanna eru leiðbeiningar hvaða brot gegn ákvæðum almennra hegningarlaga og barnaverndarlaga skuli færa undir verkefnaflokkinn heimilisofbeldi, þegar aðilar eru í nánu sambandi. Herra forseti, þá er sérstök ástæða til þess að geta greinar 218b í almennum hegningarlögum, sem var nýmæli þegar það var sett árið 2016, en greinin er svohljóðandi með leyfi forseta. Hver sem endurtekið eða á alvarlegan hátt ógnar lífi, heilsu eða velferð núverandi eða fyrrverandi maka síns eða sambúðaraðila, niðja síns eða niðja núverandi eða fyrrverandi maka síns eða sambúðaraðila, áa síns eða annarra sem búa með honum á heimili eða eru í hans umsjá, með ofbeldi, hótunum, frelsissviptingu, nauðung eða á annan hátt, skal sæta fangelsi allt að 6 árum. Og ef að brot er stórfellt getur það varðað fangelsi allt að 16 árum. Mat á grófleika verknaðar skal sérstaklega líta til þess hvort þolandi hafi beðið stórfellt líkams- eða heilsutjón eða bani hlotist af. Ennfremur ber að líta til þess hvort brot hafi verið framið á sérstaklega sársaukafullan eða meiðandi hátt, hafi staðið yfir í langan tíma eða hvort gerandi hafi misnotað freklega yfirburðastöðu sína gagnvart þolanda. Í greinargerð með frumvarpi því sem varð að þessum lögum kemur meðal annars fram að við samningu þess hafi norsk hegningarlagaákvæði sama efni verið höfð til hliðsjónar. Áhersla var jafnframt lögð á að ofbeldi í nánum samböndum fæli ekki einungis í sér samansafn einstakra tilvika, heldur mætti virða slíka háttsemi sem eina heild. Í greinargerðinni segir: Athyglin er þannig færð á það ógnar- og óttaástand sem getur skapast og jafnframt á þá viðvarandi andlegu þjáningu, kúgun og vanmátt sem þolandi upplifir við slíkar aðstæður, segir í greinargerðinni. Flutningsmenn þessa frumvarps taka undir fullyrðingar mikilvægi þess að ofbeldi í nánum samböndum sé ekki einungis skilgreint sem einstök tilvik, heldur megi virða slíka háttsemi sem eina heild. Sterk rök standa gegn því að sönnunarkröfur hvað varðar skilnað á grundvelli ofbeldis séu jafn þungar og kröfur sem lagðar eru á herðar ákæruvaldinu þegar að sanna þarf sekt, samanber 108. grein laga um meðferð sakamála.
Í núgildandi ákvæðum hjúskaparlaga er þröng heimild til þess að krefjast lögskilnaðar ef annað hjóna hefur orðið uppvíst að líkamsárás eða kynferðisbroti sem bitnar á hinu eða barni sem býr hjá þeim, eða hefur sýnt af sér atferli sem fallið er til þess að vekja alvarlegan ótta að það geri sekt slíkan verknað. Annað hjónanna getur þá krafist lögskilnaðar að nokkrum skilyrðum uppfylltum. Í fyrsta lagi að verknaðurinn hafi verið framinn af ásettu ráði og valdið tjóni á líkama eða heilbrigði þess verður fyrir líkamsárás. Í öðru lagi að maki geranda hafi höfðað mál eða sett fram kröfu leyfi til lögskilnaðar innan 6 mánaða frá því honum var kunnugt verknaðinn og eigi síðan en innan 2 ára frá því hann var framinn, og í þriðja lagi og því þungbarasta að gerandinn samþykki að óska skilnaðar á grundvelli brota sinna. Sú kvöð á sér stöð í 2. málsgrein 41. greinar laganna sem kveður á að leita megi skilnaðar á grundvelli annarra ákvæða en 33. grein og 1. málsgrein 36. greinar. Ef hjón eru sammála það, stendur þar. En annars þurfi að leita hans fyrir dómstólum. Þýðir þetta ákvæði að jafnvel þótt gerandi í ofbeldissambandi hafi hlotið dóm fyrir brot gegn maka sínum, jafnvel þótt lögregluskýrsla liggi fyrir og áverkavottorð einnig, geti þolandinn ekki krafist skilnaðar frá ofbeldismanni sínum fyrir sýslumanni nema makinn samþykki það. Verður brotaþoli þess í stað að höfða dómsmál til að krefjast lögskilnaðar með tilheyrandi töfum, tilkostnaði og álagi. Er heimild til að krefjast lögskilnaðar hjá sýslumanni á grundvelli ofbeldis því þrengri en heimild til að dæma menn fyrir sambærilegt brot þar sem ekki er gerð krafa skýlausa játningu sakbornings og samþykki hans fyrir dómi. Annar ágalli umrædds ákvæðis er að það nær ekki til andlegs ofbeldis annars en þess sem felst í því að vekja alvarlegan ótta að maki gerist sekur líkamsárás eða kynferðisbrot. Leiða verður líkur að því að andlegt ofbeldi sé algengara í samböndum en líkamlegt, en á sama tíma er erfiðara að færa fyrir því óyggjandi sönnur. Þá eru birtingarmyndir andlegs ofbeldis fleiri en þær að vekja ótta líkamlegt eða kynferðislegt ofbeldi. Herra forseti, flutningsmenn frumvarpsins leggja því til að sýslumaður geti veitt lögskilnað án undangengis skilnaðar að borði og sæng, að kröfu annars hjóna hafi maki þess beitt það líkamlegu eða andlegu ofbeldi eða hótunum slíkt. Er farin sú leið að skilgreina ekki með tæmandi talningu hvað felst í slíku ofbeldi í ákvæði laganna, en í stað þess leitast við að skýra það í athugasemdum við greinina. Í ákvæðinu er þó getið sönnunarkröfur. Herra forseti, við vinnslu þessa frumvarps var haft samráð við samtök og fólk sem hefur reynslu og sérþekkingu á sviði hjúskapar og heimilisofbeldismála með viðtölum og fundum. Var meðal annars rætt við lögfræðinga hjá sýslumanni, Kvennaathvarfinu og lögreglunni og funda með fólki sem hefur rekist á veggi laganna við að leita skilnaðar eftir að hafa mátt þola ofbeldi af hálfu maka. Í þessu samráði kom meðal annars fram að skilnaðarferlið reynist þolendum ofbeldis sérlega flókið og þungbært þegar að sameiginlegar eignir og börn eru í hjónabandinu. Í mörgum tilvikum hefur dvöl kvenna í Kvennaathvarfinu lengst vegna þess að þar til skilnaður er genginn í gegn eiga þær ekki rétt á fjárhagslegum stuðningi, fullum barnabótum og annarri félagsaðstoð sem þær ættu væru þær skráðar einstæðar mæður. Því lengur sem skilnaður dregst, þeim mun líklegra er að þær leiti aftur á heimili ofbeldismanna, sem að mati flutningsmanna óboðleg staða. Þá kom einnig fram að samkvæmt kenningum fræðimanna eru ofbeldisáhrif gerenda enn til staðar löngu eftir að sótt hefur verið skilnað, sem hvort tveggja rennir frekari stoðum undir framangreinda nálgun
og er til marks að ákvæði 35. gr. hjúskaparlaga sé sérlega ósanngjarnt og íþyngjandi fyrir þolendur heimilisofbeldis. Flækjustig í skilnaðarferlinu vegna barna og eigna kemur eingöngu til þegar ekki ríkir sátt með aðilum hvernig skuli haga forsjá og búskiptum. Það er tilefni til að athuga að vilji ofbeldismaður hamla skilnaði getur hann nýtt sér þessa stöðu og viðhaldið þannig valdi sínu og áhrifum á líf þolandans. Eru þessu raunar fjölmörg dæmi. Þegar ekki er sátt með hjónum þessi atriði getur sýslumaður eingöngu veitt leyfi til skilnaðar ef fyrir liggur úrskurður opinber skipti og að forsjármál sé komið til dómstóla. Og sá þröskuldur er hár, enda er kostnaðarsamt, tímafrekt og andlega lýjandi að standa í dómsmáli vegna svo mikilla hagsmuna sem forsjá barna er. Það voru einkum 2 lausnir sem voru nefndar í þessu sambandi í þessu samráði sem við áttum við fjölda aðila. Og það var annars vegar að heimila sýslumanni að gefa út skilnaðarleyfi þó að mál hjóna væru óútkljáð. Með þeim hætti væri hjónum gert kleift að ljúka málum sínum á eigin hraða án þess að vera bundin í hjúskap á meðan. Var meðal annars bent á fyrirmynd að slíkri lausn er í norskum lögum. Og hins vegar að það væri hægt að rýmka reglur gjafsókn til að draga úr þeirri áraun sem forsjármál fyrir dómi er þolendum heimilisofbeldis. Á þessum fundum var einnig nefnt það sjónarmið að skylda til sáttaumleitanar og hugtakið sáttaumleitan mælist illa fyrir hjá þolendum heimilisofbeldis. Enda vandséð hvaða tilgangi það þjónar að eiga að koma á sáttum milli þolanda og ofbeldismanns. Í þeim tilvikum er sjaldnast forsendur fyrir sáttum. Kom fram það sjónarmið að sáttameðferð yrði breytt í samtal forsjá ósjálfráða barna hjóna. Einnig var lagt til að samtal hjá sýslumanni eða dómara yrði að meginreglu en heimilt yrði áfram að óska sáttaumleitanar hjá fulltrúa trú- eða lífsskoðunarfélags enda væru báðir aðilar sammála að fara þá leið. Þó þessu frumvarpi sé ætlað að bæta stöðu þolenda ofbeldis og brýnt að samþykkja að mati flutningsmanna, þarf einnig aðkomu ríkisstjórnarinnar og dómsmálaráðherra til þess að rýmka úrræði fulltrúa sýslumanns til að bregðast við andlegu ofbeldi við meðferð skilnaðarmála. Tryggja þarf aðkomu sérfræðinga á sviði sálfræði eða félagsráðgjafa að samkomulagi skilnaðarkjör en ekki einungis lögfræðinga. Kanna þarf til fullnustu möguleikann á því að lögskilnaður sé veittur þó samkomulag liggi ekki fyrir fjárskipti eða forsjá og rýmka reglur veitingu gjafsóknar. Og það er þess vegna, eins og áður er getið, sem að lögð er fram sérstök þingsályktunartillaga þessi efni og er flutt af sömu hv. þingmönnum. Herra forseti, kemur þá að einstökum greinum frumvarpsins, fyrst fyrstu grein þess, en þar segir svo í greinargerðinni: ákvæði 34. greinar verða efnislega samhljóða lokaorðum 33. greinar að maki sem telur sig ekki geta haldið áfram hjúskap geti leitað skilnaðar að borði og sæng og að veita beri leyfi til slíks skilnaðar. Er með þessu verið að leggja til að annað hjóna hafi sama rétt til að krefjast skilnaðar að borði og sæng einhliða og ef það væri sameiginleg ákvörðun beggja hjóna. Rökin fyrir því eru þau að efni til að veita skilnað að borði og sæng er ekki síður fyrir hendi ef annað hjóna leitar þess og jafnvel kunna að vera ríkari ástæður fyrir því að veita skilnað að borði og sæng þegar að annað hjóna stendur því í vegi. 2. grein. Lagt er til að fella brott ákvæði hjúskaparlaga
að réttaráhrif skilnaðar á borði og sæng falli annars vegar niður ef makar halda áfram sambúð umfram stuttan tíma sem sanngjarnt er að ætla þeim og hins vegar ef hjón taka síðar upp sambúð nema að sé að ræða skammvinna tilraun til að endurvekja samvistir að nýju. Og rökin fyrir því eru tvíþætt. Í fyrsta lagi býður núgildandi ákvæði upp á að skilnaðarferli sé tafið með því að knýja fram dómsmeðferð án þess að tilefni sé til slíkrar meðferðar. Í öðru lagi eiga lögræða einstaklingar að geta ráðið sambúðarformi sínu, þar með talið breytt hjúskap sínum í skráða sambúð ef þeir svo kjósa. Ákvæði 35. greinar hjúskapalaga takmarkar verulega rétt fólks til þess að velja það sambúðarform sem best hæfir þeim í samskiptum við hvort annað og við ríkið. Þá eru þolendur ofbeldisbrota í nánu sambandi oft í viðkvæmari stöðu gagnvart maka sínum og mörg dæmi að þeir hafi leitað aftur til hans eftir skilnað að borði og sæng, til dæmis af fjárhagslegum eða tilfinningalegum ástæðum eða vegna einhvers konar kúgunar. Ákvæði 35. greinar vinnur því gegn hagsmunum þessa hóps sem viðkvæmustur er fyrir og því þarf að breyta. 3. greinin er einföld. Tímamörk lögskilnaðar í kjölfar skilnaðar á borði og sæng verði 6 mánuðir óháð því hvort annað hjóna eða bæði æskja skilnaðar eða krefja skilnaðar. Og 4. grein, tímamörk lögskilnaðar í kjölfar þess að hjón hafi slitið samvistum vegna ósamlyndis án þess þó að sótt hafi verið skilnað að borði og sæng verði 1 ár en ekki 2 eins og nú er. 5. grein, þar er lagt til að fellt verði á brott 3. málsgrein 39. greinar hjúskapalaga tímamörk kröfu til þess að óska leyfis til lögskilnaðar í kjölfar hjúskaparbrots. Hægt verður því að krefja skilnaðar á grundvelli hjúskaparbrots óháð því hve langt er liðið frá því að maka var kunnugt háttsemina eða hvenær hún var viðhöfð. Ítarlegust grein er gerð fyrir 6. greininni þar sem fjallað er ofbeldi. Í upphafi 1. málsliðar 1. málsgreinar er kveðið á að ákvæðið heimili lögskilnað án undangengins skilnaðar að borði og sæng að frekari skilyrðum uppfylltum. Þau skilyrði eru þau að það hjóna sem krefst skilnaðar hafi verið beitt ofbeldi eða hótunum slíkt af hálfu maka síns. Sama gildir ef makinn hefur brotið með þeim hætti gegn barni sem býr hjá þeim. Í ákvæðinu er tekið fram að ofbeldi og hótunum ofbeldi taki til líkamlegs, kynferðislegs, andlegs og fjárhagslegs ofbeldis. Á það einnig við ofbeldi og hótanir gegn börnum á heimilum. Skilgreining ofbeldis í ákvæðinu byggist á samningi Evrópuráðsins forvarnir og baráttu gegn ofbeldi á konum og heimilisofbeldi sem oft hefur verið nefndur Istanbúl-samningurinn. Ofbeldi er af margvíslegum toga og getur einnig birst sem safn minni háttar brota yfir langan tíma sem er sjónarmiðið að baki grein 218b í almennum hegningarlögum eins og áður var vikið að. En rétt er að gæta þess að ofbeldishugtakið sé ekki túlkað og þröngt enda eru ekki sterk rök fyrir því að takmarka of rétt fólks til þess að leita skilnaðar sem hefur orðið fyrir ofbeldi af hálfu maka. Vegna þess hve örðugt kann að vera að sanna brot af þessu tagi er í 2. málsgrein kveðið á sönnunarkröfur í 4 liðum til skýringar á því hvernig það hjóna sem krefst skilnaðar á grundvelli heimilisofbeldis geti sýnt fram á brot maka síns. Í fyrsta lagi er kveðið á að leyfi til skilnaðar á grundvelli ákvæðisins skuli veita ef maki annaðhvort gengst við broti sínu eða hefur hlotið dóm fyrir brotið, að leyfi skilnaðar verði veitt í þeim tilvikum þegar maki hefur hlotið dóm fyrir ofbeldisbrot í hjúskap sem felur í sér rýmkun á réttinum. Í öðru lagi er kveðið á að leyfi skuli veita ef fyrir liggur skýrsla lögreglu útkall vegna heimilisofbeldis. Ber þá að meta skýrslu út frá efni hennar. Í 3. lagi er kveðið á að leyfi til skilnaðar vegna heimilisofbeldis skuli veita ef önnur gögn benda til þess að það hjóna sem krefst skilnaðar hafi mátt þola ofbeldi af hálfu maka síns. Eru það sérstaklega nefnd ávarpavottorð læknis og skýrsla sálfræðings. Skýrsla eða vottorð sálfræðings getur staðfest að aðili beri merki þess að vera þolandi ofbeldis í nánu sambandi en sannar ekki að slíkt ofbeldi hafi átt sér stað. Að sama skapi getur áverkavottorð talið sönnun fyrir ofbeldi
en veitir yfirleitt litlar upplýsingar hver gerandinn sé. Við beitingu ákvæðisins þarf því að fara fram heildstætt mat á gögnum og framburði aðila. Og rétt að sönnunarkröfur séu metnar í því ljósi að lögskilnaður almennt ekki talinn jafn íþyngjandi fólki og refsingar. Í fjórða lagi kveðið á að heildarmat á aðstæðum og upplýsingum gefi af öðrum ástæðum tilefni til þess að ætla að það hjóna sem krefst skilnaðar hafi mátt þola ofbeldi af hálfu maka síns. Hér að ræða sambærilegt ákvæði og í 3. tölulið sem veitir ákvörðunaraðila aukið svigrúm til mats á aðstæðum, til dæmis eftir að hafa átt samtöl við bæði hjóna eða með vísan til upplýsinga frá barnavernd eða öðrum aðilum í tilviki barna. Skiptir þar máli að matið sé hlutlægt og í samræmi við niðurstöður sambærilegra mála. Grundvallarhugsunin að baki ákvæðinu sú að ekki eigi að torvelda fólki of að fá leyfi til lögskilnaðar og að þegar grunur ofbeldi, að ofbeldi hafi verið beitt gegn maka eða barni sem býr hjá hjónum, þá eigi þolandinn að fá að njóta vafans. Loks lagt til að fyrirsögn á undan greininni verði breytt úr líkamsárás í heimilisofbeldi, enda lýsir það betur inntaki ákvæðisins eftir breytingarnar. 7. grein. Þar í a-liði lögð til breyting á 1. málsgrein 41. greinar til samræmis við breytingar á 34. grein laganna, samanber 1. grein frumvarpsins. Og í b-lið lagt til að sýslumaður geti ekki eingöngu veitt lögskilnað á grundvelli 37. grein laganna eða þegar hjón eru sammála, heldur einnig ef skilyrði 40. greinar skilnað vegna heimilisofbeldis uppfyllt. 8. grein. Vegna þess hvað sáttaumleitan kann að láta illa í eyrum þolenda lagðar til breytingar á heiti og nálgun við samtal hjóna í skilnaðarferli. Lagt til að slíkt samtal verði að meginreglu til í höndum sýslumanns eða dómara, nema hjón ákveði í sameiningu að óska þess að fulltrúi trú- eða lífsskoðunarfélags leiði þau í gegnum það ferli. Við 42. grein bætt ákvæði sem heimilar að reyna sættir með hjónum hvoru í sínu lagi ef skilyrði 40. greinar uppfyllt. Lagt til að fyrirsögn greinarinnar verði breytt úr sáttaumleitan í samtal forsjá barna og sættir. 9. greinin þarf ekki skýringar. Herra forseti, vonir flutningsmanna standa til þess að frumvarp þetta eigi greiða leið í meðförum þingsins og verði að lögum sem allra fyrst, enda mikið framfara og réttlætis mál að ræða. Að lokum legg ég til að frumvarpinu verði vísað til allsherjar- og menntamálanefndar að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, almannatryggingar, frumvarp, 294. mál á þingskjali 330. 1. umræða. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér með frumvarpi til laga breytingar á lögum almannatrygginga nr. 100/2007, aldurstengd uppbót. Flutningsmaður auk mín Inga Sæland. Í 1. grein á eftir 1. málsgrein 20. greinarinnar kemur ný málsgrein svohljóðandi. Þegar réttur til örorku fellur niður taka ellilífeyris hefst, þá skal réttur til aldurstengdrar örorkuuppbótar haldast óbreyttur. 2. grein lög þessi óbreytt en lög þessi öðlast þegar gildi. Í greinargerð segir, með leyfi forseta: þegar örorkulífeyrisþegi verður 67 ára, það hann nær aldri þegar réttur til töku ellilífeyris myndast, fellur niður réttur hans til aldurstengdrar örorkuuppbótar. Við þetta tímamark skerðast greiðslur viðkomandi þá upphæð sem nemur aldurstengdri örorkubótum hans. Þessi skerðing hefur mikil áhrif á ráðstöfunartekjur öryrkja og þeim verulega íþyngjandi. Rökin fyrir því að greiða aldurstengda örorkuuppbót
Rökin fyrir því að greiða aldurs- og örorkubótum eru þau að aflahæfi viðkomandi skerðist til lengri tíma eftir því hve ungur hann er þegar hann er metinn til 75% örorku. Þau rök eiga við óháð því hvort viðkomandi er 66 ára eða 67 ára. Enda er það svo að með sífellt bættum læknisvísindum hefur aflahæfi fólks aukist vel fram yfir 67 ára aldur. Þeir sem eru þeir sem eru vinnufærir geta nýtt sér úrræði laganna til töku hálfs lífeyris eða nýtt sér frítekjumark ellilífeyris, en þeir sem eru óvinnufærir njóta þá engra slíkar úrræða. Því á hinni aldurstengdu örorkubót ekki að falla niður við upphaf töku ellilífeyris. Aldurstengda örorkubótin var samþykkt á Alþingi 12. desember 2003 og varð að lögum 1. janúar 2004. Aldurstengda uppbótin er þannig að aldurstengd örorkubót greiðist þeim sem fá greiddan örorkulífeyri og endurhæfingarlífeyri samkvæmt lögum félagslega aðstoð. Fjárhæð miðast við þann aldur sem einstaklingur var í fyrsta sinn metinn til örorku, 75% örorku. 16 til 24 ára einstaklingur fær 44.866 krónur í dag. 25 ára fær 42.000, 26 ára fær 40.379, 27 ára 38, 28 til 29 ára 33.650, 30 til 31 árs 29.000, 32 til 33, 24.676, 34 til 35, 20.000, 36 til 37 ára 15.000, 38 til 39 ára 11.000, 40 til 45 ára 6.700, 46 til 50 ára 4.787, 51 til 55 ára 3.365 og 56 til 60 ára 2.243 og 60 til 66 ára 1.122 krónur. Þetta nú ekki miklar upphæðir sem þarna að ræða og er eiginlega óskiljanlegt að þessar upphæðir skuli detta út við það eitt að verða að öryrki verður ellilífeyrisþegi. 2 árum eftir að lögin öðluðust gildi rúmlega það, þá skrifaði Helgi Seljan skrifaði grein kjarabætur eldri borgara og titillinn var aldurstengd örorkubót og 67 árin. Og með leyfi forseta, þar segir orðrétt: Helgi Seljan skrifaði kjarabætur eldri borgara að vekja athygli á þeirri oft afar tilfinningalegu kjaraskerðingu sem öryrkjar verða við það eitt að eldast. Barátta fyrir bættum kjör aldraðra og öryrkja hefur oft verið nokkuð samofin en vissulega eru margt ólíkt saman jafna. Sannarlega hefur margt áunnist en allt of oft má segja fetin fram á við of seint og lítið. Hafandi starfað sem langt skeið að málefnum öryrkja er mér óhætt að fullyrða að einhver stærsti áfangasigur hafi unnist undir forystu Garðars Sverrissonar sem formann Öryrkjabandalagsins þegar samkomulag náðist við ríkisstjórnina aldurstengda örorkubót sem næmi jafngildi grunnlífeyris öryrkja til þeirra sem öryrkja sem hefðu verið alla tíð á uppbótum en uppbótur fór svo stighækkandi eftir því sem öryrkja kom til seinna á lífsleiðinni. Að vísu gerðist það dapurlega að ríkisstjórnin stóð ekki að fullu við loforð sín svo stiglækkandi varð mun meira en samið hafði í raun verið en fyrir stóran hóp öryrkja var hér dýrmæta kjarabót að ræða og það fólk sem glímt hafði við lengsta örorku fékk sinn hlut stórbættan. Ekki skal hér farið í þessa vanefndasögu en hennar má gjarnan minnast. Erindið með þessum línum var hins vegar það að vekja athygli á þeirri oft afar tilfinningalegu kjaraskerðingu sem öryrkjar verða fyrir við það eitt að eldast, þar að verða 67 ára, verða sem sagt löggilt gamalmenni. Þá fellur niður aldurstengda örorkubótin niður því samkvæmt laganna hljóði þá er viðkomandi ekki lengur öryrki heldur ellilífeyrisþegi og brúttótalan getur sem sagt lækkað þúsundir á mánuði og þá munar minna.
Bæði Öryrkjabandalagið og Samtök eldri borgara hafa knúið á leiðréttingu, ranglætið verið viðurkennt en ekkert hefur verið aðhafst. Ekki þarf því nú annað en ákvæði inn í tryggingalöggjöfina okkar margbættu en svo einfalt viðbótarákvæði að sama mætti fara bætur ellilífeyrisþega og aldurstengda örorkubótin. Mér þá Karvelslögin svokölluð í fersku minni, sjúklingatryggingar svokallaðar, þar sem réttlát og eðlileg framkvæmd strandaði á að ekki væri til ákvæði sem heimilaði bætur samkvæmt lögum almannatrygginga og almennar örorkubætur. Þetta þýddi sem sagt að öryrkjar sem fyrir viðbótar heilsutjóni urðu fengu ekki bætur samkvæmt sjúklingatryggingu kálfarslaganna svo hlálegt að það nú hljómar. Þessu var loks skipt í liðinn og öllum þótti sjálfsagt réttlætismál þegar upp var staðið. Hvaða aðferð sem nota kann að verða til leiðréttingar nú skiptir ekki máli, heldur það að öryrkjar verði ekki sviptir þeim tekjum sem þeir fyrir 67 ára aldri áttu lagalega rétt til. Og með leyfi forsetans í lokin segir: Ég skora á Alþingi og stjórnvöld að láta þessa ósvífni ekki líðast og leiðrétta það svo auðvitað á að verða meginsjónarmið að ekki sé unnt að hrifsa bætur af fólki sem hefur haft réttilega notið aðeins af því að það komið á vissan aldur. Grunngildi aldurstengdra örorkubótanna fer þá vissulega fyrir lítið ef ekki verður leiðrétt. Og í þessum anda þetta frumvarp lagt fram og í framhaldi af því vil ég benda á umsögn það sem kom fram hjá Öryrkjabandalaginu í júlí í sumar og þar segir orðrétt með leyfi forseta: Alþingi samþykkti eins og kunnugt er frumvarp félags- og barnamálaráðherra lækkun skerðingarbóta vegna annarra tekna lífeyrisþega. Breytingin var afturvirk og gildir frá 1. janúar 2019. Tryggingastofnun hefur nú tilkynnt að í síðustu viku ágústmánaðar munu þeir sem rétt eiga á hækkun greiðslu vegna fyrstu 8 mánaða ársins fá þær greiðslur. Þetta kemur fram í tilkynningu frá Öryrkjabandalaginu. Tekjuviðmið breytast þannig að 65% af skattskyldu tekju öryrkja og endurhæfingarlífeyrisþega hafa nú áhrif á útreikningin í stað 100% áður. Aldurstengd örorkubót hefur nú 50% vægi í stað 100% áður. Bætur samkvæmt lögum almannatrygginga og lögum félagslega aðstoð og aðrar aldurstengdar örorkubótir hafa áfram 100% vægi. Öryrkjabandalagið Íslands segist líta á þessar lagabreytingar sem hænuskref það átt að afnema fullu skerðingar sem krónu móti krónu, nú 65 aura móti krónu og segist velta því áfram fyrir sér hvers vegna svo erfiðlega gangi að fá ríkisstjórn til að afnema að fullu. Það átt okkur á að við megum eiginlega segja að tekjutengda uppbót örorkulífeyrisþega sé hálfgerð lífeyrissjóður þeirra. Við erum að tala um unga einstaklinga sem sennilega mörgum tilfellum komast aldrei út á vinnumarkað. Fólk á vinnumarkaði það fær lífeyrissjóð, rúm 15% og plús getur líka safnað í séreignasjóð. Margir þeir öryrkjar sem aldrei hafa komist út á vinnumarkaðinn hafa engan tök á að afla sér þessara tekna. Og þar kannski kemur eiginlega blóðugast líka út séreignarlífeyrissjóð, sparnaðurinn. Þess vegna ber okkur að sjá til þess að þeir sem eru í þessari aðstöðu og fæðast með þá byrði að þurfa að verða öryrkjar alla sína tíð, að þeir séu ekki afskrifaðir sem heilbrigðir við 67 ára aldur og verða þá bara heilbrigð gamalmenni. Því miður innbyggt í okkar kerfi ótrúlega mikið svona óréttlæti og þetta eitt af því. Og við sjáum það líka á upptalningunni að það virðist vera alveg sama hvar gripið niður hjá öryrkjum, það alltaf einhverjar skerðingar. Og ég verð í því samhengi að líka benda á það að það óþolandi að við skulum vera með þannig kerfi og hafa viðhaldið í áratugum saman, kerfi sem skerðir eftir á, kerfi sem býr til þannig umbúðir að það ekki einu sinni hægt að treysta því að skattskýrslum hvers árs. Það eru kerfi sem setur tekjur á skattskýrslur, jafnvel ekki 100.000, heldur jafnvel yfir milljón, jafnvel meira. Og þetta skráð á skattskýrslur sem viðkomandi hafi fengið þessar 100.000 eða jafnvel milljón krónur. Þetta
allt tekið að þeim ári seinna. Og síðan koma stjórnvöld og segja, hei, við vorum svo góðir við öryrkjana, við hækkuðum alveg rosa, sjáu þið, við settum þetta inn á skattskýrsluna eða 100.000 kall, milljón, jafnvel milljón. Og þeir hafa svo miklu betra þegar þeir fengu þennan pening. Því miður, það er bara ekki rétt. Þeir fengu aldrei þennan pening. Og það sem er ljótast af þessu ljótu, að þetta kemur hvergi fram. Hvergi í opinberum gögnum. Nema að þurfa að grafa eftir þeim, jú, þetta er til hjá Tryggingastofnun, þetta er til hjá félagskerfinu í Reykjavíkurborg. Þetta er til alls staðar þessar upplýsingar, að þær koma aldrei inn í kerfið þar sem hægt að reikna út. Og það er þess vegna eina leiðin og það eina sem við getum gert og eigum að sjá til að gera og eigum að drífa í er það að rauntíma greiða bæturnar. Að það sé allt reiknað upp á rauntíma. Þannig að þegar skattskýrsla hvers árs kemur fram, þá sé hún rétt. Þá sé þetta að segja nákvæmlega þetta fékk viðkomandi öryrki á þessu ári. Og því miður er þetta svo flókið kerfi að á sama tíma og einn einstaklingur sem öryrki er skertur 100.000 krónur á ári, þá er annar skertur milljón. Og ég talaði þar af reynslu vegna þess að það er alveg skelfileg staða og það er alveg ömurlegt að taka við til dæmis eingreiðslu lífeyrissjóða sem kemur oft fram þegar fólk verður öryrkjar og lenda í þeirri fáránlega stöðu að þú fær 0 frá Tryggingastofnun í heilt ár. Fólk með börn, það er að fá 0, engar greiðslur, heilt ár. Og það sem er verra við það, þetta eru kannski greiðslur sem að dreifst yfir í mörg ár, 2-3 ár. Kerfið er svo gjörsamlega. Og þá ertu að vera líka ekki bara að svipta 0 frá Tryggingastofnun, þetta er verið að svipta barnabótum, vaxtabótum. Og þetta er mannkjarniskerfi og á ekki að líðast. Vegna þess að þarna veikt fólk að ræða. Og þá segir kerfið oft, þú getur kært aftur á bak, þú getur kært dreift þessu, en þú átt ekki að standa í því. Veikur einstaklingur sem er að berjast fyrir því að ná heilsu, berjast fyrir því og er með áhyggjur af framfærslu fjölskyldu sinnar og annað, hann á ekki að þurfa að berjast fyrir því við kerfið líka það að kerfið sé réttlátt við hann. Við eigum að sjá til þess, ef við erum að annað borð að úthlita fjármunum til þeirra sem þurfa á því að halda, að þeir skili sér án allra millilega, án þess að skerðast ári seinna. Þess vegna er þetta eitt af okkar forgangsmálum Flokks fólksins, eitt af málunum í velferðarpakka okkar, ein af þeim mörgu sem við höfum þegar lagt fram og eitt af því og mörg eftir að koma. En eins og ég vona að þetta mál farið núna til velferðarnefndar, reikna ég með, og ég vona heitt og innilega að þetta mál sleppi í gegn, þannig að þetta er ekki dýrt mál fyrir ríkið að gera og þetta skiptir gríðarlegu máli fyrir þá öryrkja og þá sem eru á þessum litlu bótum að fá að halda þessu þegar þeir fara og verða 67 ára og fara á eftirlaun. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, þyrlupallur á Heimaey, þingsályktunartillaga, 54. mál á þingskjali 54 fyrir umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég flyt tillögu til þingsályktunar þyrlupall á Heimaey. Auk mín eru flutningsmenn hv. þingmenn Páll Magnússon, Vilhjálmur Árnason, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Karl Gauti Hjaltason og Ari Trausti Guðmundsson. Alþingi ályktar að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að gera nú þegar ráðstafanir til að Isavia geti hannað og staðsett þyrlupall á Heimaey til að auka enn frekara öryggi í sjúkra- og neyðarflugi til Vestmannaeyja. Verkinu verður lokið eigi síðar en 2021. Hérna fylgir mér svo stutt greinargerð. Þingsályktunartillaga þessi var áður lögð fram á 149. löggjafarþingi. Þyrlur Landhelgisgæslunnar hafa farið tugi ferða á undanförnum árum til Vestmannaeyja í sjúkraflug þegar engin önnur leið er fær milli lands og eyja.
Sjúkraflug til Vestmannaeyja er 100 ári en er mörgum annmörkum háð. Það tekur það bil 2 klukkustundir að undirbúa og koma flugvél til Eyja frá því að útkall kemur og þar til vélin lendir í Eyjum. Staðsetning sjúkraflugs á Akureyri nánast lengsti mögulega flugleið frá landsbyggðinni til Eyja. Veður breytast eins og hendi sé veifað í Vestmannaeyjum og það gerir sjúkraflugvél sem lögð af stað til Eyja ekki möguleika á að lenda þar. Það getur verið mjög vindasamt, skýjahæð undir 500 metrum og oft krefjandi aðstæður sem sjúkraflugvél ræður ekki við. Við þær aðstæður þarf að kalla út þyrlu Landhelgisgæslunnar til að sækja sjúka eða slasa til Eyja. Þyrlur Gæslunnar hafa oft farið við erfiðar aðstæður til Eyja og oft flugvöllurinn lokaður fyrir allri umferð og þarf þyrlan í slíkum neyðarflugum að notast við Hamarsveg vestan Dals Dverghamars sem lendingarstað. Ekkert merkt svæði eða lendingapallur er í Vestmannaeyjum í slíkum tilfellum og mikilvægt að auka öryggi íbúanna með byggingu þyrlupalls. Staðsetning þyrlupalls þarf að ákvæðast í samráði við Isavia í Vestmannaeyjum, yfirstjórn sjúkraflutninga HSU, flugdeild Landhelgisgæslu Íslands og skipulagsyfirvöld í Vestmannaeyjum. Í Vestmannaeyjum búa rúmlega 2200 manns við áhættusækið atvinnulíf og skerta sjúkrahúsþjónustu í alvarlegustu tilfellum. Fæðingarþjónusta er rekin með ljósmæðravakt en ekki er rekin sérfræðiþjónusta lækna allan sólarhringinn. Sjúkraflug er því mikilvægur öryggisventill sem ekki má bregðast þegar neyðarástand skapast í Eyjum. Fyrirséð að þyrla verður áfram mikilvægt öryggistæki fyrir sjúkraflug frá Eyjum þegar flugvöllurinn er lokaður. Herjólfi ekki siglt í Landeyjahöfn og hún jafnvel lokuð. Það er því mikilvægt að búa þannig að þyrluflugi að besta mögulega aðstaða verði gerð sem fyrst og nýtist þegar flugvöllurinn í Eyjum lokast vegna veðurfarsástæðna sem enginn ræður við eins og gerist iðulega fyrirvaralítið í Vestmannaeyjum. Og þessu til viðbótar er auðvitað mjög mikilvægt að það er hugmyndir sjúkraþyrlu á Suðurlandi sem eru nú bara nokkuð komnar á rekspöl að slík aðstaða gæti auðvitað verið afar góð aðstaða og heimahöfn fyrir sjúkraþyrlu á Suðurlandi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 11. dagskrármálið, undirritun og fullgilding samnings Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum, þingsályktunartillaga, 70. mál á þingskjali 70, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar að Ísland gerist aðili að samningi Sameinuðu þjóðanna að banna kjarnorkuvopn. Flutningsmenn með mér á þessari tillögu eru hv. þingmenn Kolbeinn Óttarsson Proppé, Ari Trausti Guðmundsson og Ólafur Þór Gunnarsson. Ég hef áður mælt fyrir þessu máli en samhljóða tillögur voru lagðar fram á 147., 148. og 149. löggjafarþingi og í 2 seinustu skiptin af þessum 3 þá var mælt fyrir málinu og það gekk til utanríkismálanefndar. En tillögutextinn sjálfur við þessa tillögu er mjög einfaldur en hann hljómar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni fyrir Íslands hönd að undirrita og fullgilda samning bann við kjarnorkuvopnum sem samþykktur var á ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í New York 7. júlí 2017. Þetta
er mikilvægt mál og ég ætla hér að gera stuttlega grein fyrir því og rökstyðja það af hverju Ísland eigi að gerast aðili að þessum samningi. Þetta er samningur um það að kjarnorkuvopn verði bönnuð. Mig langar því að víkja nokkrum orðum að kjarnorkuvopnum vegna þess að þau eru ekki bara eins og hver önnur vopn, heldur eru þau auðvitað sérlega andstyggileg vegna eyðileggingar máttar þeirra. Með einni kjarnorkusprengingu er hægt að leggja heilar borgir í rúst og drepa milljónir manna og við þekkjum auðvitað öll þau hræðilegu örlög íbúanna í Hiroshima og Nagasaki sem upplifðu það að verða fyrir kjarnorkusprengju. En eru til eftirlifendur þeirra sprenginga sem lifa enn við eftirköst, veikindi og aðra erfiðleika vegna kjarnorkusprengja sem sprengdar voru fyrir yfir 70 árum. En aðdragandi að þessum samningi það að banna kjarnorkuvopn er nokkuð langur og það eru í gildi aðrir kjarnorkuafvopnunarsamningar núna og þar ber kannski fyrstan að nefna NPT-samninginn, samning bann við útbreiðslu kjarnorkuvopna, og aðilar að honum eru 191 ríki og hann hefur nú oft verið talinn einna mikilvægasti afvopnunarsamningurinn á sviði kjarnorkuvígbúnaðar, en í honum felst að koma að fleiri ríki en nú eiga kjarnorkuvopn komi sér ekki upp slíkum vopnum. Sá samningur felur líka í sér bann við frekari útbreiðslu þessara vopna eins og ég hef farið hér yfir, en hann leggur líka þær skyldur á herðar þeim ríkjum sem nú þegar búa yfir vopnum að vinna að útrýmingu þeirra, og það hefur kannski minna borið á efndum á þeim hluta samningsins. Þá er það INF-samningurinn eða samningurinn meðaldrægar kjarnorkuflaugar, en hann er frá árinu 1987 og drögin að þeim samningi voru reyndar lögð hér í Reykjavík í Höfða á frægum fundi árið 1986. Sá samningur gengur út á það að heilum flokki kjarnorkuvopna, það er að segja meðaldrægum kjarnorkuflaugum, verði hreinlega eytt. Og frá því á þessum árum, frá 1987, þegar samningurinn tók gildi, þá hafa Bandaríkin eytt 850 kjarnorkuflaugum og 32 skotstæðum og Rússar hafa eytt yfir 1800 kjarnorkuflaugum og næstum 120 skotstæðum, og þetta er auðvitað mikilvægt, en því miður þá gerðist það í fyrra að Bandaríkin sögðu þessum samningi upp, meðal annars
með þeim báru fyrir sig vanefndir Rússa á samningnum. Þetta er auðvitað ömurlegt mál fyrir heimsbyggðina alla að þessi tvö stærstu kjarnorkuveldi hafi orðið þess valdandi að þessi mikilvægi afvopnunarsamningur er nú í rauninni ekki lengur í gildi. Þá langar mig að nefna SALT-samningana en undirstaðan á bak við þá er að fækka kjarnorkuvopnum og fækkunin sem ég talaði um hér áðan byggir að hluta til á þeim. Þessa samninga þarf að endurnýja á nokkurra ára fresti og nú hefur Trump lýst því yfir að hann muni ekki endurnýja SALT-samningana nema að Kína verði partur af samningnum. Og auðvitað er það mikilvægt að Kína sem kjarnorkuríki taki þátt í kjarnorkuafvopnun, en það er hins vegar líka mikilvægt að hafa það í huga að Kína kemst þó ekki hálfkvist í fjölda kjarnorkusprengja á við Bandaríkin og Rússa. En sama er auðvitað, ein kjarnorkusprengja er í rauninni allt sem þarf til þess að koma heimsbyggðinni allri í veruleg vandræði, þó svo að ekki sé fastar á orði kveðið. En af hverju er ég að rekja þetta hérna allt saman í framsöguræðu með þessari þingsályktunartillögu? Jú, vegna þess að það hefur verið grafið undan þeim afvopnunarsamningum sem til eru á síðustu árum og það þarf að fara nýja leið til þess að fækka og útrýma kjarnorkuvopnum og gömlu samningarnir, sú leið hefur ekki verið að virka. Samtökin ICAN hafa árabil barist fyrir því að kjarnorkuvopn verði bönnuð og það gerðist svo 7. júlí árið 2017 að 122 aðildarríki Sameinuðu þjóðanna samþykktu samning bann við kjarnorkuvopnum. Samningurinn tekur gildi þegar 50 ríki hafa afhent aðalframkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna skjal fullgildingu, staðfestingu, samþykkt eða aðild. Og núna er staðan sú að 79 ríki hafa undirritað þennan samning og 33 ríki hafa fullgilt hann. Þannig að við erum að nálgast það að við náum 50 ríkja tölunni og þessi mikilvægi samningur verði partur af verði einn af samningum Sameinuðu þjóðanna og kjarnorkuvopn þar með bönnuð. Og vitaskuld á Ísland að vera aðili að svona samningi. Það þýðir ekki að segja bara á tyllidögum að við séum herlaus þjóð en leggja svo ekki okkar af mörkum þegar kemur að því að banna illræmdustu vopn sem hafa verið fundin upp. Samtökin ICAN sem að unnu brautryðjendastarfið við það að koma þessum samningi á koppinn, þau hlutu friðarverðlaun Nóbels árið 2017. Þannig að það er mikil vigt í þessu og vitaskuld væri ekki 33 þjóðríki búin að fullgilda samninginn og Sameinuðu þjóðirnar væri ekki að lyfta þessu svona upp nema af því að hér er mikilvægan samning að ræða. Ég vonast auðvitað til þess að þetta þingmál eigi eftir að hljóta brautargengi hingað og vil minna á það að það eru 25 þingmenn sem hafa skrifað undir heit eða loforð þess efnis að vinna að því
að kjarnorkuvopn verði bönnuð og það er hægt að kynna sér það hverjir þessir hv. þingmenn eru á heimasíðu ICAN. Svo að ég myndi allavega ætla að við höfum hér ansi drjúgan hluta þingmanna sem eru málinu efnislega algjörlega sammála og ég reyndar trúi því nú varla að það sé nokkur sem er fylgjandi því að kjarnorkuvopn verði ekki bönnuð. Þannig að ég bind vonir við það að nú í 4. tilraun fari þetta mál hér í gegnum þingið og hljóti að lokum brautargengi. Það væri nú gaman að geta greitt atkvæði þetta hér síðar í vetur og vil með þeim orðum ljúka ræðu minni og legg til að málinu verði vísað til hv. utanríkismálanefndar og 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur út til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið, þjóðarátak í lýðheilsutengdum forvörnum, þingsályktunartillaga 309. mál á þingskjali 350, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar þjóðarátak í lýðheilsutengdum forvörnum. Ég vil byrja hér, virðulegi forseti, að vísa í fréttaskýringarþáttinn Kompás og umfjöllun þar sem var ansi sláandi og má segja að vakið okkur af værum blundi. Og það má segja að þetta mál sem ég mæli hér fyrir tali beint inn í fréttir og sláandi tölur af vaxandi ofþyngd á meðal íslenskra barna. Þar sem kemur meðal annars fram að þúsundir barna eru skilgreind með offitu eða 6% grunnskólabarna og þeim fjölgar hratt og til dæmis 10. hver drengur í 9. bekk með offitu skilgreinda og fjórðungur íslenskra grunnskólabarna í ofþyngd og hlutfallið jafnvel enn hærra á landsbyggðinni. Offita hefur aukist verulega síðustu 5 ár frá þeim tíma að samræmdar mælingar hófust árið 2014 og í raun er það eitt og sér í raun og veru áhyggjuefni að við höfum ekki mælt þetta betur fyrr. En þetta er einn angi af neikvæðri þróun. Almennt er þjóðin að innbyrða meiri orku en hún hefur þörf fyrir og það er alvarlegt í sjálfu sér vegna þess að við höfum náð ákveðnum árangri í undanfarna áratugi í baráttu við hjarta- og æðasjúkdóma en þessi þróun og þróun á því sem kallast sykursýki 2 gæti í raun og veru sett okkur til baka í þeim eða tekið þann ávinning til baka. Og þá get ég vísað hér í grein úr Læknablaðinu, virðulegi forseti, frá því 2010 þar sem að sérfræðingur viðtal við sérfræðing frá Hjartavernd í sykursýkislækningum, Bolli Þórisson, og ég hér ætla að bera hér niður í viðtali við hann með leyfi forseta að vandinn sem við stöndum frammi fyrir, segir hér í greininni, er að ávinningurinn af minnkandi tíðni hjarta- og æðasjúkdóma getur hreinlega horfið vegna aukinnar tíðni sykursýki 2 af völdum offitu sem aftur er mjög stór áhættuþættur hjarta- og æðasjúkdóma. En þetta mál nær kannski til fleiri þátta heldur en ég hef farið hér yfir, virðulegi forseti, og ég ætla hér að því ég mæli hér fyrir þessu máli í fyrsta sinn að fara yfir tillögugreinina. En hún hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að skipa starfshóp sem fái það verkefni að útfæra stefnu og aðgerðaáætlun þjóðarátak í lýðheilsutengdum forvörnum. Starfshópurinn skili heildstæðri áætlun sem feli meðal annars í sér: a. Framtíðarsýn og markmið um að efla og bæta lýðheilsu þjóðarinnar. b. Skilgreinda mælikvarða á forvarnir sem viðmið fyrir alþjóðlegan samanburð. c. Skilgreiningu á þeim sviðum þar sem lýðheilsutengdum forvörnum verður við komið. d. Tímaramma áætlunar, aðgerða, eftirfylgni og endurskoðunar.
Markmið stefnunnar verði m.a. að Íslendingar verði út frá skilgreindum mælikvörðum ein af heilbrigðustu þjóðum heims. B. Að lýðheilsutengdar forvarnir á öllum þeim sviðum sem stefnan tekur til. C. Að efla starf á sviði forvarna og heilsueflingar í skólakerfinu og á vinnustöðum. D. Að efla fræðslu forvarnir og heilbrigða lífshætti á öllum sviðum íslensks samfélags. E. Að skólakerfið, vinnustaðir og stofnanir verði heilsueflandi. Og við gerum hér ráð fyrir flutningsmenn tillögunnar að heilbrigðisráðherra geri Alþingi grein fyrir aðgerðaáætluninni eigi síðar en haustið 2020. Í greinargerð kemur það fram að meginbreytingin hér nú á málinu frá því síðast er að undirstrika áherslu á lýðheilsutengdar forvarnir. Og hér er verið að leggja það til að ríkisstjórninni verði falið að skipa starfshóp til að útfæra stefnu og aðgerðaáætlun þjóðarátak í lýðheilsutengdum forvörnum. Það er í gildi lýðheilsustefna til ársins 2030 sem hefur það sem meginmarkmið að Íslendingar verði ein heilbrigðasta þjóð heims árið 2030. Á það hefur þó verið bent að mikilvægt sé að uppfæra gildandi stefnu þannig að hún falli vel að nýrri heilbrigðisstefnu sem Alþingi samþykkti sem ályktun, og í umsögnum við þá tillögu heilbrigðisstefnuna til ársins 2030 var m.a. bent á að í hina vantaði skýra stefnu forvarnir og lýðheilsu. Félag hjúkrunarfræðinga benti m.a. á nauðsyn þess að kveðið væri með skýrum hætti á þennan grundvallarþátt heilbrigðisþjónustunnar. Embætti landlæknis áréttaði mikilvægi þess að uppfæra lýðheilsustefnu til samræmis við heilbrigðisstefnu. Samtök atvinnulífsins bentu á að heilbrigðisstefnu sé ekki fjallað og þar sé ekki farið yfir áskoranir sem fylgja vaxandi öldrun þjóðarinnar og fyrirsjáanlegri útgjaldaaukningu til heilbrigðisþjónustu vegna þess. Í áliti meirihluta velferðarnefndar heilbrigðisstefnuna er lögð áhersla á að við framkvæmd stefnunnar verði lögð frekari áhersla á lýðheilsu og forvarnir. Síðastliðna áratugi hefur þekking almennings á gildum heilbrigðra lífshátta og tengslum þeirra við gott heilsufar aukist til muna. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin skilgreinir heilbrigði sem fullkomna líkamlega, andlega og félagslega vellíðan en ekki einungis það að vera laus við sjúkdóm og heilsubrest. Heilbrigði er mikilvægt fyrir efnahagslega þróun og samfélagið í heild. Ein helsta ógn við heilbrigði, framfarir og hagvöxt heim allan eru langvinnir sjúkdómar. Helstu áhættuþættirnir eru hreyfingarleysi, áfengisneysla, reykingar, óheilsusamlegt mataræði og sjúkdómar sem að rekja má til óheilbrigðra lífshátta valda miklu álagi á heilbrigðiskerfið. Fyrirsjáanlegt er að útgjöld hins opinbera til heilbrigðismála aukist í framtíðinni vegna afleiðinga nútíma lífshátta. Rannsóknir sýna að notkun á heilbrigðisþjónustu eykst með hækkandi líkamsþyngdarstuðli og heilbrigðiskostnaður hækkar að meðaltali 1,9% við hverja viðbótareiningu stuðulsins. Það er mikilvægt, virðulegi forseti, að snúa þessari þróun við og til þess þarf þjóðarátak í lýðheilsutengdum forvörnum sem nær til allra aldurshópa samfélagsins. Forvarnir miða að því að koma í veg fyrir sjúkdóma og draga úr fylgikvillum þeirra. Sýnt hefur verið fram á að forvarnir geta dregið verulega úr áhættuþáttum langvinnra sjúkdóma. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin telur að hægt sé að fyrirbyggja 80% tilfelli hjarta- og æðasjúkdóma, 90% fullorðins sykursýki og 30% allra krabbameinstilfella með hollu mataræði, nægri hreyfingu og reykleysi. Heilbrigður lífsstíll getur komið í veg fyrir stóran hluta hjartasjúkdóma, heilablóðfalla, sykursýki og fleiri alvarlegra sjúkdóma. Í grein eftir Janus Guðlaugsson, íþrótta- og heilsufræðing, sem birtist í 4. tölublaði 104. árgangi Læknablaðsins, kemur fram að 98% útgjalda til heilbrigðismála fari í að meðhöndla sjúkdóma en tæplega 2% fara í forvarnir. Með markvissu átaki í forvörnum er hægt að vinna að því að minnka þörfina fyrir dýra og flókna heilbrigðisþjónustu og létta þannig álagið á heilbrigðiskerfið. Niðurstöður nýrrar rannsóknar Menntavísindasviðs Háskóla Íslands á heilsu og lífskjörum
grunnskólanemenda sýnir að hátt í 40% unglinga í 10. bekk finna fyrir depurð vikulega eða oftar og 38% segjast glíma við svefnörðugleika. Fjölmargar rannsóknir staðfesta forvarnargildi íþrótta. Það sýna að aukin hreyfing dregur úr tilfellum alvarlegra sjúkdóma. Þátttaka barna og unglinga í skipulögðu íþrótta- og tómstundastarfi dregur einnig úr líkum á frávikshegðun og hefur margvísleg jákvæð áhrif á námsárangur, sjálfsmynd, sjálfsvirðingu, líkamsmynd, heilsu og almenna líðan. Þannig má leiða líkur að því að skipulagt starf íþróttafélaga og æskulýðsfélaga og ungmennafélaga leiði til þjóðfélagslegs heilsuábata og minnki álag á heilbrigðiskerfið. Einnig hefur verið sýnt fram á að hreyfing hefur jákvæð áhrif á skólastarf og vinnumarkað í formi færri veikindadaga og aukinnar framleiðni þar með. Niðurstöður rannsóknar sem gerð var á menntavísindasviði Háskóla Íslands frá 2003 til 2011 sýna að ungt fólk hreyfir sig álíka mikið og fólk áttrætt. Það í raun og veru alveg ótrúlegt að það sé staðan, en kannski það vegna þess að eldra fólk farið að hreyfa sig meira. Skýrsla heilsuhegðun Norðurlandabúa frá 2017 sýnir meðal annars að 1 af hverjum 3 fullorðnum Norðurlandabúum hreyfir sig ekki í samræmi við ráðleggingar lágmarkshreyfingu og á það líka við Ísland. Þar kemur einnig fram að hlutfall Íslendinga sem neyta óholls matar jókst úr 19% í 25% frá árinu 2011 til ársins 2014. Hreyfingarleysi talið jafn mikill áhættuþáttur og reykingar og því mikilvægt að snúa þessari þróun við með markvissri fræðslu mikilvægir hreyfingar fyrir fólk á öllum aldri. Börn og unglingar sem upplifa jákvæða reynslu af hreyfingu eru líklegri til að velja sér lífshætti sem fela í sér hreyfingu á fullorðinsaldri. Tryggja þarf að öll börn njóti sömu tækifæra til íþrótta- og tómstundaiðkunar óháð efnahag foreldra, því slíkt eykur lífsgæði og mikilvægur liður í heilsusamlegum lífsstíl. Miklu varðar að vekja almenning til umhugsunar eigið heilbrigði og velferð og beina sjónum að þeim möguleikum sem hver maður hefur til að hafa jákvæð áhrif á eigin heilsu og lífsgæði. Það þarf að huga sérstaklega að heilsu barna og unglinga því möguleikar á að ná árangri eru mestir hjá þeim aldurshópi. Í doktorsritgerð Janusar Guðlaugssonar kemur fram og ber heitið Fjölþætt heilsurækt að leið að farsælli öldrun sýnir að virkur lífsstíll sem felur meðal annars í sér fjölbreytta þjálfun hefur margvíslegan heilsufarslegan ávinning. Þátttakendur rannsóknarinnar voru einstaklingar á aldrinum 71 til 90 ára. Helstu niðurstöður voru þær að dagleg hreyfing meirihluta þáttakenda var aðeins brot af ráðleggingum alþjóðlegra heilbrigðisstofnana. Niðurstöðurnar sýndu meðal annars að líkamsþyngdarstuðull og fitumassi batnaði að lokinni þjálfun og að jákvæðar breytingar urðu á vöðvamassa að lokinni þjálfun. Rannsóknin sýnir jafnframt að eldri aldurshópar geti haft margvíslegan ávinning af markvissri hreyfingu, unnið gegn ótímabærri skerðingu á hreyfigetu og viðhaldið lífsgæðum. Öldruðum á Íslandi fer fjölgandi og því fyrirsjáanlegt að útgjöld til heilbrigðismála munu aukast verulega í framtíðinni. Markvissar heilsutengdar forvarnir eru liður í því að stemma stigu við þessari þróun. Lykillinn að árangri á sviði forvarna og lýðheilsu samstarf og víðtæk þverfagleg nálgun sem byggist á þekkingu. Í lýðheilsustefnu til ársins 2030 kemur fram að stefnumótun og ákvarðanir ríkis og sveitarfélaga séu forsenda þess að lýðheilsusjónarmið séu sett í forgrunn og að heilsueflandi samfélag verði innleitt á landsvísu. Þá segir að heilsusjónarmið þar sem ætíð gefinn gaumur á áhrifum stefnu á heilsu og líðan allra íbúa í samfélaginu þurfi að vera lykilstefið í allri stefnumótunarvinnu. Í því samhengi mikilvægt að ríki og sveitarfélög vinni þétt saman að því að ná þessu markmiði. Heilsueflandi samfélag verkefni á vegum embættis landlæknis í samvinnu við sveitarfélög og opinberar stofnanir, frjáls félagasamtök og fleiri aðila. Meginmarkmiðið að styðja samfélög í að skapa umhverfi og aðstæður sem stuðla að heilbrigðum lifnaðarháttum og vellíðan allra íbúa. Á 35. flokksþingi Framsóknarflokksins í mars 2018 var ályktað að vinna þyrfti markvisst eftir settri lýðheilsustefnu og innleiða þyrfti lýðheilsumat þar sem allar stjórnvaldsákvarðanir yrðu metnar út frá áhrifum á heilsu. Jafnframt skyldi bjóða öllum 50 ára einstaklingum í heilbrigðismat í forvarnaskyni og stefnt að því að öll sveitarfélög yrðu heilsueflandi samfélög fyrir árið 2025 og allir skólar, leikskólar og framhaldsskólar virki þátttakendur í heilsueflandi verkefnum.
Einnig skyldi efla heilsueflandi vinnustaði með auknu samstarfi Vinnueftirlits og embættis landlæknis. Forvarnir þurfa að ná til allra þátta samfélagsins er varða heilsu og líðan allra aldurshópa. Nauðsynlegt er að efla það lýðheilsustarf sem fram fer á vegum landlæknis með auknum fjárheimildum til málaflokksins svo sem til rannsókna, þróunar og eflingar lýðheilsusjóðs. Það má segja að þetta mál taki þessa ályktun Framsóknarflokksins áfram. Það þarf að leggja meiri áherslu á forvarnir á sviði lýðheilsu með samvinnu og stuðningi heilbrigðiskerfisins og vinna markvisst eftir settri lýðheilsustefnu. Aukin framlög hins opinbera til forvarna eru mikilvæg til lengri tíma litið svo að hægt sé að vinna að því aukna jafnvægi í útgjöldum til heilbrigðismála í framtíðinni og það er klárt mál að með auknum áherslum á forvarnir þá getum við dregið úr kostnaði til framtíðar í heilbrigðiskerfinu. Flutningsmenn ásamt mér að þessari tillögu eru eftirtaldir hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Sigurður Páll Jónsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ásgerður K. Gylfadóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Þórarinn Ingi Pétursson, Helga Vala Helgadóttir, Guðjón S. Brjánsson, Ásmundur Friðriksson. Ég vil þakka þeim stuðninginn við málið og ég held að flest okkar geti tekið undir að við þurfum að gera gangskör í lýðheilsutengdum forvörnum með svo afgerandi hætti á öllum sviðum samfélagsins eins og lagt er til hér og í öllum aldurshópum að falli undir þjóðarátak. Það er þörf og við getum það vel með samvinnu og samstilltu átaki. Hlutverk stjórnvalda þar er frumkvæði með stefnumótun, markmiðssetningu og framsetningu mælikvarða svo allt starf og stuðningur verði markviss og skili árangri sem mælanlegur og samanburðarhæfur og það er megintilgangur þessarar tillögu. Forseti er nú orðinn hálfheilsulegs eftir þessa ræðu. En fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 404, yfirtaka lífeyrisskuldbindinga bændasamtakanna, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson. Þingskjali 405, þrotabú Föllnarbankanna og endurskoðunarfyrirtæki, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson. Á þingskjali 406, aðlögun á loftslagsbreytingum og aðgerðaáætlun þar að lútandi, fyrirspurn flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Á þingskjali 407, fyrirhuguð bygging nýrra höfuðstöðva Landsbankans hf., fyrirspurn flutningsmaður Birgir Þórarinsson. Á þingskjali 408, vegaframkvæmdir í Finnafirði, fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Þingskjali 409, umhverfismat vegna framkvæmda í Finnafirði, fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Á þingskjali 410, raforkuflutningur í Finnafirði, fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Á þingskjali 411, jarðgöng milli Siglufjarðar og Fljóta, fyrirspurn flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Á þingskjali 412, skráning einstaklinga, nefndarálit meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Á þingskjali 413, skráning einstaklinga, breytingartillaga meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 414, umgengnisúrskurður og ofbeldi gegn börnum, fyrirspurn flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Þingskjali 415, barnaverndarnefndir, fyrirspurn flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Á þingskjali 416, málsmeðferð hjá sýslumanni í umgengnismálum, fyrirspurn flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Á þingskjali 417, umgengnisréttur og hagur barna, fyrirspurn flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Fleiri liggur ekki fyrir þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.